Bosna International Iz geta. Bude li vaki neki uglađeni, najebo si, punče, nego iz geta i bude vaki. Pošto ti imaš Hamana nekog u policiji u Vitezu. Očigledno da imaš. Jer ja sam 3 stranice činjenica o tebi naveo u prijavi. I svaku obrazložio čovjeku sa dodatnim detaljima da on shvati šta zapravo on upravo tipka. To je trajalo isto možda 2-3 sata. Amir Šeki, $10, hajmo s bismiletom. Hajmo, hvala ti na $10. Kad izgledamo materijale koje sam ovdje ispripremao, ako u međuvremenu nešto novo ne izleti, poput, na primjer, live-a njihovog, na kraju ovog live-a ćemo učiniti 2 stvari. Prvo ćemo malo edukovat omladinu kako mogu koristiti chat GPT, jedne ovako nove načine da saznaju da im ne stoji onako bez veze uzalud sa strane. A drugo što ćemo uraditi je, provjerit ćemo da li imaš ti nekog, na primjer, u federalnom MUP-u, kod uvaženog poštovanog brata Rame Isaka, koji radi svoj posao. Pa ćemo tu napraviti jednu prijavu, uključujući ove screenshotove prijetnji iz čata večeras, sa naravno koliko je bilo 700 svjedoka. Pa ćemo pitat chat GPT-a da nam pomogne sastaviti prijavu i razgovarati s njim. Da, čisto malo ljudi vide kako to ide. Pa ćemo ujutru dobiti, ja vjerujem, od uvaženog poštovanog brata Rame Isaka ćemo dobiti odgovor na mail kako je prijava proslijeđena u proceduru. Pa jebi ga da vidimo, jer pazi, to je sad ubijanje više muha istim udarcem. I da saznamo imaš li koga u federalnom MUP-u. Pa ako imaš, da se vide, da se ljudi pozabave s njim, da otkriju ko se more potplatiti, tako to. Pa ti opet nastavi divljat ko što si divljao večeras u čatu. Da vidimo ko je to iz Udina. Dobro večer, uvaženi poštovani gospodine Mladen Polak. Sreća je jedna samo ako ima toga u ovom. Što ja ništa osim ovog, ovo jesam. Ali ovo ostalo, ništa gledao nisam. Sad ćemo to po prvi put vidjeti sve. Hajde prvo da vidimo oko čega je halabuk. Gledalci i pratioci, dobro mi došli u današnji novi video. Prije gledanja svi like, svi subscribe i nastavite da nas gledate. Jebote, nisam lajko, samo malo. Like. Danas sam sjela malo poslije napornog dana, sjela sam malo da odmorim i da idem večeru spremati za svoju porodicu. Prije 2 dana samo objavili smo priču sa Emirom i naravno gdje smo našli kuću za njihov bolji život koji naravno ćemo mi omogućiti. Pa samo malo, onda ja prvo moram to vidjeti. Sorry. Preraspored. Koji je sad to video od ovi? Jel ovo? Jes, prije 2 dana. Ajde da vidimo to. Jer ja veze nemam, ne mogu od teroriste stići, ali evo nije danas ništa palio pa sam uspio stići. Koliko su oni htjeli da skupe, jel ima neku informaciju? Ili će biti u videu? Svi koji žele vršiti uplate možete Emir Gerdijanović, IBAN kod, taj, Swift kod, RZ Baba Raiffeisen banka, znači račun u Raiffeisen banci. Tam gdje sam ja finansirao terorizam, Haman smije se biti humanitarni lopov. Jel to? Žutači, jel to? Emirov broj taj, Hamdija Ramulj broj taj, možete vršiti uplate na humanitarno udruženje Velikog srca iz Udina i Hamdija. Kako ću je vršiti kad je zatvoreno udruženje i nemate ni pečata od udruženja i nemate ništa? I prazna prostorija. I izbacio vas čovjek iz prostora. Kako onda more da se uplaćuje na to? To ne razumijem. I nemate ni PDV broj, ni nemate ništa. Nije PDV, ID, koji nemaju broj. Sa naglaskom za kupovinu kuće, devizni račun, taj, Swift kod, IKB. Sad koja je ovo banka, IK?
IKB. Koja je IK banka? Swift. Račun, taj, svi idemo za kupovinu kuće. Pa jel ima informacija koliko hoće? Samo 20.000. Aha, dobro. Jel ovo to pa? Jel ovo to? Jel ovo to ili samo onako prolaze kraj nečega i idu do... Jel ovo to? A nije. Jel nije? Da još nek napiše nije. Nije dovoljno Samirova samo. Jel ovo to? Nije. Dobro je. Uti jebote sunce, u pičku te jebo. Pripade me čovječe. Pripade me čovječe. A tu žive sad. Aha. Rekao da nije ovo 20.000 jebote. Pa ja, Raiffeisen. Naši pratioci, gledalci, dobro nam došlo današnji novi video. Prije nego što budete gledali, svi like, svi subscribe i naravno da nas zapratite. Ovdje mi je sa mnom danas Emir i naša lijepa mala djevojčica Lara. Emire, prvo da vas pitam kako se. Dobro je, malo jutros bilo loše, dobro se. Kako je sin? Sin je dobro, trebao bi ponedjeljak kući. Ako Bog, a Laro, kako si mi ti? Dobro. Kako je prošao svaki čas? Dobro, lijepo. Ljudi, danas smo vani, znači izišli smo iz Emirove kuće i naravno gdje ova djeca boravimo, imamo jednu lijepu vijest da vam kažemo. Poslije našeg snimka, nakon 3-4 dana, počeli su se ljudi javljati, bilo je neki i uplata, ali ništa preveliko. Porodica Sarajlić koja ima kuću u Klopcu nam se javila da želi da proda ispod svake cijene tu kuću koja vrijedi mnogo više, ali pošto je gledala Emirovu situaciju, Lara je djevojčica koja pohađa osnovnu školu sa njihovom djecom i dali su nam jednu lijepu kućicu, znači u ponudi od 20.000 maraka. Mi smo danas došli da pogledamo tu kuću, kada smo pogledali kuću u Klopcu, znači nedaleko od Emirove. Jedno pitanje iz kolekcije mojih ludosti, ovo što ja haluciniram i imam poremećaj psihe i ovi moji problemi, nako moram iznijeti. Ovo to, meni YouTube dođe koji izdušni ventil, pa mi nako jedna ludost, nenormalna, glupa, ludarija, znači zato što sam bolestan, debil, prolazi mi trenutno kroz glavu, pa da vam je iznesem, da li je moguće da kad, na primjer, ovako ima otac sa djetetom kojem treba takva kuća, ne postoji ni jedna osoba koja ima viška kuću da mu dadne džaba. Da li je to, ili baš uvijek treba sabirat da bi se platilo onom ko će... Ovo, zanemarite, to je što sam ja lud, samo iznosim. Razmišljam na glas. Znači ne bi se morali ni dalje prepisivati i naravno bilo bi im pogodno. Mi smo došli danas da vidimo kuću, naravno tu je Emir i Lara, a mi ćemo poslije ovoga snimka da pozovemo sve dobre ljude da učestvuju i da skupimo ti 20.000 u što kraćem roku, jer ja znam da je mnogo ljudi koji su željeli učestvovati u ovome, tražili su samo da nađemo negdje. Vi ćete... Ovo je super, samo da bi ovo ti mogla dalje, fale odgovori na pitanja, gdje fale gdje nedostaju razlike u dosad što ste skupljali. Znači ne mereš. To ti ja objašnjavam čitavo vrijeme. Ne moš nikako sad ti preskočiti ta pitanja pa nastaviti ovo ovako. Nego prvo moraš odgovoriti na ta pitanja. Ja to samo čitavo ovo vrijeme govorim. A ti preskočila i nastavila. I nikako ne mere. Eto, nikako. Sinoć viču ljudi meni u čatu. Izudina upalila live. A ja gledao univerzalnog manipulatora. Kaže Izudina upalila live. I ja kažem ljudima, samo ako bude o meni šta, onda mi javte. Bilo šta drugo što ona live ne interesuje me. Zaboravio sam dodat o meni ili ako opet budu krali i pokušavali krast pare po YouTube. I ja samo što sam ugasio taj live i izjasnio se kad ja tam Hamdija objavio opet hoće sabirat, a nije se izjasnio gdje su one pare što fali. I boga mi, ne mere boga mi tako. Ma ne mere, ne mere ni naopako. Nema sile da će moći. Nema sile. Nema sile ni divljaka ni kalibra da će to moći. Nikako. Vidjeti kuću gdje mi sada idemo, a mala Lara, djevojčica, će zamoliti sve dobre ljude da nam pomognu da skupimo taj novac. Hamdija je radio jedan kratki video gdje je rekao da naš Aleksandar, donator iz Srbije, je poslao za Emira i njegovu porodicu 3.600. Sljedeći put, Aleksandre, pošalji 5.000 da nas dobro sjebeš. A
u slučaju da ne znaš, šalješ ljudima koji imaju između 10 i 15 akcija u kojim su ufaćeni da su lopovi. Pa ti ono opet pošalju i to još više pošalje. Da nam zasmeta duplo. Taj novac se nalazi kod mene i od 3600 pokrećemo naravno akciju za 20.000. Da li želite preko Emira, Emirovog računa ili nas, našeg računa, možete naravno da se javite ili Emiru ili nama. Detaljno se ispituje akcija u kojoj treba 20.000 čak i kada je Pomozi ba pokrene. A kamoli da je vi pokrećete pa da to ide i da se šuti i da se hajda narod i da se rikta kako tebi volja da izgledaš bilo šta. Ne mere to. Ja bih željela da ovo odradimo do kraja i da Emira i njegovu porodicu vidimo u boljim uslovima i da ovoj djeci stvorimo krov nad glavom. Svi znate da su sada kuće jako mnogo skupe, pogotovo gdje je čovjek dao i ljetnu kuhinjicu i kuću i u kući namještaj. Znači nema sad puno to, ima jedna baša će biti za sijanje, jedna štala ako nekad Emir ako voda bude imao para pa nešto hajvana nabavi, ono što može naravno da oko toga brine. Koliko ti samo iz Udina si sposobna informacija analizirat i izgovorit i objasnit u kratkom roku. To je zaista čudno. Ne viđa se svaki dan na svakoj osobi. I zašto ti je nemoguće sabura 2-3 minute i samo objasniti gdje su pare što fale? Napisao sam mu ja sve privatno. Nek pročita i sve sam tam naveo. Kolika je poruka ovako? Sve sam mu, a dok se falat na 5 eura, nije tu sad žive, obavezno naglasi refreshuj live, nije ti u real time-u. Obavezno naglasi Lutvi više puta da sam ne ide nigdje, da ga ne navuku, samo lagano u policiju. Sve sam mu napisao, znači velika je poruka, samo nek pročita. Djece, mi idemo danas da vidimo kuću, znači sami ćete se iznenaditi za ovu cijenu, a vašu pozvat sve dobre ljude, hajde da se ujedinimo da što brže u kraćem roku kupimo ovu kućicu i da Emir i njegova porodica preseli na... Ne mereš pozivat dobre ljude da se ujedine s onim kome fale pare u svakoj akciji i neće da objasni i ne zna objasniti. Sinta, hvala ti na 2 mjeseca članstva. Pozdrav i poštovanje i tebi, hvala ti na 2 mjeseca. Naravno iz one stare kuće i da Lara napokon ima svoje djetinjstvo i njezina braća kako zaslužuju svaka djeca. Idemo mi da pogledamo kuću, a vi idete sa nama. Emire, jeste spremni da vidite? Jesmo. Nadam se, Emire, da će nam biti ova akcija uspješna akcija. Evo, znači prvi put u životu nikada niste imali svoje, nadam se ako bude da ćete uz naš snimak da sa svim dobrim ljudima da ovo uspijemo odraditi i meni bi bila najveća želja kada bi ja Laru, djevojčicu, njezinu braću vidjela u kući. Ovdje znači ljetna kuhinja, ljudi imate, znači nećemo... Da bi najveća želja bila da ljudi uplate 20.000 pa ti da sebi uzmeš jedno 3, 4, 5, ne znam nija koliko vam je zinilo dupe ovih dana. Stvar, nebitna stvar, ovo nam je spontano, ovdje imate štalu, ako ikad, znači evo pogledajte, to je jedna mala lijepa skroma. A obzirom da Hanifa viče da je ta torba na tebi original 500 maraka, boga mi meščini puno vam je dupe zinilo. Kućica, ali za tu cijenu vjerujte da ne možete kupiti zemlju. Mi idemo sada uopće, evo vidite, znači uđite, čovjek koji je rekao za 20.000... Pogledat ćemo Zeuse. Maraka da prodaje kuću, sve stvari koje se nalaze ovdje će biti znači ostavljene Emiru i njegovoj porodici. Znači osnovne stvari imamo, idemo sada ovamo, pogledajte, ja ću paliti svjetlo. Tu ima i kupatilo. Pogledajte, znači, kući se nema šta reći, Emire, ja ovo kada bi ako bude išala bilo na fake da kupimo, u ovoj kući ti što sitnica treba, ali nije to sad toliko, znači, da se ulaže. Pogledajte, znači, ovdje imaju i šporet će ostati, bez obzira Emir je dobio još jedan šporet, ali najviše porodica Sarajlić je rekla da želi radi Lare i njezine braće jer vas poznaje iz Ploča i kakav ste i život Emire imali i mnogo ste ljudi impresionirali kada ste rekli u mom zadnjem videu da ste se brinili od 2 slijepa roditelja. Naš Aleksandar je, kaže, svaka vam čast, taj donator koji vam je poslao novac, naravno od tog novca je počastio i nas i moju djecu sa novu godinu. Tako... Nikako to neće tako moći. Nikako to neće tako moći, a to će morat shvatiti i Aleksandar, a i ti. Na koji god želite način. A to nikako neće tako moći. Nikako, ćero. To neđe drugo radi, a ti neću govorit ovdje. To nikako neće moći. Nikad. Da Emire, možete da zamolite Laro i Emire sve dobre ljude, znači da nam pomogu da se udružimo i da budemo što jači. Laro, i da li bi imala želju, rekla si mi da bi imala želju da imaš svoj dom, da li ti se sviđa ovdje, moram da te pitam? Da. Jel se baš... Daj nam iz Udina jedan razlog zašto da se bilo ko od nas udruži sa čovjekom koji
kada ga neko želi u demokratskoj državi prijaviti policiji, on mu kaže u čatu, haj dođi sad da vidiš kako Hamdo udara radi tog što te čovjek hoće prijaviti policiji. Pa vidi koliko puta zovu ovdje moju policiju i nisam ni jednom rekao nemojte. Nego samo objašnjavao šta se dešava kad zoveš džaba. A ti ne daš ni jednom da dođe čovjek da te prijavi. To da se mi udružujemo s tobom, da nas možeš tako zvat kad treba koga ubiti, jel radi tog? Pa da ubiješ nas ako ne sjednemo. Samo da pozdravim mog Edina. Veliki pozdrav za uvažnog gospodina Edina. Hvala Mar M na 12 eura. Hoćeš li molim te, Lara, evo kao djevojčica, da zamoliš naše gledalce i pratioce da po Marku da skupimo ti 20.000, znači 3.600 imamo, znači zasigurno, a da ostalo dalje skupljamo. Znači ne fali nam još puno. Vidi koliki je svijet, cijela Bosna, cijela Evropa, cijela Amerika, da se udružimo, ma šta je to? I sva ta područja čekaju odgovore na pitanja gdje su pare što fali. Za malu Laru, njezinu braću da ostvarimo nešto da imaju. Idemo, vidite, znači, ako Bog da išta ovako uspijemo da saberemo novac, a nadam se da hoćemo, ovdje može se neki krevet staviti, znači, apsolutno imaju, znači... Hoće li ako Bog da inšala početi odjednom nekad upotrebljavati ljudi koji to zavrednju da izgovaraju? Ili to džaba čekamo? Za spavanje, i dječaci, i djevojčice, i Emir bi napokon imao, što kaže se, mirno leći. Kroz Emirovo gledanje vidimo suze u očima. Emire, nadam se da će nam biti uspješna akcija. Evo ovdje imaju dnevni boravak, oni već imaju plazmu, mogu donijeti. Ovdje znači ima još jedna soba, znači kažem, sve ljudi koji u kući se stvari nalazi će ovaj čovjek koji naravno za 20.000 prodaje ostaviti. Ja mislim da je ovo jedno od najjeftinijih kuća koju sam ja u ovo... Evo. Ja sam baš ostavio, nisam htio da gledam prije live-a, baš iz razloga da bi informacije tek mi pristizale u mozak i onda da nativna reakcija bude. Zato to je čar reakcionih budalešćina. Ne bih ništa ja ovdje pametovao. Samo bih napomenuo jednu stvar koja mi ne umpade. Ova kuća u kojoj ja živim, u vrijeme kad ništa nije bilo renovirano, vrijedila je 20.000 otprilike, a sve jedna stvar je bila bolja od svega ovdje što vidiš. Sećija, prozori, TV, stolovi, bilo šta. Sve je bilo bolje i vrijedilo je 20.000. Znam da je vrijedilo 20.000 zato što smo radili procjenu. Prije nego što sam i jedna vrata probijenio. Prije nego što sam laminat stavio, eto. Samo bi to napomenuo, pa sad, ne znam, možda je nešto poskupilo, pojeftinilo, pa radi toga, ali morao sam to napomenuti. Zadnje vrijeme vidjela i da bi se ovo naravno isplatilo da uspijemo skupiti. Sjedi Lara slobodno, Emir slobodno sjedi, suze u očima. Hvala. Jesi li ikada sanjao da će biti nekad ponuđena kuća, a kamo li ako Bog da kupi? Aj, imao sam bolji želju, borio sam se ono, niko ne može kada nisam. Ne znam, nemam riječi. Nadamo se, Emire, rekao si poslije našeg snimka, ubijeđen sam da ćemo mi to istrajati. Ja se, Emire, nadam da ćemo sa našim snimcima, sa našom rajom uspjeti ovo ako bude da odradimo. Da Lari i njezinoj braći naravno kupimo ovu malu skromnu kuće. Ove kuće, znači koji smo mi došli, ova kuća i nije bila na prodaju. Dobro, čovjek ne laže. Nego poslije našeg snimka pogledali su naravno našu priču i kažu samo ni on mešćini ne zna komu je došao. Kada bi bilo mogućnosti, prodali bi je za te pare. Ovo je stvarno, što se tiče kuće, prejeftino, jer Emire u Klopču zemlju nedavno, evo neki dan smo gledali, nema ni zemlje, znači a kamoli kuća sagrađena, što koja sitnica fali doradit će se, ako bude išala bito je da se pokrene akcija i da mi uspijemo u toj akciji. Ja se nadam iskreno ljudi da hoćemo. Samo 4 dana kako smo Emira snimali i malo... Za noć bi uspjela. Nebitno, za 5 sati bi to skupila. Ali samo fale odgovori na pitanja gdje su one pare što fale. A za 5 sati bi skupila 20.000, 100%. Da preko super čata skupljaš, skupila bi dovoljno da i YouTube uzme sebi i da imaš 20.000 da ti se isplati. Samo fale odgovori na pitanja. Ništa drugo na svijetu ovom. Pošto
Pošto Hamdo gleda, zbalansiram ti easy. Haj ovako, pošto Hamdo gleda, ja ne znam, ja mislim da on nije uopšte banovan ovdje, ako hoće nek napiše šta. Hamdo, sine. YouTube je firma. Prvo u vlasništvu, da se obratim, da pokušaš shvatiti pravu realnost i srž situacije. YouTube je firma. Prvo koja je u vlasništvu najbolje firme na svijetu. Zamisli tog sna. Najbolja na svijetu i drže ovo i mi tu radimo. A da bi tu radio, ne treba ti veza. Niti ti treba taj fakultet, niti ti treba ikakva manipulacija. Treba samo volja da ti radiš sebi. Kad ti volja. I koliko ti volja i kako ti volja. Pazi. I plaćeno. Nevjerovatno lijepo. I onda svako dijete, momak, žena, cura, nana, djed, bilo ko može sad otvoriti kanal i pričat svoju priču svijetu. I naići će na ljude koji žele to poslušati. I sad, ne treba ti ni penzija, ne treba ti ni nikakva sigurica, niđe ništa, nula. Treba ti samo volja da radiš ovo doživotno, jer propast neće sigurno. To džaba ne moramo ni razmišljati. Goran Petrović, 1 eur, te pitaj koji je onako najdraži. SL 1 eur, nije nigdje bilo doskoro, a jesu li malo pare zamirisale, odmah žena vodi priču. Dakle, Hamdo, obzirom koliko ljudi ima šansu da živi slobodno i opušteno, kada i koliko želi, takvo nešto vrijedi branit, Hamdo, do zadnjeg izdisaja, jer ti ne braniš sebe. Vlaga u gaćicama, no worries, hvala na 2 eura. Ovo nije mogu da ti je neko 2005. opisivo šansu koja postoji danas na YouTube-u, šta bi mu ti rekao? 2005. 2000. Šta bi mu ti rekao da ti je tad neko rekao? Biće firma za 15-20 godina gdje neš imat šefa, moćeš raditi kad hoćeš, koliko hoćeš, kako hoćeš, od kuće i bit ćeš plaćen bolje nek da se iđe u firmu. Šta bi ti rekao da ti je to neko rekao 2005. I sad kad takav san postoji, zamisli kolika će se energija upotrijebiti da se zaustavi bilo koji helačluk ovdje. Zamisli to. Pa ne možeš istrajat nikad. I da znaš da niko te ne mrzi, niti iko misli kako zlo, nego ne mereš ti radit ovo zlo ovdje. Ne možeš. Možeš ovako? Ali ja bi najviše volila kada bi sad skupila ti 20.000 maraka da mi na Emira i Emirovu porodicu, što kaže, se pripremimo, ali još što mi je, znači, uši i srce olakšalo, Emir kaže, ma meni ta kuća ne treba, ja bi odmah svojoj djeci ostavio. Emire, vi ipak mislite samo na njih, a mislite li na sebi, na svoje zdravlje? Pa ne znam, znači, to smo patova neka nespistica, ali eto, malo je bolje sad nego, meni su oni bitni, sve ostalo nije bitno. Emire, ali vi njima trebate isto koji oni vama. Ostali su bez majke, sada im treba otac koji će brinuti o njima, jer Lara je mnogo vezana za vas i za braću i za sestru. Ovo se prvo, po mom skromnom, jadnom i bijednom, nenormalnom, ludačkom, psihotičnom mišljenju, ne radi vaku. Nego, znači ne radi se tako da čovjek guta iznova i iznova drob svoj radi muke, koliko naroda će ga gledat i ispred koliko naroda ga treba biti stid. Nego se to odradi tako što se snimi samo upoznavanje s njim, da čovjek predstavi svoj identitet, a ne da mora sjediti na svom postojanju i gutat drob iznova, a pare se skupe nakon toga. Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin ti čara. No worries, 5 eura, ja bi najviše volio da se pohapse ovi lopovski humanitarci. Hvala ti na 5 eura.
to je do policije, međutim moramo doći do policije, a ne do stelta. Gdje sam stao? Zaboravio. Ja, a pare se onda skupe. Nakon da upalite live, ti i Hamdaga pa pjevate pjesme. Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, A ima i to, ja. Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin ti čara. Adox, 5 eura, ovo je Kečina snimao prije 10 mjeseci, a prije njega još jedna humanitarna agencija koja je odustala od pomoći jer su ovi imali Intex bazen od 900 km. Nisam pametan u ovom momentu da ti prokomentarišem šta bi ti na to tačno znao reći, ali eto, haj. Morao bi pogledati te snimke pa da vidim šta su tražili, šta im se nudilo, a šta su imali, a šta nisu imali. Pa bi onda mogu, ne mogu ti ovako na pamet. Znači, opet me pomete gdje sam stao. Za vas i za braću i za sestru na dan. Pa se onda pare skupe na live-u gdje Hamdo pjeva. Podesi se da ne ide ništa u Superchat. Superchat se ugasi na humanitarnim live-ovima, da se ne izvlačiš na to kako je se neko zajebo pa posla u Superchat, pa eto ne mereš ti do tog doći 2 mjeseca. Pa eto jebi ga de, vam si trebao donirat, a ti u Superchat. Superchat i membership se isključe i ostavi se link na kojem sve pare idu na gdje idu. I onda, al tebi puca kurac da to središ i zato ti nijedan video nema ni opis. Ti si tu samo da zgrabiš para koliko možeš, dok možeš i ti ode i jebe ti se koje si pravilo prekršio, koga si gdje izdo, gdje si kome integritet i obraz posro se na to, jebe se tebi jer ti svejedno ćeš u zatvor. Šta te boli kurac? Zato to ne može. Naštima se znači link, pa Hamdo pjeva pjesmu ono kako on dobro pjeva. Pa bi možda i ovi sa udaljenosti 2 km zračne linije što su radili humanitarni rad na crno, možda bi se uhvatili za džep pa donirali 500 maraka. Pa rekli, moral Hamdaga ta pjesma. A ono 250 eura tam čovjeku. I onda čovjeku ti pomogu, dobio pregleda i tebi kroz preglede plaćeno. Eto, ako hoćeš tako ti da uzmeš dio, zamisli, gledate 7-8 hiljada i naručuje pjesme. A nema copyrighta, humanitarni rad na crno, ja jutros čuo, nije jutros, sinoć čuo da to postoji uopšte. Ludlo živo, humanitarni rad na crno. Ko to smisli da doda, jebote? Adox 5 eura. Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin ti čara. Ovog oca sam zvao danas i čovjek laže sve, radi sa Hamdom skupa i kaže jedini Hamdo može snimiti i nema veze ako krade, 15 minuta pričali. Da li ovaj čovjek pričao iskim osim sa Hamdom? I da li ima informacije ikakve osim Hamdine koje mu je Hamdo dao? Je dobro pitanje za ovaj dio situacije. U koliko je sati? 20:48. Ja sam rekla, mama mi se rasplakala, ja sam ti suzice brisala sa najboljom namjerom, jer uvijek želim da kažem da će... Zato što ta rečenica rekao je da samo Hamdo može snimat i nek uzme sebi, mi automatski aktivira jedan scenario koji je njemu Hamdo pričao i onda je mnogo bitno da li je još neko pričao s njim. Bolje sutra biti, ali nadam se Emire da će i ovom našom snimcima biti ako Bog da inšala boli, da vas ja sam neka najviše bi voljela kada bi jednu porodicu sklonili iz onakvih uslova i kada bi je vidjeli ovako sretno, tu se ima da očisti to. Sklonili ste vi više porodica iz loših uslova, kao na primjer Anel ispod mosta. Očistiti ako treba, i ja sam tu Handija, doću da očistim rado. Znači ništa mi neće biti teško, ja ću očistiti da se useli Vara i da ima Vara svoju sobicu kao i ostala djeca, da je toplo, jer u onoj kući je mnogo hladno i naravno da ste bolesni. Da li imaš dobro pitanje? Dobra konstatacija, Simba kontaž. Da li ima Adox snimak slučajno od tog razgovora? To bi tako dobro došlo sad. Što imaš reći ovako, kako si zadovoljan ovako ovih dana i to? Pa jesam zadovoljan sa ono. Mislim, vama svaka čast i svim ljudima dobre volje. Ovim putem se zahvaljujem svaku
ono što kaže Marko, koji su uložili za mene i na moju djecu. Ne znam, kažemo, malo sam emocije. Biće to dobro. Nadam se ako Bog da idući snimak bude u ovoj njihovoj maloj skromnoj kućici. Svi oni koji ste me pitali šta vlasti radi, šta čekaju ljudi, mi ne možemo kao jednina apelirati na vlasti. Vlasti su zakazale u svim. Berlin tičara, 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 Berlin tičara. A dok s TV 5 eura ima, kaže, mnogo ljudi ga zvalo da je Hamdo lopov, ali on kaže da ga to ne zanima, da želi samo kuću. Upravo to ti govorim. Upravo to. Gradovima u svim zemljama. Ovaj čovjek mora doći do nekog kome će dopustiti da taj neko razgovara sa njim da bi mu dao nove informacije. Znači, tako da od vlasti ne trebamo puno čekati i očekivati. Kada se desi smrt, ne do Bog, nastrada neko, vlasti se naše dignu, to je tako, jer takva je naša država, samo reaguje kada se nešto desi. Hajde da mi reagujemo sada prije nego što se desi. Svi znamo u kakvoj Lara i Emir i njegova porodica, ostala djeca naravno borave. Međutim, hajde da svi markicu po markicu možemo da skupimo tih ostatak. Ma možemo mi, ali što mora preko tebe? Eto, i opet mi nejasno. Što nam fali, naravno, tu i treba i za prijepis, znači uglavnom poliš ti 20.000, uvijek računajte 500-600 maraka poliš, jer treba da se ugovor napravi i prijepis. Bitno je da... Jebem ti. Neću sovat, treba ibadeti samo la ilaha illallah. Ima struja, voda i ove osnovne stvari što nam je najpriče. 20.000, znači ljudi, bacimo svi nešto marku 2, 5, 10, odreknimo se svi današnje čokolade, današnje kutije cigareta, hajde da skupimo. Vrlo rado se ja odreknem života svog danas i postim. I pošaljem tebi da pomogneš čovjeku. Nakon odgovora na pitanja gdje su one pare što fale uvijek kad skupljate. Sve za Emira, za Laru i za njihovu porodicu, tih 20.000 i da naravno kupimo i da završimo ovu akciju, da bude jedna od najuspješnijih akcija u 2025. godini. Rekla sam... Ne mere biti kad fale odgovori na pitanja. Da je 2025. godina, početak naših snimanja. Evo ja vas, znači, svi molim, znači koji me gledate, pratite, što više podijelite ovaj video i što više da... Bio Lutvo kod njega, obavezno pogledaj video. Evo, nisam vidio taj video, odlično. Ali pripremio sam taj što je obilazio kuću. A je li bio kod njega u kontaktu ili samo ono što je obilazio? Taj sam pripremio. Se odazovite naravno Emiru i njegovoj porodici. Emire, ja ću naravno i kada se naš donator Aleksandar poslao novac, ja sam ti rekla, Emire, odmah je kod nas je novac, ti kažeš neka stoji kod vas, želim da ti kažem hvala ti što imaš toliko povjerenje u nas, jer iako u tom novcu ne bi ništa bilo, ali opet to je vaš novac koji je vama. Pa de kako uopšte mogu postojati te rečenice hvala ti što imaš povjerenje u nas, kad je čovjek rekao, evo i vama da se počastite. Zašto se ti častiš u momentu kad je dijete ugroženo i treba mu kući? Zašto se ti častiš? Za Marku. Za Marku. Poslati. Pa tim bi putem i molio da se ne rasipa na sve strane. Najbolje bi bilo da se to vama šalje, da ne ide na mene. Ne mere se njima slat, čovječe Boži, ne mere se njima slat zato što kradu, jeb... La ilaha illallah veše da ne Muhammed... Mislim preko vas sve ide, da ne ide vam na račun tamo ili šta. Mislim da je na jednom mjestu novac. Hamdija povjerljiviji od banke jebote, nemoj na račun da njemu. Tako vam rekao, razumijete. Da ide preko nas. Ništa, dragi moji, znači ovako. Svi koji želite Emiru da lično naravno posjetite, još se nalazi u kuću u Klopču gdje smo mi snimali i rekla sam situacija, ja više volim da dođete uživo da vidite, da se uvjerite ono što ja pričam. Tu je Lara, mala djevojčica i ostala braća, brat je jedan u bolnici, naravno koji je dobio upalu pluća upravo zbog te hladnoće i nahlade. Znači, da ne bi svi završili, hajde da se svi angažujemo i da što prije, ako bude u što kraćem roku, znači skupimo svi po marku, danas se odrekne neko čokolade, neko cigare, neko alkohol, ajmo. Sad bi sasovo sve čokolada što ima, ali da ne narušavam firme. Je pive, znači ljudi, manite se, hajmo da svi skupimo markica po markica, sabraćemo 20.000. Početak je bitan, za početak znači... Sad bi ukucao čokoladu sovo sastojak po sastojak, ali neću. Znači 3.600 imamo zagarantirano, znači kod mene 3.600, a mi idemo dalje. Možete naravno i preko nas, i preko Emira, i preko računa, tako da što prije skupimo i lično naravno da možete. S time, ako Bog da, ako inšala skupimo za kuću 20.000, a nadam se da hoćemo, jer je svijet veliki i svijet je želi da pomogne. U Faće je isto veliki, a ja se nadam da ćemo dobiti odgovore gdje su pare što fale u humanitarnim akcijama. A u Faće isto zna biti veliki.
pogotovo Zna biti onoliki koliko se potrudiš, jebi ga. kada su djeca u pitanju, ova djeca zaslužuju bolji dom kao i sva naša ostala djeca. Nemojmo dozvoliti da truhnu u onoj kući, da oboljevaju i da se razboli kada imamo mogućnost svi pomalo da stvorimo jednoj porodici bolji život, što kaže se sutra. Mi ćemo ostaviti i Emirov račun, naš broj telefona ispod, Emirov broj telefona, pa bujrom, dragi ljudi, da probamo, da skupimo, a nadam se da hoćemo. Svi koji su nas pitali kako možemo, možete naravno i preko Emira, možete i preko nas, zavisi vaša volja kako god vi. Od danas koji budu željeli učestvovati u donaciji za kupovinu kuće za Emira i njegovu porodicu će biti iščitani naravno javno i to će biti jedna zahvala i svi sam čovjek ne može ništa ni uspjeti ni skupiti, ali nas množina što nas kaže ima mašala, tako nadam se da će nas i biti mašala. Svima ćemo se javno zahvaliti i nadam se ako Bog da sljedeći video da će biti u kupovini kuće za Emira i njegovu porodicu. Emire, ili imaš još nešto reći za naše? Pa nemam što reći, Ne bi puno da ne do Bog Lara dušo, možeš li ti našim gledalcima i pratiocima uputiti da ti svi pomogu? Ne možeš ti, vidi šta je fora jedna dok se. Ne možeš ti očekivati od ovog čovjeka da rješava 1816. problem kasnije od svoje trenutne pozicije. Jer njemu trenutno samo treba pomoć oko toga da ima gdje dijete mu biti. I njega trenutno ni najmanje ne jebe šta Hamdija radi, pogotovo kad mu Hamdija sigurno donosi to što govori da će mu donijeti i da će mu to. A njega ne jebe trenutno koliko će Hamdija biti dobar. Jer to uopšte nije u okviru njegovih razmišljanja trenutno, ni u skorije vrijeme bilo. I zato je to tako. Da kupim ovu kuću ako buda. Reći. Meni je ovo drago što sam dođu održi. Snimilo mi samo video razgovora, nema audio JBG. Nema audio, zabranio Android snimanje razgovora, treba ti za obilazak jedan. Ali budi jače odgovorno. Hajde. Ja vam kažem sve se govori, znači ovo... Lara i ja ćemo ostaviti 1 minut za vas, posvetiti s vama svim dobrim ljudima koji su u mogućnosti da pomognu, a Lara će jedna djevojčica koja, rekla sam, prepametna, koja je puna života i koja želi naravno da ima svoj dom, kao što je rekla, samo da imamo svoju kuću. Evo, Laro, možda nam se želja ispuni. Šta misliš? Da, meni imate baš lijepo i hvala vam što ćete skupiti novca za ovu kuću. Ako Bog da, poslušajmo svi Lara, ajmo ljudi, svi smo zajedno jači, markica po markica, skupljamo novac, od danas ide akcija kupovne kuće za Emira, djevojčicu Laru i njihovu braću i sestru, zamoliti naše gledalce i pratioce. Pa možeš ti. Evo ja ću, Lara mi se ljudi rasplakala i Nije isključeno čak ni da je on mislio da su mu dušmani ti koji su zvali i govorili da je Hamdo lopov. Nije isključeno ni to, da je on pomislio da su to neki ljudi koji mu zapravo žele ga usporiti. Onemogućite ga da mu se skupi za kuću. On je možda to mislio. Vjerujte, djevojčica je ta koja je svašta u životu prošla, koja je rani gubitak majke. Ja znam da njoj majka mnogo fali, ali mi joj ne možemo nadoknaditi naravno njezinu majku, ali možemo da je sa osmijehom i naravno sa kupovinom ove kuće da ispunimo njenu želju. Ova želja je mala, ali skromna. Ovo ništa ne znači na onu što djeca... Pozdrav za Hanumu tvoju i za tebe naravno. Hvala ti Muljac na 5 eura, veliki pozdrav za tebe. Kad će nam doći opet? Preveliko nešto želi. Ne znam što ti ne svira, kasni nešto. Ovo je samo mala sitnica. A evo je. Berlin ti čara, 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 Berlin ti čara. Hvala na 5 eura. Sa ovim završavamo, ako Bog da inšala, ako skupimo stambeno pitanje Emira i Emirove porodice za cijeli život. Dragi moji gledalci i pratioci, od danas sve pozivam dobre ljude da učestvujemo. Da Laru, Emira, njegovu porodicu vidimo u ovom domu sretne, zadovoljne i što kaže se da i oni osjeti šta je topal dom i naravno da sjednu toplom, da se imaju gdje okupati koji insani, što kaže se, jer svako dijete zaslužuje svoje djetinjstvo. Ispunimo ovu priču sretnim krajem i to bi... Slobodan Grabovac 2 eura, bit će opet da baš sam probao, ja sam propao. Nedreta čomaga, a kad se tako pametan pa hajde i ti uplati nešto da se kupi kuća ovom čovjeku. Lahko ćemo mi za kuću ovom čovjeku, ljepoto. Uopšte to problem nije sekunde jedne. To ćemo mi vrlo lahko. Ono što nama ide malo teže je saznat gdje su 1000 maraka iz prethodnih 10-15 akcija gdje su ovi ljudi krali. I nemojte
Nemojte brisat ove poruke. Ovdje nije problematično ni jedno pitanje. I don't delete anything. Za sve nove moderatore. Ovdje se krije i banuje samo ekstremni retardizam. Kad je neko stvarno divljak, nekontrolisan, nema pomoći. Samo to skloniš. A nijedno kritičko pitanje ne sklonjaš. Bilo koje vrste. Bilo, dragi moji, što se tiče današnjeg videa. Hvala vam svima i do sada. Ali od sada, hajde, molim vas da se svi, znači, budemo jači i da kupimo ovu kuću. To bi bilo što se tiče današnjeg videa. Emiru je malo da mu se manta, da ne bi nedobog čovjeku pozilo. Ja znam da je ovo jedan veliki šok. Poslije onakog da se i kuća u kratkom vremenu stvori neka sa pogodnom cijenom. Emir zna, misli da je ovo nemoguće, ali ja se nadam ako bude uz našu raju, iz naše gledalce i pratite da će ovo biti sve moguće i da će Lara napokon imati svoj dom i svoju kuću. Toliko, dragi gledalci i pratioci od nas. Živi nam i zdravi bili i do sljedećeg videa. Ako bude da nam bude sretan kraj. Dobro, to je bio prvi. Hajde sad da vidimo to šta se desilo. Učite sa vama, svim ljudima koji nas prati. Dragi naši gledalci i pratioci, dobro mi došli u današnji novi video. Prije gledanja svi like, svi subscribe i nastavite da nas gledate. Evo, danas sam sjela malo poslije napornog dana, sjela sam malo da odmorim i da idem večeru spremati za svoju porodicu. Prije 2 dana samo objavili smo priču sa Emirom i naravno gdje smo našli kuću za njihov bolji život koji naravno ćemo mi omogućiti sa vama, svim ljudima koji nas pratite i gledate. Kada smo snimili video o kući, jednostavno željeli smo da pokrenemo tu akciju, bez obzira što je to, rekla sam u videu, velik salokaj, i mi smo se ipak odlučili na taj čin da usrećimo onu djecu i da napokon imaju svoj dom. Emir je jedan čovjek koji duže vremena živi u teškim uslovima, međutim, kogod ga je snimao, imao je 2 snimka, kogod ga je snimao, nije se toliko zauzeo kao što smo se mi zauzeli. Mi kada smo vidjeli djevojčicu Laru i njezine suzice i kažem... Vidiš, ona sad izjavljuje da ga je ovdje neko 2 put snimao i da se nije toliko zauzeo. Vidiš, znači nije preskočila reći da ga je snimao Kečina. We have to be very pošteni. Poslije Emiru smrti njegove supruge, jednostavno sav teret je pao na Emira i kada smo ga mi snimili, osjetili smo da u tom čovjeku ima dosta vrline, ali da nije u mogućnosti da sam sebi obezbedi krov nad glavom, jer je to nemoguće. Naravno, poslije... Pošto reče ti ova torba da je? Pa ne znam, to je model, ali originala koja je oko 500 maraka. Eto vidiš. Što će te 500 maraka torba dok pomažeš djetu da ima krov nad glavom? Pa eto, ako je od 500, onda je od 500. Ne mere biti od 40 ako je od 500. Imaju kopije kod Kineza. O, nije u nje kop. Pa ti misliš da stvarno ovaka gospođa ovog kalibra kopiju bi kupila? Još pogotovo po 1000 uzme od svake akcije. Šta će joj kopija? Njoj tu dok trepne dadne. Ona ti je dobrostojeća, šta ti je čovječe, bože, konda. Našeg snimka odazvalo se mnogo ljudi i rekli su da bi željeli da imaju... Ja gdje god idem stavim kutiju cigara, u džep i upaljač i mobitel i odo. Ne trebam nikakva torba, nikakvi, ja ne znam šta vi žene nosate. Želju kada bi se stvorila neka kuća da se može kupiti. Poslije našeg snimka to se i odrazilo jer uvijek kaže čovjek se nadam bolje. Poslije našeg snimka javljaju se nama naravno ljudi gdje se kuća nalazi od 20.000 maraka i željeli bi da mi pokrenemo akciju da se to skupi. Mi smo se nekako sa Emirom dogovorili i rekli smo da ćemo da pokrenemo akciju, ali da li nismo sigurni da li ćemo uspjeti do kraja. Ovako za ova 2 dana je prošlo i ja sam više nego zadovoljna što se kaže. Jednostavno ljudi su nas počeli zvati sa svih strana, Njemačka, Austrija, Francuska, Amerika, naša Florida. Jednostavno ljudi su se onako što kaže se, baš su se odazvali i kaže mi smo mogli da pomognemo Emiru u njegovu... To je fake Valentino iz Polovne rekla. Aha, ona rekla, šta će fake jeboga ti? Čemu služi uopšte fake? Da neko misli da puno dala, pa da bi mislio da si vrijednija. Pa ne, objasni mi foru. Pa prije ću otići u Since i sebi kupiti torbu. Objasni mi foru da ja u ovaj mikrofon ovdje stavim mikrofon onaj od 20 maraka u ovaj oklop i sad da neko gleda i misli da je Rode, a ja se ko kurac čujem kad pričam. Objasni mi foru sad. Ne mogu da shvatim, mislim to je zato što ja haluciniram, ne mogu shvatiti mnoge stvari. U ovoj kupovini kući. Ja kada sam radila snimak, eto nekako mi ni na um nije palo, vjerovatno čovjek napravi video da ne zamara sve gledalce i pratioce, ni u tom videu ne reče ja da možemo mi raditi preko humanitarnog udruženja Velikog srca da se skupljaju akciju za kupovinu Emirove kuće. Vjerovatno znate neka trka, frka i to sam zaboravila i poslije me pitaju iz Udina da li postoji udruženje preko kojeg možemo mi ići. Ja nisam ni na um palo, mi vjerujte, znate, da smo otvorili humanitarno udruženje Velikog srca. Aj,
majko moja tužna, što me rodi? Žena je humanitarka koja je upravo pokrenula humanitarnu akciju i u momentu kad se ljudi javljaju da pošalju pare, njoj nije ni naumpalo da je ona humanitarno udruženje otvorila da bi mogla preko toga skupljati. Nego eto naumpade onako u hodu kad se sjetila, evo te udruženje imam, zamisli. I nismo se poslije tog otvaranja nešto zauzimali, što kaže se da nešto radimo, ali evo ispala nam prilika za 20.000 da se zauzmemo i jednostavno, hajde kažem, a hoću, hajde kad smo sve možemo i Emiru i njegovoj porodici stvoriti novi dom. Svi znamo da je naš Aleksandar... Tako ja jedan website kad sam pravio, naručujem čovjek website, ja došao kući, sjeo i sad stavio kontakt, jevo majko. Znam ja to napravil, gdje da to stavim? Ja sam jedno sahat i po sjedio u kontu, nisam mogao skontati. Kad ja oko pola 4 sjetim se, jebote, imam hosting account kod hostingera gdje sam im prethodnih 15 sajtova napravio i naumpade mi ja uđo i završi, moglo je tu. Neš vjerovat, slična situacija, jebote, deja vu. Aleksandar, naravno, prije gledao snimak kod nas na videu i da je se javio nama i taj Aleksandar iz Srbije je naš donator koji je mnogo puta učestvovao kada smo mi bili u ugroženoj situaciji. Rekla sam već da sam sa mnogo donatora u dobrim odnosima i tako se javio da pomogne Emiru i njegovu porodicu. Možda se znamo 22, šalje 5 eura, mene samo zanima gdje ova gleda dok ovo sve priča, jer u kameru ne gleda niti najmanje, baš joj gledam, oči samo bježe u desnu stranu. Ne bi se ja bavio prozivanjima očiju, ja i kad govorim da će je fačko izbalansirati, ja mislim na narav i ponašanje, ne mislim na orijentaciju. Aleksandar je jedan obični čovjek koji voli mnogima ljudima pomoći, koji je mnogima ljudima pomogao, ali ne želi toliko što kaže da se javno improviše, a tu je njegovo poslao sam i jednostavno nikada nije pitao gdje si potrošio, šta si radio sa tim novcem i malo je takvih ljudi, jer nama kada je slao poslao je mnogo novca, da kažem, kad smo radili kuću i sad pita treba li nešto što kaže se vas, kaže Hamdija, nama ne treba, mi smo svoju kućicu napravili, zadovoljni smo onim što imamo, jer ne može čovjek biti bezobrazan, ne treba samo čovjek da misli na sebe i da samo misli daj meni, a drugi ko šiše. Nije tako. Mi smo ti ljudi sa svojim snimcima, uvijek ljudi uveselimo i dadnemo im naravno bolje u životu. I uzmete sebi i nećete da reknete da ste uzeli sebi, nego hoćete nas zabijati u beton. Tako smo i Emira snimili i imali smo neku nadu da ćemo u tome i uspjeti i evo nadam se. Ja se isto nadam da ću uspjeti u dobijanju odgovora gdje su pare što fali. Znate da je Aleksandar poslao 4100 u tom snimku i naravno koji god donator pošalje nama da se počastimo i da počastimo djecu, naravno da svi mi prihvatamo kao poklon, jer je to namijenjeno za nas i našu djecu. Upravo to mi i govorimo da vi radite i onda nakon toga govorimo da se ne mere to ovdje raditi. Hvala Moljac na 5 eura. Berlin tičara, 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 Berlin tičara. Imam ja jednu ideju kako da koegzistiramo, a da vi ovo ovako radite. Eto da svima bude lakše. Moljac 5 eura da nije kralj Aleksandar pokojni donirao kad neće da se eksponira. Ne znam ko je donirao, da li je to YouTube Revenue se zove Aleksandar ovog mjeseca, nemam pojma. Jedan od načina kako možemo koegzistirati. Da se vi čujte privatno na Viberu s tim ljudima što hoće da doniraju drugima koji su u nevolji, jer već ste u kontaktu. Znači već ste vi nas snimali toliko akcija da su se izjavljali mnogi dobrostojeći ljudi koji žele pomoć. Da se vi privatno čujte s njima, a privatno isto obilazite porodice. I recite, ovom treba 1000 maraka za operaciju, hoćeš li pomoć? Pošalji svima na Viberu poruku i dodaj, hoćeš i meni dodati 200 maraka što sam ti ovo sad javio i ti hoćeš poslati. I onda čovjek nek pošalje tebi 1200 maraka. Ili 1500 ili 2, koliko hoćeš. Ako je dupla, ako mora duplo i vama toliko i koliko se pomaže. I vi se to privatno dogovorite i čujte, mene dotakjet neće. Samo ne može na youtube.com. Nikako to ne može tu se obavljati tako i dalje. Imamo mi tako mnogo slučajeva gdje se počastimo i mi i naša djeca. U tom slučaju je Aleksandar. Nije to mnogo slučajeva, nego je to sve i jedan slučaj ikad da se vi počastite od onog što sabirete od naroda po YouTube. Nije to znači ponekad, nego svaki put.
za novu godinu, pred novu godinu počastio nas za 500 maraka, ostatak novca da uručimo Emiru. Emir je po tom pitanju rekao neka stoji kod vas I tog što časti i šalje da obavijestim da samo je problem što on to čuje preko youtube.com media playera i onda radi tog što je tu to čuo pošalje da se i vi... Da i on samo zna da ne mere ovdje to se rad, a morate se pokupiti pa neđe drugo to rad i neće vam se niko obraćati od nas. novac, nije bitno da se nije ni znalo, znači da će biti kuća, neka stoji kod vas novac, meni nije potreban, jer šta ako ja taj novac raspijem, onda nemam ništa. Taj sam novac naravno ja zadržala kod sebe, našem donatoru Aleksandru javio Hamdija kako i šta, i tako mi nastavljamo dalje. Pokrećemo mi apel za kuću, međutim stalno telefon zvoni, WhatsApp, Viber, ja bi učestvovao, ja bi ovo, ja bi ono. Neki su ljudi poslali preko Westana, neko preko Monograma, međutim evo, neki preko Paypala. Uglavnom, sada što ću reći, sutra ćemo mi kod Emira, ja imam konačan iznos novca kod sebe koji smo mi skupili za samo 2 dana. Znači ovo je novac koji su išli preko nas i naših donatora. Ima još nekih uplata, ali taj novac koji legne na devizni račun, naravno da ne može da legne za prije 3-4 dana. Ostatak novca ćemo sve obavještavati ljude, oni koji su poslali, i ostatak novca ćemo sve onako kako dolaze, tako da ćemo i snimiti. A nemate Paypala, što to nemate? Video. Da nije šta bilo, trebalo pomoći šta? O tome kako ide skupljanje i da li ćemo uspjeti na kraju. Evo ovako, ovdje se nalazi 3600 maraka, to je od našeg donatora Aleksandra. Ovdje se naravno nalazi 3700. Mora da ima neki freelancer što hoda okolo javlja firmama koji hoće privart, ko neće. A jebem li mu trunje bezobrazno. 70 maraka, znači ovdje. 3770 maraka, znači ljudi, skupili smo sa samo 2 dana. Znači da je tu velik zalogaj, kao što sam i rekla, na današnjem vaktovo dana. Znači da je tu velik 70 maraka, 770 maraka, znači ovdje se naravno nalazi 3770 maraka, znači ovdje. 3770 maraka, znači ljudi, skupili smo sa samo 2 dana. Znači da je tu velik zalogaj, kao što sam i rekla, na današnji vakt ovoliki novac skupiti, to je jedno veliko srce naše publike, naših donatora i naših gledalca i pratioca koji nam doniraju. Ovo nije ljudi sve. Tu ima kod Emira, sutra ćemo da vidimo koliko Emir na svom računu skupio. Ima čovjek iz mjesne zajednice Klopče, isto će biti tu i prisuta, da i on pokaže prilog koji su stanovnici Klopča, Zenice skupili. Tu ima još par ljudi koji se javilo. Dragi stanovnici Klopča, da li ste vi upućeni u prevare i laži ovih ljudi koji skupljaju humanitarni novac? Da li ste upućeni u te aktivnosti? Možete vam nešto reći o tome ako jeste? A nije poslao, a nadamo se da će se poslati. Uglavnom, sutra kod Emira će biti cjelokupan iznos sa Emirove strane, sa mjesne zajednice naše strane, ali ja sam željela da se oglasim po pitanju ovog novca. Znači 3770 smo skupili ja i Hamdija. Koliko ide njoj? Haman 70, čim si, eto viš, prorekao si. Sve u stvari, ja za sad ovo sve. Koliko ide njima od 3700, Aldin Sefić, palat na 5 eura, sve Haman, pa ovo od sad što se skupi još, od sad treba 20.000, od sad. Samo 2 dana sa našim donatorima, 3600 je u ovoj koveti od našeg Aleksandra. Ja sam to sve ovako stavila u jednu kovertu od Aleksandra i u jednu kovertu sam stavila sam novac oni koji sam ja skupila za 2 dana. Danas neću da čitam donatore, nego ću čekati sa Emirom, naravno od njega novac i od mjesne zajednice čovjeka iz Klopča i onda ćemo sad... Dragi donatori, ne mere to ovdje nikako se rad da vi šaljete pare nekim ljudima za pomoć i da se ne čita ko ste vi i da se ne čita ni koliko je ko poslu ni ništa. Jer možda vi prodajete drogu i te pare što zaradite pretvorite u internet i ovdje perete ih da izgledaju čisto ako bi vam nekom se pomoglo. A možda ubijate nekog, možda prevozite migrante pa tako perete pare i tako. To ne mere se ovdje izvoditi. I zato se mora čitati ovako kad dobri ljudi preko dobrih ljudi ugroženim ljudima pomažu, mora se čitati koliko je koji ko je i otkle je i šta je. Znate, jer ne mere tako se to ne znat. Nema niđe to da se ne zna šta je šta i ne mere ni ovdje se ne znat. A vi morate jedino pojese odmuke za guzicu. Ima konjska mast pa namažete prođi. I u tome ću pročitati donatore. Svi donatori koji budu išli preko mene, preko Hamdije, ja mogu da vas iščitam. Neki donatori koji budu išli preko Emira, ja tu ljudi ne mogu da iščitam jer Emir neće to popamti ko je šta posluje, ko je koliko poslo, tako da to nije do mene. Rekla sam već u videu znači kada sam snimala kod Emira, možete preko nas, možete preko Emirovog računa, možete i lično, nikakav problem, znači nije da vi odnijete odlično. Morate preko Matere Božije ako hoćete, samo mora se javiti Mater Božija primila toliko para i proslijedila toliko.
u potpisu Božja mater. More preko nje, samo mora se znat, ne mere se ne znat ništa. Odnesete 100-200 maraka ili 10 ili 20, nije ni bitno, ali uglavnom samo znam da smo jednostavno stvorili veliku podršku od ljudi koji nas gledaju. Evo i ovdje su pokazali da su mnogo humani ljudi i da... Ja ne znam gdje je ta podrška. Što mene niste zvali kad je ta podrška bila, da ja to vidim ko podržava i šta tačno. Doista imaju povjerenja u nas, jer ovi donatori koji su sada ovdje, ti su donatori i u nekim akcijama bili koji smo mi radili za ljude koji smo snimali ugroženi. Mnogo je bilo i u komentarima, evo i Emira su dolazili naravno da snimaju drugi ljudi poslije našeg snimka kao da skupljaju novac, međutim Emir nije dozvolio da ga taj čovjek snima i nazvao odmah nas. Taj čovjek koji je došao da snima Emira rekao je nemoj Emire da te Hamdija i Zudina snimaju, oni su lopovi. Međutim svi vi koji nas pratite i koji ste naši donatori znate koliko smo pošteni, koliko smo iskreni, koliko... Niko to od ovih što vas prate i onaj što vam doniraju ne zna. Neko svi od jebo materijalu, jesam ja ovo... Da je još jedno materijal, jesam dobro čuo šta si ti rekla. Ha? I nazva odmah nas koji nas gledaju, evo i ovdje su pokazali da su mnogo humani ljudi i da doista imaju povjerenja u nas, jer ovi donatori koji su sada ovdje, ti su donatori i u nekim akcijama bili koji smo mi radili za ljude koji smo snimali ugroženi. Mnogo je bilo i u komentarima, evo i Emira su dolazili naravno da snimaju drugi ljudi poslije našeg snimka kao da skupljaju novac, međutim... Nije drugi ljudi, Lutvo dolazio. Emir nije dozvolio da ga taj čovjek snima i nazvao odmah nas. Taj čovjek koji je došao da snima Emira rekao je nemoj Emire da te Hamdija i Zudina snimaju, oni su lopovi. Međutim svi vi koji nas pratite i koji ste naši donatori znate koliko smo pošteni, koliko smo iskreni, koliko smo svoje poštenje puta dokazali. Jebo majku. Je sad budan uopšte, Anifa? Ma, ne znam kako bi ti objasnio šta je upravo rekla, ne znam... Jer da je citiram neš vjerovat. A onda da ti objašnjavam ne znam. Svi ljudi koji vas prate i doniraju znaju koliko ste neiskreni i nepošteni. Zato što u sve jednoj humanitarnoj akciji fale novci više hiljada mara. Od 1076 pa na više sve do 6000 koliko je poznato. I svaki put kada ste upitani gdje su ti novci, niste znali objasniti, posvađali ste se sa sve jednom osobom što ima, sami ste sjedli za Novu godinu. Ti iz Udina, Hamdo i onaj dijasporac. Jedino ste vi lajvali za Novu godinu kako sjedite sami. Vi pjevali, a on slušao kako narod slavi. Toliko ste vi pošteni i iskreni. I prema sebi i prema vama koji ste naravno donatori. Jer da smo mi nepošteni ne bi imali ovoliku podršku i ne bi skupili ovoliko novca za 2 dana. Je li UM sam? Pa da ja... Poznata ekipa ko sjedi sam. Čovjek koji je dolazio, znači neću ga imenovati, samo da kažem da je iz Sarajeva, bez potrebe se trudiš jer nikada nećeš uspjeti ono što mi radimo. Pa i neće uspjeti. Čovjek našao 500 000 maraka u torbi i sve vratio i nije uzeo marke, čak nikada mu je nuđeno da mu se plati što je to vratio. Čak ni tada sve odbio. A vi krali svaki dan. I to nazivate častili se mi. Ne mere niko bit ko vi, a kamoli takav čovjek. Kod snimamo idemo srcem i dušom i to što zacrtamo da možemo to i odradimo. Ne idete gorivom. Svi vi koji dolazite posle nas želite nešto iskoristiti da se podignete na neki naš nivo, ali vam to... Na nivo humanitarni lopova broj 1. Doista ne uspijeva. Jer mi koji naravno snimimo, ja sam rekla da mi hodamo po raznim, uzmemo kameru i idemo svagdje da snimamo, naravno desi se šta se desilo prije kako smo snimali, bili smo mnogo puta isvađeni, međutim ovaj slučaj nije. Prije snimanja Emira, doista smo obišli Klopče uzduž i poprijeko, razupitali smo se kakva je situacija, da li su stvarno ugroženi. Emir je tu negdje i radio željezo, išao na dnevnicu, ali sad je malo i on i bolestan i djeca su tu i ostali sami. I vjerujte da je teško jednom samohranom momcu da brine i o 4 djece i da ode raditi jer ostavlja malu maksumčan, što kaže moj Handija, može se sutra srušiti, vidjeli ste kako su uslovi. I poslije našeg snimka svi bi nešto željeli da iskoriste u svoje ime. Ovi momenti kad nisam pametan šta bi rekao, možda je to ono što nisam htio A plus B puta C. Možda u tom leži tajna, možda bi mi to kroz tu prizmu sad pomoglo da skalkulišem šta ovdje reći i šta se dešava. Možda je radi tog. Viš kako nije lijepo, mora se sve učiti u školi. Da se oni pokažu neko i nešto da bi nas okaljali, međutim ne ide im od ruke. Nas ljudi znaju ko smo, šta smo i kakvi smo i da uvijek želimo svim ljudima pomoći. Znači, novac ću izbrojati. Onaj što je kod mene, ovdje mi je 3600, znači...
Amire, Ikan Andrić poslao novac, sad kažu Aleksandar. Evo vi, pa nema veze, pa ti si propala i tvoj neuspjeh se očitava kroz to što ti misliš da se neko zove Ikan. A čovjek fino Aleksandar poslao pare. Sram te bilo, neš nikad biti ovaj nivo. Ovi koji nama su... Mom džaba napadat ovdje, poštenje ovo. Bobby, 5 mjeseci. Jednako je E. Kroz I. Nemoj se više tako izigravati, Tahiba jedna. Tahiba jedna. Aldine Sefću 2 eura, hvala ti onaj na 2 eura. Njihovi videi o Emiru. Ma ne vjerujem ti više ništa tako kad staneš lagat. Sram te bilo. Poslali, znaju, a sutra će naravno Nije Ika, nego Aleksandar. biti iščitani, sada neću čitati sve donatore. Ovo je od Aleksandra novac, 3600, znači 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000. Jo, ja se upraksala ko ona mašina u Raiffeisenu kad pribrojava. 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3600 od Aleksandra, našeg donatora. Ko da broji za neki kartel. Ajde. Ahmed 5 eura posle ove akcije, ide novi Passat. Ne ide Passat, nego ide sabiranje za prošlu godinu poreska kad dođe. Treba nam 28.000 maraka, bil mogli. Bil se mogli odreći čipsa. Bil mogu dijetu čokoladicu oteti. Senaida $5, pozdrav za Tegricu iz Gađica. Hajž, Senaida, hvala ti. Uskoro ne ide Passat, nego ide Hamdo je u problemu, 64 su papira oko njega i pohodniku sad pored otvorio. Izbio zid, proširio kuću da more u kadar, sve stat, ne mere mu fišaj kamera pomoć. I sjedi Hamdo kod Čirala tam u sobi. Hoćete li napustit ljudi? Ljudi, ovo sve što smo sabirali ljudima, treba nam 28.500 maraka. A mi inače ne prosimo, nego eto, ako bi ko mogao dijetu otet biciklo pa prodat u željezo. Ako bi ko mogao dijetu svom biciklu otet, Rusak otet pa prodat u tekst ili biciklo u željezo, pa poslat Hamdjetu da Hamda ne ide u zatvor, nego da se mora dalje kurčiti i življavati nad narodom i udarat stare djedove. Hvala ti Sprođ na nadograđeno članstvo. Od ovih donatora ovdje koji su učestvovali, znači ovdje imamo 3770, od ovih donatora naravno imali smo i 2 donatorke naše, jedne su iz Floride, druga ne znam odakle, a sutra ću naravno reći, isto je počastila nas i našu djecu i tako da kaže Izudina i Hamdi. Ovdje već fali informacija koliko je počastila, koliko su oni sami od toga počastili u međuvremenu, a koliko je zapravo za čovjeka. Znači čovjeka ko jebe, samo druge matematike su bitne. Ovo za čovjeka na kraju, eto haj pomoćemo mu. Eto hajde neki on neđe zaspi. Ja znam da vi snimite, ali ne znamo, niko ne zna koliko ko zaradi na tim snimcima. Pogotovo sad pregledi se slabije plaćaju i mi znamo da i vi imate i svog troška i goriva i hrane i obilazak i dolazak i tako želimo da vas počastimo, da naspete sebi goriva i da odete na skroman ručak od nas jer ste više mnogo zaslužili nego što... Ako hoćete, dajte im kuću svoju, prepišite, samo ne mere taj dogovor ići preko YouTube-com, a da je priča da se nekom pomaže. Ne mere samo to, pošto to iskorištavanje platforme i američke firme za pranje para i zloupotrebu i krađu humanitarnu i nemoj da ti FBI ovdje dolazi i da ti vas diže, znači sve na noge. Sve dobili, ali eto, nijotkud nismo tražili. Još malo imam strpljenja prije FBI-a, još malo. Ali doista hvala vam divni ljudi koji nas podržajete u svemu, znači i opet kažem, svaki dio novca koji dođe za moju djecu, zašto da ne bi... Dođu ljudi s GMC džipovima, s helikopterima, pofataju i tebe i od te tvoje krmke divljake što ne merete potrčati uzbrdo, sve u jedan zatvor potrpa. Ti sunce pasije. Hvatla kao poklon, jer i moje dijete voli slatkiš kao i ostalo dijete. Evo, znači ovdje imam 3770, gledajte dobro i računajte. 100, 200, 300, 400, probije vrljike kad uleti u njivu, ni ne ošteti džipa. 500, 600, 700... Džip primazan hemikalijom što fali na hemijskoj tabli. Uopšte nema. Sotim primazan, ne mere mu raketa, ništa. 800, 900, 1000, 1100,
1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 20, 40. Odneće ja to njoj sve, od Boga. Evo i da Izzy kupi gaće kod Kineza, makar nemam više $5. Falat na $5, međutim ova torba ako je 500, boga me. 60, 70, 3770 je skupljeno Opet u samo sabrali. 2 dana od naših vjernih gledalca, pratioca i od naših donatora. Dragi moji, ja ne znam koliko je Emir skupio, znači imamo, ovdje sam rekla, 7000. Pa čekaj, koliko ima pregleda onaj video? Zatrlo Shift T da otvoriš tab koji se slučajno zatvorio. 58.000 ljudi da 3.000 maraka ima. Kako to jebot? Kako toliki narod da nije mogu više od 3.000 maraka sabrati? Da je 370 ukupno imam kod sebe. Znači, Emir ne znam koliko je skupio, mjesna zajednica ne znam koliko je skupljeno. Sutra ako bude ćemo ići kod Emira i snimit ćemo sve kako ide i šta ide. Mi ćemo poslije sutra Emirovog snimka, naravno da nastavimo, ne možemo da skupimo 20.000 za 2 dana, ali ćemo nastaviti naravno da skupljamo. Ma moglo bi vjeruj za 3 sahata, samo fale odgovori. A Nifa, de telefon uzmi, nemoj ga više ispuštati iz ruku. Donacije, da nastavimo i da skupimo ti 20.000 koji je potrebno za kupovinu nove kuće i da bude novi dom za Emira i njegovu porodicu. Sutra ćemo znati konačan iznos koji smo skupili naravno za 2 dana i mi ćemo ostaviti u komentar naš broj računa humanitarnog udruženja, naše osobne račune i tako koga bude naš donator koji mi dobijemo od njega novac, privatno se dobije i sliku koliko je novca. Svi ovi koji su ljudi slali u evropskim valutama, što kaže se euro, dolar, i svi su dobili poslije onog zamjenskog koliko je u markama. Pa gdje je, nema, zašto oni da dobiju, pa znaju oni koliko je 100 eura, koliko je to u markama, oni to znaju. Ima currency kalkulator i oni to od sebe pretvore. Nisi ti dužna njima, Bolan, priložiti koliko si ti konvertovala u banci, nego nama od kojih si tražila. Čuj, imaju oni svi koliko je 100 eura, oni svi mogu provjeriti koliko je 100 eura, jel? Pa vi čisti. Tako da ne bude do neke Zapne, došle, nema zapne. Ko vama smišlja ove lopovluke uopšte? Kod nas ne isplaćivaju eure i dolare, kod nas isplaćivaju marke, nama svi potrebne marke, nama sad nisu trenutno euro ni potrebne jer opet bi morao Men čovjek je jene japanske poslu ja isplatio u markama. Čovjek ići na proviziju, na zamjenjivanje, ovako imamo konačan iznos što kaže se. Ja sam zadovoljna s vama za 2 dana. Doista ovolikom motivu i nadam se ako bude da ćete i dalje da nas podržajete u ovakvim akcijama, ali vas Hoćemo čim budu odgovor na pitanja, gdje su pare što fali. Pozivam opet da ovo izduramo što kaže se do kraja. Već sam rekla u jednom videu markica po markica, međutim eto vidite znači da ima lijep poziv i da je se svak nečeg odrekao da bi nešto Emiru i njegovoj porodici poslao. Tu ima Ja samo vidim para na stolu ispred tebe koje nemaju ni porijeklo, ni od koga su, ni koliko je od koga, ni ništa. Nego ima neko ime Aleksandar i to se vrti. I u Klopću jedna trgovina koja je izišla u susret Emiru i njegovoj porodici, stavila je tu u Klopću jednu kutiju za prilog po marku 2,5. Tu se neće imenovati naravno ko je dao šta je dao. Treba vidjeti tu trgovinu zašto ona učestvuje u humanitarnoj krađi kao onaj pravno lice. Iker Yildirim, 2,5 eura, njena donja velica me ubija psihički, ne mogu dalje. Ma ja uopšte ne posmatram to, ja samo slušam riječi. Još nijednom nisam pogledao da vidim gdje ona gleda, ni ništa. Ali će biti iz te trgovine koliko je novca skupljeno, otvorit ćemo tu kuticu, kad donese u subotu će biti dostupna, jer do subote, od ponedjeljka do subote će biti u toj trgovini, u subotu će taj vlasnik od te trgovine predati kod nas, mi ćemo taj novac izbrojati i rećemo od trgovine iz Klopća. Ako mogu vlasniče samo odgovoriti zašto ti u družbi s ovim ljudima preko firme svoje kradeš pare od sirotinje. Ako mogu samo to, možda nisi upućen Šta je toliko donirano novca i taj naravno novac ide u prilog. Ako si u Republici Srpskoj, ima tam zakon da nisi kriv za ako nisi znao prvi put. Možda ti nisi upućen pa. A ako si vam, boga mešćin, nema to.
kupovni kuće. Ja bih željela da vam se zahvalim svima koji ste uz nas, koji nas pratite, koji nas gledajte, koji nam dajete podršku i dalje nastavite nas gledati, davati podršku i budimo humani ljudi, znači pomozimo da izdržimo ovo do kraja. Ja znam da ćemo mi ovo uspjeti. A i ona nešto izdržava. Jer poslije svakog pokretanja apela koji... Da ne patiš svaku noć kad legneš što ono dijete ne ađe leći. Jel patiš? Koja vrsta muke je kod tebe? Mi pokrenemo, mi završimo sa sretnim krajem i ovo će sigurno biti sretan kraj. Sigurno da hoće jer poslije 2 dana ovoliki novac skupiti, ja vam se divim, znači što ste ovako dobri i što nam Meni nije jasno kako tako malo za 2 dana uspjesi. Pa ja da sam od kuće do kuće hodu mešini 3000 bi skupio. Ma i 4-5. Za 2 dana. 2 dana, čovječe. Vjerujete što ste dali. Pa neće sigurno niko Marku dat. Taj, što kaže, doprinos preko nas, jer ovo vrijedi više od svega. Znači, toliko povjerenja imate u nas da vam se ne mogu zahvaljivati, bez obzira što nam mnogi žele zlo i žele da nam postavi neku prepreku u životu, da mi prestanemo. Eto viš ti budali, kako zlo i kakvu prepreku što te pitam, gdje su pare što si sabirala sirotnje pa fale svaki put kad si radila akciju. Šta ima tu zlo osim toga što si ti uradila, a neš priznat? Koje drugo zlo ima tu? Prestanemo ovo raditi, međutim od toga nema. Ja sam i rekla u svojim videima, ja želim da svi imaju dobro i da je mnogi... Lutvo hoće sutra u Zencu da dođe da prijavi Hamdiju, a on mu viče haj sad ili haj sutra da vidiš kako Hamda ga udara. Šta je tu tačno zlo, a šta je tu tačno šta? Ili nema odgovora na to, nego smo mi i dalje akrepi. Ima ljudima dobro, zato sam i otvorila humanitarnu organizaciju velikog srca Izudina i Hamdija. Rekla sam da ne mogu sama, ali mogu sa svojom armijom koja me prati, koja me redovno gleda. Armiju ne mereš ti imat zato što je to onda paravojno mimo države i onda si najebao do pičke materne. Znači armiju mora samo država imat. Kakvu ludu armiju, idiotkinjo. I što kaže koja nas održava u ovome svemu što mi radimo. Ja bih da vam se zahvalim svima, da vas više ne znamo. Živim i zdravo, vidimo se sutra sa Emirom i konačnim iznosom skupljenog novca za 2 dana. Toliko od mene i do sljedećeg viđenja. Tobe Arab, tobe stakvila, znači kako koji video sve budalastija. Da čujem ovo kod Tabihe, Tahibe, što je prije 21 sat izašlo. Ljupka, ova predivna osoba što pomaže narodu, nešto govori o Tahibi Hanifi level 3. Sovi Tabihini, oni cukice. Ako tu... Za tebe sam mis, Jara. Joj, vidiš što me pripravo. Za tebe mis, vjeruj mi. Eto, za vas pojedine sam princeza Elizabeta. Eto. Nisam ja. Jel imaju dostupne informacije, ali princeza Elizabeta krala pare od sirotinje i šutla kad je pitaju gdje su? Kraženska prošla, ja sam kraj muška, mene je Bog zadnji trenutak stvorio muško, tako nemojte se sekirati. Znam se ja i pobiti. Samo ko mi stane na put. Aha, humanitarki koja pomaže ugroženom narodu, ona će se pobiti kojoj stane na put. Šta god ona radila, ti joj na put staneš, ona se pobije s tobom. Kad ja vidim njoj 20 godina, ona se sabla ko moja nene od 60. Ja ne znam šta je nju slomilo, Jarane. Hoću Florida ja prav trakcije. Mene sve što je grom bio i kako no mlio. Ja sve prošla, Jarane, evo me sako čelk, hvala. Florida sad će Hamda prav trakcije. Sad ćemo, ne, oni će reakcije, a mi ćemo reakcije, da vidimo... Ja ću sve sa džumom izglom. Sve malo ćemo... Ide sutra džuma. Pa zato još nema pomaka sa kamermanom. Ne mereš ti dijete bolan jaku ženu, to drva nosilo, rezalo. Ne mereš ti tek tako, to zahtijeva. Šta ti je bolan? To zahtijeva da s najmanje četvorku često imao iz fizike da znaš sračunat silu koja je potrebna da postigneš ti nešto. Dena Verse 2 eura, pozdrav i sretan Božić svima koji slave. Također i od mene hvala Dena na 2 eura. Prvo ću sutra izglumiti, sad ćemo uzeti Tabiju, agenticu Tabiju. A nju obavezno. Za nju će napraviti džuma, video, ima na crkvi. Tako je, godine su samo promocija. I šta ćemo kad crknemo osmijana od taj video, ćemo znati gdje su pare što fale, što ste krali. Kako? Vidiš kako je lijepo, ona meni tamo napravi skine, Šta će Janica, nema Valentinu torbu, neće imati nikad u životu. Ona tamo ne ide da naprosili mi. Eto vidiš, Hanifa, vidiš da je od 500 maraka, nikad je neš imat. Jadnico, jedna propala. Ovo Nema veze, uzet ću tebe od 40, da. Ne mogu oni znati. Ja, sad će. Vidiš šta kako se ove godine... Kad se budeš slikala, dodam ti kontrasta, malo i boje budu jače, misle da je prava. Je čisti. On je agent
šta su cvike, pa on misle da su samo seroke cvike. Nemojte hamiti. Nemamo mi pravo nos naočale, sam imaju oni. Žen se samo naprijed, brate, znate. Skinuo se čovjek go, jarane, u Amirovoj kući pred Hanifom i djecom i zaniha je Amir gaz. Da, ali ima neko snimak ko je se skidao go ovdje da mu jebe matin. Ja ne znam stvarno da je to desilo. A dok 2 eura izgleda mu godlo Karinđane od punca. Ne znam, boga mi to, nismo još dotle došli, onaj. Da je Lutvo je gazda. Ma vi ste bolesnici. A Lutvo? Nije se Lutvo Gobalan skidao, nego Lutvo Jasmini, onaj Rospici, što je djecu maloljetnu pozivala na seksualne usluge. Gutu joj pokazao, onaj, a sljedeći put će doći pa ćemo joj obojica pokazat. Jer nema šanse da ovdje će živjeti manipulator Rospica Malena koji će vrijeđat nečiju suprugu i misli da će to na tom opstati na njegovoj manipulaciji. Ne, nego će se on izjedat odmrke što mu je vraćeno. Cranberry $5, gdje je kupoprodajni ugovor? Ovo je porez na budale, pokazuješ novčanice, gdje je ugovor? Ona pokazuje dokaze, a ti budalo jedna što ne vjeruješ, to je zato što si ti loš čovjek. Kako ne shvataš to više? Znači, sljedeći put, ne bude li presuda valjala u ovog manipulatora, draga iz Udina? Ne mogu donirati preko Streamlabs, nešto neće, da li moram account imati tu? Da bi svaki donator imao svoj jedinstveni ID, da ne mere biti nikako pranje para, ni da nema onaj traga novca, zato mora account i login da bi, pa onda donacija. Hvala ti Dina na 5 eura. Sljedeći put, ako presuda kaže da je čovjek pravio ikakve profile i pozivao maloljetnike na seksualne usluge, ako to znači sud kaže i u presudi to tako donese, onda će opet Lutvo ovdje doći i opet ćemo koji prvi put sami on i ja ovdje u sobi bit i onda neće samo on ovako kamerom pokazat prstom nadzirat ko što je prvi put, nego ćemo joj baš gutu pokazat. I onda Sejke nam to izmontira i klokotnica Fidelity možda otkupi to Brazers, jebi ga, vidit ćemo. Pratite samo. Ma to je dno dna, ne do bona sam. A ako presuda kaže čovjek nije kriv, valja ovo oprat sve što sam laju. I sad onda šta će bit, moraš nam javljat, brate moj. Se ja skinula u krop. Top. Gorio bi Balkan iz Dina. Kođam. Vidi, Ermine, oni ne, agenca Tabriha neće nikad biti ono što sam ja, znači ona svoj neuspjeh proizvodi. I neće, ona prvo nema nikakvog neuspjeha kao ti, a drugo, ona ti je ovdje već, ja ne znam, imala 2 godine agentice kako ti svaki dan samo istinu pričaš i onaj napor svoj ulažeš da se pravda postigne. Tako da i neće. Znaš ti koliko bi se ona sad morala promijeniti da sustigne tebe u krađi od sirotinje? Normalno da neće nikad. Kroz onaj jadnica, Agenta kako zna. Godina, ne mere biti godina. Pa ne mere biti godina i po je od Elmedna, a ti smešćini i prije došla. Pa šta će jedan drugo? Šta kaže? Nije bio, kaže niko tu sa Hanifa zbije ko kobla. Kaže nije kaže bio niko Hanifa, umrto sam ja sjedi Hanifa, on pokaziva onu stvar, laj salamet. Kaže. Dobro, hajde čujemo šta ti Lutvo ima na to reći. Dragi gledalci. Hajde vidimo njegovu perspektivu, evo ja sam ti rekao svoju, ti imaš svoju, hajde čujemo njegovu, jebi ga. I pratioci, evo malo sad o sinošnjem Hamdinom i iz Udina. Sinoć uživo što su budalasali o meni. To sam ja propustio da gledam, to ja nisam vidio šta su oni. De nek neko prati, nek uključi sve notifikacije na svemu njihovom. I samo nek snima sa OBS-om svaki put, svaki live gdje god live-aju, jer oni sve brišu. I misle da to neće niko vidjeti. Prilikom posjete kod Amira Hadžića vidio ti, Izi, kako si ti vidjela
kad sam ja bio kod Amira Hadžića, moga Hamdu listanu patrolu. Možda je vidjela zato što pričinja joj se, jer često je u kontaktu s ovim snimačem što završava s njim po šumama i pitaj sad Boga šta oni tu izvode, pa možda joj se pričinja to. Dok je Hamdo ko zna gdje, ko zna kad. Ja prvo svoga Hamdu nisam ni pokazivao, laže, gdje si ga vidjela. A što ti kažeš da je moj Hamdo ko u mrtvaca futrola, pa eto... Na 1.25 je. Predlažem da Almere, dođeš evo ti. i da se Pozdrav uvjeriš Sajo. da li je tu futrola ovoga moga Hamde ili je pravi. Ti iz Udina, ja sam to sad promijenio žena, možda više nek ti gaća, a njena se nije požala Boga, na moga Hamdu gaćana. A taj tvoj Hamdo, možda je veći ovaj moj Hamdo u gaćama nego taj tvoj. I ja nisam. Ja ne znam šta da mislim o čovjeku koji pusti svoju ženu sa kamermanom nekakvim da provodi čitav dan. Ja ne znam stvarno šta da mislim o tome. Kod Amira Hadžića pokazivu moga Hamdu, kako kažeš, ko futrola od mrtvaca. Vi ste toliko uvijek bili iskreni i pošteni da si preskočila reći o manipulatoru koji je vrijeđao Lutvinu suprugu, kako je to uopšte nastalo. Vi ste toliko pošteni i iskreni i sve to. Samo se vidi malo gnjezdo ovoga moga Hamde, ali nema nigdje na kojem snimku da sam izvadio Hamdu da vidiš Hamdu. Ali tamami da ima, evo i da je se desilo, bilo je upućeno Jasmini što povraća od straha u kupatilu, a samo 3-4 noći ranije savjetuje istom tom Lutvi da nabavi Viagru pa da dobro malo podere ženu, da i njegova žena malo uživa. Što će reći da nema šanse da su to dvije iste osobe koje žude za Viagrom i deranjem override, a istovremeno povraćaju od straha kad se neko parkira na putu. Ne mogu to biti iste dvije žene nikako. To mora možda biti slična kod ti iz Udina, pa se vi čučori, a? Možda ti i patiš za dobrijem Hamdom iz Udina. Ako ti ja ovoga svoj... Pa Lutva, zapitaj se sam ti, žena koja reže drveće i nosi balvane, da bude zadovoljena od čovjeka koji se oznoji dok potrči 15 metara uzbrdo. Kako, Lutvo? Kako? Ovoga Hamdu izgaća, zabijem. Neće ti više jedno oko gledati na bjelašnicu, a jedno... A onda pogotovo na sav njegov stres, koliko je moguće da se digne do kraja pod stresom. Znači moraš uzeti više faktora u obzir. Na Vlašić. Bićeš bolje balansirana, nek faća ako te balansira. No, iz Udina. Evo, Boga mi iz Udina, sad se čovjek tebi obraća, valjda ti... pozdrav Maršal, kako si? Valjda ti je vrijedlo minut i po čučorene, hi, vako je, nako je. Evo, Boga mi te sad saslušala na obraćanje od tog nekog tamo čovjeka. Smiješ Zeuse šta hoćeš, ti si VIP. A evo da kažem pravu istinu. Dobro, ne baš šta hoćeš. Dragi gledalci, znači pravu istinu koju je prenijela meni, Mirna Matija Hiba. Kad sam ja pitao razlog, zbog čega si ti krenula u alkohol, u što se razočarala, šta ti je donijelo toliko razočarenje u život, kaže Lutvo, donijelo mi je kad sam uhvatila Hamdu i moga Rešida na kamari. Dragi Hamdo, je li to neka navika iz zatvora da nisi tam promijenio šta je to? Ne osuđujem, možda bi ja, nego sam pitan da znam šta je tačno. Ja sam rekao, daj Hibo, nemoj zajebavat, ona mi se kune svačije. I tu sam, kaže... Usajke ta dobra kosa, duga, a svega nešto zagledam u zadnje vrijeme, kontam kad ga započeru, pa zato pitam, malo objasniš kako je to? Potonula, izgubila tu volju za život i predala se alkoholu i duhanu.
Pa rekao, ko je koga Hoće budio? čovjek skrenut s kamionom. Je li Hamdo? Rešida ili Rešid Hamdo? Ona se nasmija i šuti. To je, kaže, bio prizor koji, kad bude umirala, ima da mi se pojavi neki. To je, ljudi, živa istina koju mi je Hiba pričala. Znači, Hiba iz Udinina Matir. Pa eto, nije Hiba dobila puno zatvora. Brzo će ona izaći pa da nam kaže šta je šta. Ali evo, vidiš da su uspjeli da je strpaju u zatvor. Ovo je sve namještaljka Andina iz Udinina. Da je strpaju u zatvor. Ali izaći ona iz zatvora. Pa će potvrditi ovu istinu. Ima vala Lutvo i posjeta zatvoru i možda čak i ne znam da li se može snimat posjeta uz prisustvo možda nekog stražara. Treba to ispitati da ne čekamo džaba izlazak. Ovo je šta je se desilo i kako je našla na kamari Hamdiju sa puncem. Nije rekla ko je koga guzio. Sa puncem se kamariš? Ali je rekla... Jakarite se, ha? I pred Bogom, kaže, i pred narodom smijem posvjedočiti. Jel se jakarite? Izgubila volju za život. Ko je mama, ko je baba? Svog Rešida i svog zeta na kamar. Rekao Hibo, ne moraš nadalje ništa pričati. To je prošlo sve moguće granice. All possible borders. I sad ćeš ti iz Udina. Cela 5 eura, nije ništa napisao. Hvala, brate. Što ja, eno sejketa, nemoj skrenut s kamionama. Da kažeš da moj hvala solo na 5 eura. Hamdo ugaćama futrola od mrtvaca. Pa ja ne znam da ima li jedan snimak, molim vas kogod gleda ovaj snimak, nek mi pokaže, nek mi pošalje taj snimak gdje sam ja izvadio svoga Hamdu. Ja bi isto to volio vidjeti. Izgaća pa se vidi. Nego samo sam onako prstom malo zakačio trenerke. A iz Udina, ako hoćeš da ti Hamdu pokažem direktno, onda moraš doći. Boga mi kad bi ga vidjela. Pratiš li chat? Ja bi te balansirao bolje nek Faćo. Ne bi jedno pogledalo na Bjelašnicu, a jedno na Vlašić. A isto i Hamdu treba balansirati. Da Balansiranje je neophodno radi smirivanja naravi samo. U njega jedno oko ne gleda na Bjelašnicu, jedno na Vlašić. Jer vas oba dvoje treba balansirati. Znaš ti smrt. Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin, Berlin ti čara, Berlin ti čara. A ovo si ti, aha. Berlin ti čara, Berlin ti čara, Berlin ti čara. Hvala Edina na 5 eura, kako ne mogu ime upisati, ali sam uspjela poslat. Molja s 5 eura kad reče se jakarite. Pa ja, jakarenje. Baš nisi čuo za izraz. Hvala ti Moljac na 5 eura, jakarite, ja. Kamarenje, kamara takozvana. Edina skazuje 5 eura kako ne mogu ime upisati, ali sam uspjela poslati. Ovo što vidiš SLID, zato je neophodan login, a sad što neće ime, to je nešto do tebe, do tvog devajsa. Udina. Nemojte se jakarit, nemojte se kamarit, ne znam se ko je ko u mraku, koga stigne. Kada vas je čovjek upitao šta je bilo, Hamdo, sa puncem, kad se Karinđo u vas ako nestalo baterije. Pa vidite ljudi, dragi gledalci, bilo je da je Hiba iz Udinina Matir ufatila na kamari Hamdiju i Rešida. Pa jel to moguće? I zato je se razočarala, počela piti. Tako se kajmačite, ha? Jel se kajmačite? To mi je žena rekla i kaže, smijem potvrditi pred Bogom i pred narodom. Nisam je ja vukao za jezik, nisam je ja ništa. Sama je rekla, samo sam ja pitao, koji ti je razlog što si tako krenula tijem putem? Ona je rekla, taj. Hamdo, zato se ti praviš sada cvječka. Andaga! Tamo snimaš onoga čovjeka što je ga zet istuku, pa i ti si istuku svoga punca. Pa sad ne znam da li je punac tebe guzio ili ti punca, ali... Ja punca kad probao istući, to mi je bilo mešćeni. Hiba kaže da vas je našla na kamar. A ti dokaže da nisi. A Hiba, tvoja punica,
je direktno sama o sebi rekla, nisam je ja vukao za jezik, nego sama je rekla da je se u život razočarala kada se našla na kameri. Tebe i Rešida. Tako, još jednom iz Udina. Moj Hando u gaćama je promijenio žena i žena, jedna se nije požalila na njega. A ako bude trebalo, daću ga i tebi, pa vidi je li futrola od mrtvaca. 100% bi zadnje je bilo, na. Za kojem su žene trčale. Pa zbog toga Hande i moga, što su trčale žene za njime, puko mi brak. I ovaj moj Hando u gaćama je promijenio više žena, možda nek ti gaća. Boga mi žene. Stvari. A sve stidne, a sve stidne. Dok narod nije kupio. Sve stidne, a čuj koliko su letle, a sve ko bi vam neće. Tu, što imate. Možda nisi imala gaća. Sram te bilo. Dijeliš paketiće, što je drugi kupio, drugi nabavio. Pa se naguzla u tangama. U tangama, ljudi. Naguzla se, dupe pizdurna ispala. A Hando zumira, snima. I pravi se preko tuđih leđa humanitarci. I kako to? Vidi. Ti vidjela moga Handu kao futrolu mrtvaca. Kako se mogla vidjeti, a nisam vadio Handu iz gaća. Pa dobra, ona je sebi ostatak dozamislila. Pazo, gnjezdo od Hande. A vi kako su tebe oslikala i pizdurina dole, i pizdurina, tamo je tupala da ti uzove. I dijeliš djeci. Gleda djeca, gleda narod. Oslikala ti se pizdurina! Lutvo 2025. To je guzačurinu. I dole kako su ti tanke upale pizdu i guzice. To te nije sramota. A bajke sinoć nešta brbljaš u Lutve, kaže, ko u fotrola mrtvaca. Pa da ti ga pokaže, da dođeš da vidiš, je li fotrola od mrtvaca. Znaš iz Udina. Mnogi su žene. Ne znam, ta hiba. Trčale za mojim Handom. A tvoj patuljak nije ni vidio onu stvar, ni će vidjeti onu stvar osim tvoje. I kada vas je Bog stvorio jedno za drugoga, frljaj oba dvoje, treba vas dobro izbalansirati. Ja neću Handu balansirati, njega će izbalansirati punac, a tebe bi iz Udina mogu izbalansirati, bolje nek plaća. No, ne bi gledalo ti jedno oko na Bjelašnicu, jedno gore na Vlašić. A punac će izbalansirati Handu, pa će biti on kako treba. Toliko iz Udina. King of Guta and Druta! Evo ti usluga na uslugu. Duh sa sjekrom pad 2,25 eura. King of Guta and Druta. Uvijek je Guta, a dijete, da mi je dijete, samo da dijete mi, da mi dijete da mi. Haj sad da vidimo tu kuću duhova što oni hoće da kupi. To je taj snimak. Dragi moji gledalci i pratioci i svi moji obožavaoci. Dear fans, actually. Danas sam bio i obišao i I have an announcement to make, actually. Snimio tu horor kuću što Handija iz Udina hoće, skupljaju donacije da se kupi ta kuća. Dragi horor gledalci, kuća. Pratioci i svi vi ostali koji budete gledali ovaj snimak, ovo je horor kuća. Ovo je katastrofa kuće. Pogledajte, dragi gledalci, dokle Handija iz Udina idu sa tim prevarama. Da oni uopšte nisu snimili okolo kuću. Da nisu snimili dole podrum. Pa i ja kontam kako sam gledao onaj video, jel ja nisam vidio svana kuću, ili da li da vratim video, ili šta je, otkud mi u kući jebote. Hajde Roko, šta ima veze? Nisu snimili ništa, nego samo prednju stranu od ozgor i unutar. Ima nešto znači. Ja sam je snimio sve okolo, samo što nisam mogu ući unutar. I vidjet ćete, pa dobro, unutar smo vidjeli. Pošao dole u podrum, vidjet ćete kakav je podrum. Maltar. Kad sam se naslonuo na nazid, jer sav je maltar, znači, ispucao okolo, hoću reći, eto da kažemo fasada, ali nije fasada. I kad nisam poginuo. Znači, sve je ispucalo. A uopšte nije zidana, znači, ni blokom, ni ciglom ovom, nego to je posle rata ona cigla što je se pravila zemljana sa onom slamom. Ljudi, ovo je horor od kuće. I oni hoće da smjeste ovdje porodicu. Pogledajte ovaj snimak, molim vas. Ovo je za svaku osudu. Treba pomoći djeci. Ali ovdje strpati onu djecu
Ovo je katastrofa. Pa sami procijenite. S ovom prevarom mora se pozabaviti i policija i porezna inspekcija i svi ovime što radi Hamdija iz Udina Ramulj. Pa pogledajte snimak, molim vas. Dragi moji gledalci, evo me ovdje gdje ova kuća gdje treba da se kupi za ovu porodicu Emiru. Pa evo, da, pogledajte kuću. Vidite. Molim vas, te kuće koja se kupuje. Gledajte, molim vas, dragi gledalci. Evo, vidite tu kuću. Pa ko ovo prodaje? Ima li on ime? Vidite tu kuću. Vidite tu kuću. Gledajte, dragi gledalci. Molim vas. Gledajte. Te kuće što se kupuje. Znači čovjek treba dati 20.000 da bi prešao iz jednog u isto, u drugo, a isto sve. Tijem porodici ovoj Emirovoj. To ti je ko ona, kak zove ona peć što oni 5.000 maraka plate? Pelet peć. Treba ti onaj 700-800 maraka mjesečno, nije mjesečno godišnje, jel kako za grijanje, i onda treba ti sad da dadneš 5.000 maraka za peć da bi ti nastavilo, treba ti isto toliko onaj za grijanje. To ti je otprilike to. Ja. To je ta kuća. Gledajte, dragi gledalci. Gledajte, ovo ne vredi. Brat, 5.000. Gledajte. Gledajte, dragi gledalci. Molim vas, gledajte. Gledajte, katastrofi. Evo, što ona kaže ta kuhinca. Dragi gledalci, ovo je jedna velika prevara koja je više nego katastrofalna. Vrata su izmijenjena, pazite. Znači ova kuća je katastrofalna i ovu vidite samo. Pogledajte, dragi gledalci. To je ta kuća. Znači samo urađeno, vidite ovu. Ovo nisu snimali, gledajte. On čim useli ovdje, njemu odmah treba opet još 20.000 da ovo nadrami sve. Ovo nije snimano. Možda je to i plan. Da vidite u cijelosti. Znači radi se o jednoj velikoj prevari. Pogledajte, dragi gledalci. Ma ne, dame, ja bubam cifru. Adox TV 2 eura, ništa od Hamde sutra, zvao Lutvu, izvinjavao se sad. A kurac, dobro, šta sad ja da radim s ovom voljom i energijom? Pa evo ovom što sam išao, što sam htio ići srest da vidim kako će on izudarat Lutvu. Šta sad ja da radim sa tim? Zašto mi se posra, pa mogao sam ići 2 sata kasnije. Zašto mi se posra na čef? Allah salamet. Koja je namijenjena i Ramulju, što hoće da je kupe. Pogledajte, dragi gledalci. Jebote, ja baš tračak nade dobio da ću naći napokon neđe svoju terapiju i ti mi oduze i taj tračak. Nemoj tako ljudima nadu oduzimat. Nije to lijepo. Znaš koliko sam tužan sad? To nije kuća. Gledajte. Gledajte, dragi gledalci. Gledajte te kuće. Je li ovo moguće, ljudi? A ovako. Molim vas, dragi gledalci. Pogledajte ovu. Dragi gledalci. Molim vas. Gledajte. Ali prozori su nekad gledajte, dragi gledalci. Stavljeni mešćini, PVC. Hamdija iz Udina šta radi. Ovu ne vredi 5.000 maraka. Pogledajte, molim vas. Preklinjem vas. Ljudi, šta ovi Ramulji radi? Znači, ovo ti je navrh sela. Evo ti gore. Planine, pećine, nema dalje. Šta je, agentice? Pogledajte, ljudi. Gledajte, vi čijem se Ramulji služi.
Ja samo primjećujem da je neko skoro promijenio prozore. Samo konstatacija koja ne znači ništa dalje. Ha? Šta je pisala? Vlasnik se zove Ramo Sarajlić i kuća je legalizovana i imaju u planu novu, a sadašnja nije njegova, mora van. Sve sam te skonto. Gledajte, molim vas. Gledajte. Ovo iz Udina nije snimila. Pogledajte. Pogledajte, molim vas, dragi gledalci, je li ovo normalno? Ne mogu ta hiba pofatat vam u žamoru čata, piši na Discord, ako je šta bitno, pa ću pročitat. Ovo normalno. Je li ovo normalno, ljudi? Je li ovo normalno? Dragi gledalci, pratioci, ovo je pozdrav, za svaku Lutko. osudu. I Šta je bilo sa Hamdagom našim? da se toj porodici obezbijedi, kaže, krov nad glavom. Ovo krov nad glavom. Ovo krov nad glavom. Gledajte. Je li ovo moguće? Je li ovo moguće, ljudi? Je li ovo moguće, ljudi? Je li ovo moguće? Pogledajte. Pogledajte, molim vas. Dragi gledalci, je li ovo? Pa imaju li on dušu? Imaju li on srce? Imaju li on ništa? Pogledajte. Ovo je da čovjek plače. Pogledajte, dragi gledalci. Pogledajte. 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 Pogledajte šta se radi. Gledajte kako malter opada. Pogledajte. Gledajte, ljudi. Kako malter opada i oni 20.000 maraka. Kaže, je to još. Znači treba ovo upast na dijete kad bude spavalo, pošto prstom se mora odlamat, što ne bi upalo uz vjetar. Gledajte. I kaže, dobro. Allah. I onda će, jel da, biti torba neka od 1.500, a ovo će biti nesretan slučaj, bože, jebi ga, dešava se, šta ćeš? Hoće to biti? Ili će biti stop prevara, koje će se desiti? Imaju li oni duše? Gledajte. Gledajte. Šta se radi? Šta oni hoće da kupe porodice? Pa za ovo ni da plakat. Gledajte, ljudi, 20.000 maraka. Evo, samo opada. Samo opada, ljudi. Šta radi ta porodica Ramos? Pogledajte, ljudi. Katastrofi. Pogledajte. Pogledajte šta oni hoće da onoj bijedi i onoj dječici kupi da bi sebi ogradili. Gledajte. Gledajte, molim vas, dragi gledalci. Pratioci. Imalo ovdje grama humanizma. Imalo ovdje grama ljudskosti. Imalo ovdje grama išta. Išta. Pa zar je moguće da ovo ovako postoji nešto? Da li ima jedna stvar koju ne treba popraviti nakon useljaja? Ili odmah ide sljedeća akcija, treba nam još toliko da renoviramo sve? Pogledajte, dragi gledalci, da vam srce stane i duša. Gledajte što oni hoće da kupe porodice. 20. Pošto je sad trebalo 20.000, pa će opet trebati 20, hajmo uštediti 10.000, hajmo odmah 30 naći pa da nađemo spačno da se mora useliti, onaj da živi odmah. Da ne treba još jedna akcija na akciju. Je li ovo moguće? Je li ovo moguće, ljudi? Ljudi. Je li ovo moguće? Ja se, brate moj, grijem na klimu i te dođe mi, koliko dođe struje? 170? 170 do 200 maraka dođe, a konstantno klima grije čitavu zimu. Eto, pa ti vidi. Meni se isplati, meni to neprimjetno, a ugrije preko nek što ti godi. Koliko? 50 maraka više struje dolazi, eto. Sve je to tu negdje, zavisi ko se za šta odluči. A sad tražit da uštediš 10, 20, 30 maraka, to je besmisleno. Ovako nešto postoji. Da ovo ljudi mogu sebi da dozvoli za ovako nešto. Pogledajte šta. Bolje objekte Hitler gradio 1945. godine, pat na 2 eura. Šta se dešaje? Pa tad je im alter bio bolji, sad ovo sve novotarije. Na što sve ta porodica spremna da bi sebi uzeli pare. Dragi moji gledalci. Nemam sve. I vi. Kovo majster, samo jedna klima, 1100 bila, ali mislim ja je dobio od sponzora. Svi koji šaljete pare
ramuljima. Gledajte kako otpada. Gledajte. I oni hoće ovoj porodici, kaže, kupi kuću. Dobro kaže. Druže, Kulfa Music, evo kunem ti se, otkriveni svi spavamo, a samo klima radi i to znaš kako radi? Sat radi, sat pauzira i svi otkriveni spavamo. Ha? Može kad je izolacija perfektna, urađeno sve što postoji, pod milim Bogom sve što ide urađeno i onda jedna vatra ujutro će držati toplu kuću čitav dan. Dobra kaže kuća. Gledajte dragi gledalci, to je ta kuća koju Ramulji kupuju. Bez izolacije ne mogu ti 5 klimat, ne mere pomoći. Allahu, ima li te igde da ovako nešto može biti? Zar ovako nešto može biti? Ova kuća ne vredi 5.000 maraka. Gledajte dragi gledalci. Ovo Ramulji nisu snimali. Nego samo one 2 sobice. Bolji robovi bili! Sram vas istid bilo. Ramulji. Gledajte ljudi. Ko je Lutvo pustio tu? To je sad drugi set događaja o kojem ja ne bi se bavio, pošto to je Lutvo i taj čovjek i tu. Ja se bavim snimkom koji je došao dostupan javnosti, a tiče se humanitarne prevare Ramulja. Tu smo. Na tom smo raskršću. Gledajte ljudi. Gledajte. Jel ovo normalan svijet? Jel ovo... Vidi. Te dragi gledalci. Šta? Ramulj. Htio sam uživo da se javim. Ako stignemo kad izgledamo ovo sve, pošto moram ovo sve izgleda prokomentarsu o Lutvo. Ako stignemo, čućemo se. I radi. Jer hoću da čujem šta ti je rekao čovjek. Gledajte. Šta Ramulji radi, čijeme se služe. Gde stavim mi mobitel da se napuni? Ugašen mi je. Vidite. Pogledajte. Evo. Krov. I krov propao. Ovo je, znači, velika prevara i manipulacija. Gledajte ovo. Gledajte, evo ga krov propao. Gledajte. Dragi moji gledalci, pa vi presudite sami i vi koji šaljete pare. Gledajte. Znači, ovo nije snimano sana, nego je samo snimato unutar. Gdje ovaj prozorčić i 2 sobe. I što kaže, gledaj, evo kaže ima i štala. Ako kaže Emir neka nabavi stok. Ovu štala. A evo kaže ima kuhinjica, gledajte. Ovu kuhinjica. Gledajte dragi gledalci, gdje bi oni strpali porodicu, gledajte. Sve istrulo. Gledajte dragi gledalci. Ovo je ne povjerovati. Vidite dragi gledalci. Kupatilo nema. Gledajte, mjesto prozora daske. Gledajte. Ljudi. Gledalci. I vi koji vjerujete iz Udini Hamdi. Gledajte, kaže evo štali gdje može stoku držati. Gledaj. A vidite kuće. Evo, jel vidite da je propukao? Vidite. Gledajte, dragi gledalci, ovo se nije snimalo, nego samo ulazak u kuću. Gledajte još jednom. Pogledajte. Katastrofe od kuće. Gledajte. Propalo, sve istrulo. Sve, gledajte. Znači, ova kuća je skoro koji ona dole gdje oni žive. Ali, vidite. Evo, to je ta kuhinjica koja nema. To je katastrofa. Evo, gledajte. Evo. Dragi gledalci, jel ovo humano? Gledajte kuće. Propala, evo krov propao, sve propalo. Ali važno je da se uzme 20.000 maraka, ova kuća ne vredi 5.000 maraka. Ispišao sam 3 čaše. Znajte, svi vi ljudi, gledalci, pratioci, da je ovo jedna velika prevara i lopovluk. Smišljen od Hamdi i iz Udine. Evo, da vidimo ovdje će se ko javiti. To je to. Gospođo,
Može malo da porazgovaram ako nije teško. Hoćeš da čitam javno ili samo da čitam? Ja znam od nje, jer poduže je malo. Htio sam malo porazgovaramo iz ove kuće ovdje. Ove ovdje. Ove dole mali? Ja. Ovo neću ja već snimaš na televiziji? Neću snimati. Ne. A ko si ti? Ja sam Mehmet Luto. Neću ja tebe snimati. Kako hoćeš, onda hoću javno. Imam razgovor s predsjednikom MZ mjesne zajednice. Lažno sam se predstavila. Vlasnik kuće koje... hajmo kazna sad ko je tak što se lažno predstavlja, zloupotreba položaja. Hajmo se baviti 2 hefte s otim da Hamdo nakrade još koju 1000. Lažno sam se predstavila. Vlasnik kuće koja se kupuje je Ramo Sarajlić i kuća je legalizovana. Otac Emir mora izaći iz stare. Nije izgleda njegova. Planiraju kad kupe pravit bolju jer ovo je sad najpovoljnija opcija jer moraju izaći. Sutra Easy treba snimiti klip s Emirom i predsjednikom MZ. Oni imaju 2500 km plus trgovina. Tipa sam upozorila i on dobija glasine o ramuljima i reče neće se vjerovatno snimati. Emir neće voditi sa sobom najstarije dijete, 18 mu godina i problematičan. Lik iz mjesne zajednice je ok. Adox TV 2 eura, kuća nema stubove, ploču, cigla, zemljena, krov, upol. Pa sve pa hajde, to i kažem, ima li jedna stvar da je ne treba popraviti kad se čovjek useli? I jel treba onda da ide akcija na akciju, da nam još veliko da... Jer vidite ovo, vidite ono. A to vidite ovo, vidite ono, nema sad dok de kupte ovo. Ovo je super, de ovo kupte. I onda ide akcija, pa de eto vidite sad ovo kakvo je, a ima ovako. De, hoćete opet posla. Ja skupljam pare za ovu kuću. Aha, ja sam onog čovjeka što je Bog dolazio. Hulk, ja. Ja. A ko je gazda ove kuće? Joj, to ti ima... Tvoj naredni zadatak iz Udina nije da smisliš mehanizam kako ćeš ti ovo i dalje uspješno obaviti još koji put, nego da ne radiš ovo uopšte, ovdje. Tri čovjeka. Ja bi ti savjetovao ni nigdje, a ovdje ni pošto. A on je tamo na kraju sela. Ja, ali gospođo, ova kuća propala. Ono je lijepo unutra. Šta sestro draga, lijepo 2 sobe. Jesi išla okolo dobro? Ja. Jesi išla? Pa da vidiš, ljubite, brate. Ono, šta sam htjela? Da sve renovira. Neki sni i... Kako neki steno provaljen krov? Gdje? Eno vidiš onda sredin da je suvi. Pa dobro, ali jesam ti gledao snimak unutra? Pustimo i unutra, tu valja da živi 4 djece i čovjek. A vidu ovdje, kod vam ovdje. Ja sam humanitarna organizacija, radim humano, gledajte ovdje, propalo sve. Koliko je Hamdo tu dobar? Hamdo je tu dobar onoliko koliko su ljudi imali pravo i odlučili da ga počaste preko YouTube platforme. I zašto ti, zlobni čovječe, zaviruješ u tuđe novčanike i džepove? Fuj, gade jedan. Jel to svoj neuspjeh ostvaruješ preko ispitivanja koliko je lopov ukrao od sirotinje? Svoj neuspjeh tu iskaljuješ, jel? Fuj, lopove je. Idi ovu. Gledaj. Jel vredi ovo 20.000 maraka? Nikad nećeš biti ko oni. Podrum propu. Nikad. Kulfa music. Nikad unutar sređeno. Sestra draga. Džaba je unutar sređeno kad je doli propalo. Grede. Ne znam, Boga. Ne znam. Vidiš. Ona nije ovo uopšte snimala, nego je samo snimala ovo i unutar. Unutra je tu i žene renoviralo nekad. To je žena živjela, nije imala djeci. Ovo što je pastor sprodao. Unutra je sve renovirano. Znači, okej, da to sve znamo i stvari, sve okej. Ja, ali hej, da ti pravo kažem, ovdje u Klopčić je komod zemlje do 34-60.000. Gospođo, okej, ali vi ste navrš sela. Hamdo je već milju dobar na onom što su njemu dali da se počasti. Plus milja i po 2 od pregleda ovih na ova 2-3 videa. A to je dol na početku. I to nije izgleda dovoljno i mi smo džubrad što. Ja. Ne zaboravi to. Ja. Evo meni prijatelja dola. Ja. Ovo je dolamo. Ne idem kažem ime. Ja. To mi je prijatelj. Vidiš da je onda propao krov. Vidiš? Jednostavno propao, ali ja mislim da unutra neki iz Udina kaže evo imaš štalu. I samo pokazuje ovaj ćošak, vidiš. Ja. Evo ti kaže ako budeš nekad kupio, da ne ideš ti u kadar. Ako nekad kaže budeš kupio stoke, jer ovdje stoka da se zatvori. A može li ovdje? Molim te, može li ovdje u ovoj kući da bude djeca, vidjeli ste, znate koja je? Mogu li biti u ovoj kući? Kaže, za uvijek... živi dobro, ovo je bilo za 5, ne treba realno govoriti. Vidi, gospođo, ali ova kuća samo što nije propala, jer sam ja ulazio dolu kodom. Vidiš sa strane kakva je. Isto koji njegova. Mislim, samo nisam unutar što nije ispucala. Unutra je stvarno sve renovirano. Dobro, ali ovo ovdje, mislim,
Ovo ovdje 20.000 maraka. To su ono govori. Okej. Toliko je. Džaba ti, brate moj, renovirat unutra, kad će prokisnuti, propast krov i ode sve u pičku maternu i ti sve džaba renovirao. Prvo se treba u kuću renovirat, pa onda i ponudit nekom da je hoćeš prodat. Okej, ali pa zar nije bolje dati još 20 i da se kupi djeci kako treba? Je tako? Da se može sabrati obola vila. I ona kaže, riješili smo im trajno krov nad glavom. Je li ovo trajno rješenje, krov za glavom? Ovdje treba još u ovu kuću se uloži bar 15.000 maraka da mogu da živi. Hoće li ti moć biti? U stvari dobro, ploče, jer grede su propale. Sve mora se iznova raditi. Ovo je katastrofa. Ovo što rade ramulji, ovo je katastrofa. A ko je vas ti ono? Kako ćemo tebe zabrati? Mehmetović Lutvo. Lutvo odakle? Ja iz Sarajeva. Ja inače radim moja je humanitarna YouTube kanal koji ja ne naplaćujem, nema ono što ramulji. Ja, onaj procenat. Ja. I ja radim, pomažem svojim parama. Znači lično svojim, nitkoga ništa ne tražim, lično svojim parama. Ja sam bio prekjučer kod... Berlin tičara, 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 Berlin tičara. UM dobio blokadu na oba kanala, seksualno uznemiravanje djece, YouTube uz konto content 7 dana ne može live. Samo nastavite ljudi ukopavati sami sebe. Nemoj slučaj da bi priznali stvari kako jesu i počeli normalno živjeti. Nemoj slučaj da bi to. Nego tjerajte kapricu uvijek do kraja po cijenu kako god. Kod Emira. Donirao sam mu nešto, ali on, ovo je u saradnji sa ramuljima i sa još nekim. Mulja. Misliš? 100%. Sad sam ga zvao, donira mu čovjek 5.000 maraka. Neće da prihvati. Ne. Donira mu čovjek 5.000 maraka, ali mene šalje da idem da snimim detaljno kuću ovu i dole gdje živi. To je čovjek? Ja zovem Emira, gdje si? Evo me kaže, u bolnici. Rekao, tako i tako. Da ja rekao, ako si ti u bolnici, nema veze. Da ja snimim dole tvoju ovu kuću što se kupuje i ovu kuću u kojoj živiš. I da pošaljem čovjeku, nema... Onaj procenat, pa neće mu niko od ljudi to ni spomenuti. Zato te ja pitam. Jel stvarno to zanimljivo i žestoko kad ti prilaziš čovjeku, a on znaš šta mu je u glavi, a ti misliš, pitaš se jel to zna ili ne zna. Jel to tebi ugodno, Hamdija? Nema veze, ajde tako si ti u bolnici. A vidi, žena zna za procenat, a nije ni spomenula ranije nikad. Vode ljudi svoju brigu, neće se petljaju s govnima. Kaže, ne, ništa. Nemoj da mene nije nemoj, molim te. Ne, kaže, ništa. Ok, rekao, gospodine, završio si sa mnom. Ja ću ovome čovjeku da pošaljem ovaj snimak i da čovjek ovo vidi. Ono džabe to sad da je malo zumni ove vlasnike, znao? Evo, dragi moji gledalci, ovdje smo, znači, kod ove vile iz Udinine, što kaže, evo, gledajte, evo, gledajte sad, kaže, evo, idemo dalje, evo, kaže, blizu djetu i u školu i sve, evo sad, idemo dalje. Ovo je jedna velika muljaža koja, gledajte, nema ni asfalt, nema ništa, evo. Gledajte sad koliko je udaljena ta kuća od ove kuće gdje oni žive. Evo, gledajte. Evo, to je to. Evo. Ili da skontam sebi Lutvu, ima Hamdu, ima Love. To evo je Lutvo, cura za tebe. Lutvo aga, ali ne mere kad je oženjen džabat. Gledajte moji dragi gledalci. Evo, ta hiba kako nemaš na fake, svi oženjeni što ti se svide. Čim se sve ljudi bavi. Gledajte. Vidite. Dajte ljudi neki dasa spačan sposoban da se nađe da pomogne ženi u nevolji, molim vas. Evo. To je da čovjek ne povjeruje svojim očima, svojim ušima. Gledajte koliko je to udaljeno od grada. Znači ovo ti je na samome vrhu. Na samome vrhu. Evo.
Dasa, boss, mogu li ja? Evo. A šta pačku fali? Evo vam autoputa. Evo, dragi moji gledalci, je li ovo moguće? Ali ako se zasena da zakačiš, valja ti ga braniti od botova. Ovo moguće. I kaže, to je skroz blizu ove kuće. Gledajte koliko dijete ima da ide do škole. Evo. Evo. Vidite sad. Jel ovo ljudi? Jel ovo nije na svaku osudu? Gledajte ljudi. Gledajte ljudi. Gledajte. I kaže, skroz je blizu škole. Gledajte koliko dijete bi moralo da ide u školu i nema nigdje prodavnice, nema nigdje, ništa. Evo. Evo, gledajte. To vejara, tu. Ovo je katastrofa. Ovo je prevršilo sve moguće mjere bezobrazluka i Zudine i Hamdije, tije lažnije humanitaraca i tije lopova, znači gore, skroz u vrhu, evo, skroz u vrhu je ta kuća, znači, evo. Pa idi Lutvo u hitnu ako se osjećaš tako. Sad ću ovdje da stanem, ako mognem, da ovdje snimim. Evo. Ali izgleda da neću moći. Evo moći ovako. Evo vidite. Evo, dragi moji gledalci, još jednom da pogledamo tu. Ovo se banuje, znači ne želim ove okote uopšte da mi se ikad spominju ovdje više i to se banuje. Kuću. I najekstremniji degenerici. I da vam oči stanu od prepasti. To je tu što Ando iz Udina hvali 20.000 maraka. Evo gledaj, to je tu još jedan put. Evo ti je štali što kaže iz Udina. A viš ona nije snimala gore, nego samo ovako ćošak da se vidi. Evo ovako uborila. I ovo ti je ta kuhinjica koja nema. Evo, znači, evo, to je ta kuća, evo krov je propu, vidite da se vidi ispod krova, vidjeli ste snimak, to je sve, evo to je, znači kuća se nalazi odmah ovdje, pored, iznad autoputa odmah, znači, to je skroz, iznad autoputa, ali ipak je daleko, od škole. Eto je to. Ok, dragi moji gledalci. Toliko. O ovome nastavit ćemo dalje. Ovo je nezamislivo. A ova, gledajte, još nema škole. Gledajte. Gledajte, dragi gledalci. I on kaže još je blizu škola. Gdje je škola? Gdje je prodavnica? Nema ništa. Evo. Evo. Moji dragi gledalci. Ovo se riješi tako što se nazove uvaženi poštovani gospodin Fuad Kasumović, Zlatni Ljiljan, Bosne i Hercegovine. I on ako nema rješenje, ne može Hamdo i Zudina imati bolje rješenje. Tako da to bi isto bilo jedna od opcija da se obavi. Vidit ćemo. Jer ovo moguće, evo tek osnovna škola, Skender Kolenović. Evo. Pa ovo je Zenca, nezamislivo. Ovo je nezamislivo. Evo. A ovaj gospodin Emir je ovdje u ovoj kući. Pošto je dotični zabranio, evo vidite. To je ta kuća gdje oni žive. Tu je dotični Ando zabranio
Nema Dena Fuad ništa s tim, ali je čovjek među narodom stalno i ako neko zna Zenicu, on je zna, jebi ga, on će valjda znat neko rješenje. Evo šta, evo, to je to, dragi moji gledalci, pratioci, pogledajte ovu katastrofu. Ovo je za čovjeku i pamet i srce stane. Je li ovo moguće da se ovo dešava? Ramulje. Zaglavit ćete zatvore, upamtite što sam vam rekao. Ma to sve. Ovako varati narod i krasti narod. Ovo je nezamislivo. A ti, lopužo iz Udina, što to nisi snimila kuću sa svih strana i dole propali podrum i onu propalu štalu što kažeš, evo imaš i ako štalu, ako nabaviš stoku, da imaš štalu. Što nisi sve snimila dole okolo skroz kuću, pa pokazala ljudima, nego samo si unutar pokazala. Što je unutar renovirano, a dole patos propu, grede. Evo, Dušane, valjda si uživo, jebi ga, evo, ja uopšte ne uživam, svejedno mi, neš vjera koliko mi je svejedno što te banujem. Propu, to je katastrofa nad katastrofu. Evo, treba pomoći djeci. Ja sam za to, ali već kad skupljamo i hoćemo da im pomognemo, daj da im pomognemo i da im skupimo kako treba i da im napravimo novu kuću, a ne da se ramulji bogati na sirotinje. Ova kuća ne vredi 5000 maraka, more gazda tražiti 500.000, a daj da dovedemo sudskog inženjera ili inženjera, projektanta, sudskog vještaka, da vidimo da li vredi ova kuća tije para. Jer ljudi, ovo što radi ramulje je nezamislivo. Pogledat ćete kuću, pogledajte snimak, pa sami procijenite. Znači ova kuća je u samome vrhu gore, nema dalje. Gori brdo, znači nema dalje. A vi, pogledajte, vi, ludaci iz dijaspore i svi ostali koji vjerujete ramuljima, i dalje im šaljte i vjerujte. Zašto to? Iz Udina nisi snimila sve okolo kuću, pošto sam sad ja snimio i umalo me ne ubi maltar, fasada, šta hoćete, kako hoćete, nazovite, vidjet ćete. Umalo me ne ubi kad sam prošao dole u podrum da snimim podrum. Umalo ne pogledao ljudi. I ovu hoće da smjesti malu djecu u ovu kuću. A ovo je ljudi, znači, ovo je, evo koliko im žele dobro. Evo koliko im žele dobro, gdje hoće da ih smjeste i da ih strpaju, a da uzmu sebi pare sa dilom, možda i ovoga što prodaje. Jer hajmo izvesti sudskog vještaka da procijeni da li ova kuća i ovo vredi tije para. Ako radiš privatno, onda se registruješ i imaš kako radiš i ko te kontroliše. Ako radiš javno, onda je apsolutno sve jedan detalj javan. A i to ni tako ne treba, ali eto tako jedino more. A nikakvi humanitarni radovi na crno i te ekstenzije. I ako je uslov za život uopšte u ovoj kući dobar, onda ja... Nedžad, sereš i ti lutvo, ispade čovjek kriv što prodaje kuću. Kriv je čovjek što prodaje kuću u kojoj treba popraviti sve čim uđeš. Naravno da je kriv. Se izvinjam. Treba na nekog zid upast koji se sa 2 prsta ovako može odlomiti. Treba na nekog upast i ubit i da to bude, haj jebi ga, dešava se, nije niko drugi kriv. A ima tačno ko bi bio kriv. Samo nema te putanje za dokazati to na taj način, pa ono jebi ga. Isto ko što nema ni za baku Maru, jer kogod uzme i pogleda, oni su uvijek išli i snimili klipove i pomagali i nosili kese. I to je ono što se vidi. Iako ti tačno znaš šta je to. Kuća, ova što se skupljaju pare da se kupi i što su možda i skupljene. Vi koji ste poslali pare, vidjet ćete zašto ste poslali pare, kome ste poslali pare. Tako da mi je najbolje sada da šutim dok video ne objavim, pa ćemo još dalje. Toliko, dragi gledalci, do sljedećeg gledanja. Evo vidite, dragi gledalci, znači to se nalazi samo
To se nalazi gore skroz u vrhu. Evo gore skroz u vrhu. Znači skroz gore pod samom šumom, eno gdje je ono onda. Ako vidite gore gdje, da probam malo privući. Izvinjavam se, možda neće biti dobar snimak. Da probam malo. Da. Evo ako. Ne znam ko je ovaj čovjek što traži zamjerku, pa neka ih on zbrine kad tako priča, ima li on duše, pa nek pomogne humano. Ajmo provjeriti ima li ovaj čovjek duše i da ga uvažena gospođa iz čata upozna. Lutvo Mehmedović. Pronalazač novca konačno odahnuo, novac vraćan Mostarki 28.7.2012. Ovo je taj gospodin kojeg ne znate, gospođo. Marija Veto iz Mostara vlasnica je velike sume novca koju je 24. srpnja na području Iliđe pronašao poštenjačina Lutvo Mehmedović. On je jučer u pratnji ove Mostarke došao u redakciju Dnevnog Avaza s koferom u kojem su se nalazile novčance u apoenima od 500 eura, 100 konvertibilnih maraka i 50 konvertibilnih maraka. I sav novac vratio Mariji koja je bila presretna što još ima dobrih ljudi poput Lutve. Novac koji je bio u koferu s tajnim kodom Veto je, kako kaže, izgubila kada je s ćerkom i sinom odmarala na livadi u blizini Rimskog mosta, nakon razgledavanja stanova u obližnjim novim zgradama. Razvedena sam, ali se borim da djeci pružim ono najbolje u životu. Mostar napuštan zbog muža. Moji su mi iz inozemstva slali nešto novca, pa sam uspjela prikupiti ušteđevinu s kojom sam htjela uz učešće kupiti stan i time riješiti pitanje krova nad glavom. Kaže Veto i moli nas da suma novca ostane tajna radi njene sigurnosti i djece. Mehmedoviću je, kako kaže, pao kamen sa srca kada mu se prekjučer u večernjim satima javila Veto s točnim navodima o mjestu pronalaska kofera i točnom sumom novca. Tako sam sretan što je novac završio u pravim rukama. Lijepo je znati da ste učinili dobro djelo, a i sretan sam što sam se riješio novca jer su mi ljudi već počeli prijetiti. Kazao je Mehmedović, koji od Veto nije želio nikakvu nagradu osim kofera da ga sjeća na ovaj događaj, a radilo se o iznosu od 500.000 maraka. To je uvaženi gospodin o kojem se ovdje radi. Vidite gore sad, skroz. Evo vidite gore je ona kuća velika i vidite tamo onda gore one šupu i onu staru kuću. Tu je to. Moji dragi gledalci, to vam je djelo iz Udine i Hamdije Ramulja. I idemo opet dalje. Idemo dalje. Što kažu, za iste pare. Ovo je nezamisliva prevara koju Ramulje pokušavaju da na ovu porodicu radi. Dobro. Hajmo sad na uvaženog poštovanog gospodina Mladena Polaka. Da vidimo šta je on imao za reći o tome. Halo, dragi moji prijatelji. Jedan lijep i srdačni iskreni pozdrav od srca svima vama i dobrodošli u moj novi video. Zaista nisam imao namjeru da se osvrćem mnogo na kanal Šumskih, ni na jedan. Međutim, vidim da im ne ide dobro. Pa nešto razmišljam, Mladene, moraš nešto poduzeti, moraš malo pričati o njima, da opet se zaholcaju da to ide, da se, da mogu reći, samo ti pašče laj, nama je dobro. Pa sam ja tako to i odlučio da odradim. Pa mi Ćuke, Mladene, samo lajemo. Šta ćeš kad ne znamo ništa drugo? Zaista me iznerviralo malo, onako prodrmalo, ta njihova priča o toj obitelji, tom ocu, samohranom ocu Emiru, koji je ostao sa 4 djece. Sve to u redu, pazite. Ja ne želim ništa loše reći o tom čovjeku. Nije. Dapače, kuća treba, da odmah to budemo načisto. Kuća treba, toj djeci treba kuća. Ali, dragi moji prijatelji, da li vi vidite šta se radi, da li vi vidite kakva se kuća nudi? Mislim, ja postavljam pitanje, jesam li ja lud, ili nešto nije u redu sa tim Ramuljima, ili nešto nije u redu sa tim dobrim ljudima, ili nešto nije u redu sa njihovim pratiocima? Sa nekim od nas nešto definitivno nije u redu. Sad vidit ćemo sa kim. Ili nešto, ne daj Bože, sa bilo kim. Evo recimo nek sam ja lud, evo nek sam ja promašeno.
Kad ovdje uleti kombi, fupa s 10 ljudi, uzme sve nas razbaca, poreda, zaveže za stolice i onda će oni će nam sročiti ko je šta uradio. Da li vi vidite u kakvu oni kuću njih hoće strpati? Kao nešto najpovoljnije što se može naći. Dragi moji prijatelji, evo odite, odgledajte, pogledajte sve te klipove, od početka ima ih par. Znači ima kad su ih zvali, kad su se predstavili, ta dječica, to dvoje dječice, zaista zaslužuju da žive u normalnim uslovima. Ali kako možeš reći da je to nešto najbolje što se nudi, što se moglo pronaći, što se odjednom stvorilo, odmah tu kraj njih? Nije zar da je to najbolja kuća u BiH što mi imamo? Jel moguće? Za 20.000 maraka. Stara kuća. Zašto ne snimiš plafon? Da li gore ima uopće ploča? Kupatilo ne možeš otvoriti, udara u šolju. Ne možeš ući u kupatilo da obaviš ono što moraš obaviti. Vidi se da je to neadekvatno. 2 sobe, 4 djece i otac. I kažu to je ono najbolje što se može sad pronaći. Koje 4 djece, samo 1 curica snimana. I ta biha pominje sina. Imaju još 2 djece neke. Znači 4 djece, na 4 treba zid upast. Za te novce, to nigdje nećete pronaći. Sramota. Toj djeci treba kuća. Znači nije upitno. Jadni mi ako je to najbolje što možemo postići. Kuća treba, ali ne možeš reći šumska. Ne možeš reći kupimo ovu kuću i kupimo i riješimo im probleme za čitav život. Kako ćeš riješiti? To je curica od 10 godina. Ima brata, znači još 2 djece. Znači u naslovu stoji samohrani otac sa 4 djece. Gdje ćeš ih strpati? U jednu sobu ide otac, u drugu ide 4 djece. I kao sve riješili. U to prva soba što se prikazala. Ne može ormar stati unutra. Ne može ormar stati unutra. Stari namještaj, kao ostavlja sve. Pa da mora izbaciti i odvesti to negdje mora platiti čovjek. O čemu pričamo? Zašto se to uporno radi? Znači, ne smiju više raditi preko organizacije, preko te svoje udruge, udruženja. Ko zna kako se sve to već nije nazvalo. Kako ne smiju postavili dole da preko organizacije se donira? Zvalo i šta ja znam. I to je srušeno. Ali ne odustaju. Sladak je to novac. Lijepo je govoriti. Ima čitav svijet će pomoći. Amerika, Europa, Afrika, Azija, Australija. Nema otkud ne. Sva plemena u Africi će skočiti čim čuju njihovo ime bilo kojih humanitarca u Bosni. Svi skaču, odmah igraju, skupljaju priloge i šalju. Ljudi željni vode, bolan jebe sa njima, šta se vam dešava u sistemu neke države? Strašno. Zašto se to radi na taj način? Zašto? Ja uporno ponavljam, ne zanima me da ja vidim da se krade novac. Praviš lažnu priču. Ovdje konkretno je lažna priča. Ta kuća nije adekvatna za tu obitelj. I navučete sad ljude da se krkne u tu kuću 20.000 da se plati taj čovjek. Ko je taj čovjek? Kao dobar. Znači to je susjedstvo, to je isto selo. Imam osjećaj da su samo izašli. Otkud mi znamo da to nije namještena priča. Da se ta kuća proda. Pa zato što su oni uvijek bili pošteni i iskreni i na osnovu toga možemo bazirati svoje znanje da to nije prevara. Kaže, neko je zvao. Pokrenula se priča u 3 dana, evo kuća, ali evo je baš tu. Ali mladene, vidi, oni možda jesu krali prije i uzimali sebi sve. Ali da shvati da ovo sad 100% je pošteno, eto, da vjeruj. Što ne vjeruješ je vod? Haj ovo dosta, ali dajmo to pustit, ba da se ne maltretiramo. Nego od sad su oni pošteni, ne vjerovo koliko. Evo je baš tu. I najbolje, ko si ti, procijenitelj, ti znaš koliko kuće koštaju, jel? Ti znaš da je to najbolje što se može naći za 20.000. Ajdemo toj djeci, ajdemo napraviti za 3 puta te novce. I ja sam za to. I ja, dušmani. Pa znaš koliko bi dana trebalo kad za 2 dana 3.000 skupiti, treba čovječe mjesec skupljati. Ali da to bude kuća za... Nemoguće je 20.000 za 3 sata skupiti, to nije nikad se desilo. Dana i dana treba čovječe konta. Zaista adekvatno. A ne da se skrka novac i odjednom sad u zadnjem klipu, sad se odjednom može na njihov račun slati. Kako ih nije sramota više? Kako ih više nije sramota? Taj čovjek, ja ne znam o njemu ništa. Čitam, istražujem. Taj čovjek ima 3 Facebook profila. Kaže, sahranio je ženu. Dobri čovječe što kuću daješ ugrožnoj... Daješ, čuj mene budali. Što prodaješ kuću ugrožnoj porodici. Mi bi volili čuti tu prelijepu priču, da čujemo tvoje motive, da nas inspiriše, da
uskladimo naša razmišljanja sa tvojom vizijom, zašto si to učinio, šta te natjeralo, kako razmišljaš. Obično tako te prelijepe priče se odvijaju, a ne ovako. Plakajući na zemlja, pokoj je vječni, moja suću, i djeci i njemu. Sve okej. Ali stvari koje je taj čovjek napisao na Facebooku, ja ne želim vrtiti Facebook ovdje pred vama i ne znam šta raditi, i slike djece, to ja ne radim. To nije, nijedan YouTuber to ne smije raditi, nije to onaj način kako treba. Ali možete pogledati ono što je otvoreno da se vidi. Ko je on stvari pisao na tom Facebooku o svojoj supruzi? Taj čovjek je sam rekao prije 2 godine, ide na robiju. Godinu otprilike, ne znam koliko godina i po dana. Zato što je napao policajca. Eto samo tada. Ja ne kažem da je to loše. Dokle, Hamdaga? Dokle, brate moj? Čovjek. Ja ne kažem. Ali, ne može mi niko reći i da nemaš posla. Jel ima neko link tog profila da vidim te objave? Da ne radiš. Ljudi će ti uvijek nešto dati. A ako si 8 godina u toj trošnoj, oronuloj, nečijoj kući, 8 godina kažeš, ništa u tome nema, u tom stračerku, ne znam kako nazvati, da je nešto korisno, znači sve raspalo. Pa ljudi bi ti dali, našao bi negdje nešto da valja i donio. Ja ne kažem, ponavljam da je to loš čovjek. Ali stvari koje sam vidio na tim profilima, imate... Taj Ramo Sarajlić, jel ima od njega neko profil? 3 profila. Jel o njemu Mladen govori? Jel sam pomiješao i to? A o Emiru, aha! Ja kontam o tom Rami govori jebote... Ima TikTok. Jel ima od Emira? Onda link profila. Sve okej, imam i ja. Nije to niš zabranjeno. Ali neke su me stvari iznenadile. Da se pjesma pjesma i prije. Majuri, 9 maraka, unpopular opinion, ali kuća je luksuz za mnoge, za 20.000 km može plaćati kiriju 3 godine, zaposliti se, školovati djecu, je li radno sposoban. To je sve tačno, racionalno, razumno, super kada se radi o tom čovjeku i pomoći njemu. Međutim, ovdje se više radi o tome komu skuplja i kako i po čemu je poznat taj od ranije, a poznat je po 10-15 krađa koje nije objasnio kako fale pare. A to sve okej, što ti kažeš, to jest tako. I poslije. Naravno da ne treba nekom sad luksuze davat, nego šansu da on može dalje živiti i boriti se. Ali ovo nije ta šansa, ja mislim. Još mnoge druge stvari. I ako nešto nije u redu u braku, zašto ti pišeš na Facebooku te stvari? Šta? Čovjek naših godina, ako nešto nije u redu u braku, pa nismo mi, tinejdžeri, da pišemo statuse na Facebooku i da tražimo od nekoga, ne znam, nekakvu podršku, opravdanje, šta ja znam. Imaš li ti ta hiba link od Emira? Šta tražiš ti na Facebooku? Ima link iznad. Aha. Ako ti imaš... To cvijete! Ta priča mi nikako ne sjedi. Nikako ne ide. I onda na sve to, evo kuće, ajmo, ali što prije? Nešto ne štima, dragi moji prijatelji. Zaustavite, moj poziv, zaustavite tu kupovinu kuće. Evo, pozivam, to inače ne radi, ali pozivam sve ljude koji rade reakcije, koji istražuju, koji bilo na koji način žele dobro toj djeci. Zaustavite kupovinu kuće sa kupatilom gdje ne možeš sjesti na šolju, sa 2 sobe. Taj čovjek će sutra možda... Jel ima šolja uopšte, a ne registrova dobro kupatilo? Naći ženu. Ja ne kažem ništa, ja ne želim reći ništa loše, ali to je život. Imamo toliko slučajeva, ta žena pokojna je došla s 3 djece, dobili su još 2. Šta ako taj čovjek sutra nađe ženu? Ali sad kakva je situacija? On i 4 djece, samohrani otac i 4 djece u 2 sobe strpa. I kaže, kupimo ovu kuću, kaže šumska, i da ih riješimo, kaže, za čitav život. Ako tu i tamo treba nešto dograditi, možeš ti dograđivati tako. Trebaju to odobrenja, trebaju plan. I trebaju opet akcije dobrih ljudi, daj opet para. I tako to ide. Ovo je, kaže, štala, prva ona zgrada. Ali nećemo to pokazivati. Čekaj malo, zašto nećeš pokazati? Zašto nećeš otvoriti? Kaže jedna njegova objava, problem je u tome što su iskreni ljudi odbačeni dok su oni sa maskama voljeni. Joj, Emire, jesti dobra ova objava. Problem je u tome što oni što te zovu da ti kažu kako je, ti ih odbaciš, a ove što masku nose i govore ti da ti pomažu, ti ih voliš. Da se vrati na ovu objavu pa pročitaj šta si objavio.
Čemu je problem? I to se kupuje. I to je u toj cijeni. Prođeš kroz tu kućicu, vidi se da ni stolarija nije adekvatna, ništa nije adekvatno. Kakav je plafon, kakvi su podovi. Si ti procijenite, si ti stručnjak, si ti sudski vještak. Sram vas više bilo. Sram vas više sviju bilo. Ako želite pomoći toj djeci, maknite se od njih i maknite ruke svoje sa tih novaca više. Sramota. Pozivam sve normalne ljude. Ako sam ja lud, glup, budal, recite, ti si budala. Ali pozivam vas, dajte, nek neko normalan pokrene zakonski odobrenu akciju. Dozvolit će i ustanova, i mjesna zajednica, i grad. Kaže, uvijek državne institucije ne rade, jel da nisu bili, nisu napravili. A zašto ne kaže i Emir i Šumski, zašto ne kažu? Državne institucije znaju ko je Emir, znaju situaciju te obitelji, kao što znaju more situacija gdje nisu riješeni problemi unutar obitelji. I šta onda? Kako god okreniš, šta god da napraviš, ne valja državna institucija. Čovjek napadao policiju i godinu nešto dana ležao u zatvoru, sam je napisao to. On piše o svojoj ženi, najgore moguće stvari pokojnoj, plakajući se na zemlji. I onda ne valjaju državne institucije. Kaže, Emir, ja bi bio i pod Kirijom ako treba. Pa što nisi bio ovih 8 godina pod Kirijom? Zašto? Čemu je problem? Zato što vjerovatno niko neće da te primi, džaba djeca. Neće da te primi niko. Ja ne kažem, ponavljam, da je to loš čovjek, ja ga ne znam. Ali ispriloženo, brate moj. Ne želim više da dužim. Moja poruka. Gdje si guru jebote? Dajte da se djeci napravi, kupi kuća, ali kuća. Onaj gore na Kupresu radi podrum za dvoje starih ljudi. Podrum radi, halo. Smjestit će dole ljude. Onaj Regips ima da se razleti na sve strane za kratko vrijeme. Na silu se radi nešto što u normalnom svijetu. Samo jedno je pitanje iz Udina, kad je tebi narod sabirao za kuću, jesu li ti nakon našli da ti pa upada da sve moraš, ili kako je to kod tebe izgledalo? Jesmo mi sposobni malo bolje od ovog pomoći, ili kako je to kod tebe izgledalo, ili ovako je izgledalo? Bi kaznu platili. Taj majstor, ja ne kažem, vjerovatno radi po prijedlogu, daj samo da se to, idemo dalje. Nije to u redu ljudi tako, to se tako ne može. Džaba što je to Bosna. Djeci treba kuća, ali ne preko Ramulja, ne preko Šumski. Čovjek je fino u prvom klipu rekao da volio da novci idu na račun njegov i da to bude za kuću. Sad odjednom, kad se kuća našla odjednom preko noći, sad novac može ići i kod njih i oni se zahvaljuju na povjerenju. A zašto ne kažeš neću? Nemojte mi slati, ne želim te novce, nek idu na taj račun tog čovjeka. Čovjek poslao 4100 maraka. I čovjek fino rekao, 5 djece imate, Šumski, svakom djetetu 50 maraka, to je 250 maraka. Vama dvoma da odete pojesti 250 maraka. I on, sav sretan, smije se, 500, ostaje, jeli 3600 maraka da se da Emiru i djecu. Prijatelji dragi. Oni bez srama uzmaju te novce. Ajde dobro, nek uzmu tih 250, što je čovjek odvojio i rekao, eto 5 djece, evo po 50, nek to bude za djecu. Ali kako ti nije sramota da uzmeš 250 maraka na osnovu tog što se pokreće akcija za tog čovjeka i tu djecu? Kako te nije sramota? Do juče si se razbacivo, maho, nema Isaka više, nema nikoga. Do juče si pljuo čovjeka koji ti je bio poslao 5. Nećemo komentarisati Isaka, nema veze što ga nema, to je za njih neugodna situacija, nemoj to napominjati. Eura, pa si morao upošti tamo, crveniti se zato što ti je neko poslao. Ali sad si sklonite, 20.000 ljudi da pošalje po 1 euro da se skupi ta kuća. Tako može. I bez ikakvih problema ti 3 dana dostoji potpisivo 20.000 priznanica da skupiš te novce. Jer uz te novce bi i ti dobio brdo para. Zato to nije strašno. To je toliko strašno. Veliki pozdrav za tebe. Ajde. Armagedon 6 eura, je li jugovina snijeg odnijela, hajže. Ured je se otopio, ali sad Haman opet će nas nespremne poplave možda dočekat. Pošto otapa se snijeg i sad ne znamo mi šta bude od snijega
nakon što se otopi, a možda i SDP nije radio da ne bude poplava pa će nas iznenaditi, ne znam. A jest, otapa se. Neka sam najgori. Možete pričati šta hoćete. Sad kad krene se više otapati, poplavi ljudima kuće, to je zato što SDP nije na vrijeme te kuće ogradio zidovima. Čisto da znate unaprijed kako će biti. To ne ide. To treba zaustaviti. A zašto nije? Pa zato što YouTuberi nisu porez uplatili pa se nije malo para. Zato smo u kurcu kojem jesmo. Tu kuću nemojte dozvoliti da se kupi. I te jebo ja sve svoje za ovo, nego pričam samo kako jest. Novce maknite od Ramoja. Za Boga miloga. Ta kuća, pa u tu kuću, ona je na izgled normalno da je bolja od onog gdje jesu sad. Svaka je bolja. Ali to nije kuća da ti obezbijediš. Kad se sad ide u akciju, to nije kuća da ti sad obezbijediš obitelj da se to više. O tome više ne mora misliti. To je problem. To je problem. Znači imate 4 klipa, ja sam ih pregledao. Pregledajte. Da dignemo Ramulje opet na noge. Nek trče, nek se kupaju u snijegu, nek se kupaju u potoku, nek peku, nek kovaju, nek rade šta god hoće. To mene uopće ne interesuje. Šta je to, agent? Nek vrte kanal, nek imaju 1.000.000 pretplatnika, nek imaju na svakom klipu 1.000.000 pregleda. I on, i Kečina, i Darko, i ova, i onaj, svi koji se bave s tim. Nek imaju, ja nek imam 2.000, 3.000, uopće nije bitno, to mene ne pati. Imamo neki status njegov iz 2022. Da vidimo. Evo da vam se javim posljednji put jer sutra moram da idem na izdržavanje kazne gdje me smjestila osoba koju sam uzeo sa 3 djece prije 13 godina. Jedinu radost koju sam sa njom doživio što mi je rodila 2 djece, a sve ostalo je što sam proživio s njom je pakao. Upoznao sam je preko prijatelja koji mi je dao njen broj, ona se u to vrijeme prodavala za 20 maraka. Posle nekoliko viđanja, jedan dan mi je došla sa pričom kako je čovjek za koga je bila udata tuče, ja sam išao da ga opomenem da to ne radi. Posle nekog vremena došla je do mene i rekla da ne može više da živi sa njim, pa ako može da bude sa mnom, ja sam joj skrenuo pažnju da treba da prekine sa tim poslom ako želi da ostatak svog života provede sa mnom. Obećala je, a ja sam budala povjerovao da će se promijeniti. Možda je i bilo tako iz početka, a onda su došla djeca, ja sam radio i mučio se da tu djecu odhranim, odškolujem da imaju krov nad glavom, u međuvremenu sam prodao svoj stan koji sam naslijedio od moje rahmetli majke, kreditno se zaduživao, radio na dnevnicu, kopao po smeću da nađem željeza i na kraju čak i krao. Za što sam i odležao 8 mjeseci zatvora sve do odlaska na izdržavanje te kazne. Nekako se moglo i živjeti, ali pakao dolazi tek po mom povratku sa izdržavanja te kazne. Djeca raspuštena, stvari koje sam nabavio i koje mi je narod dao i odvojio od svojih usta da mi pomogne upropašteno, da ne nabrajam, ali velika šteta je bila. Skupilo se sve u meni i tako jedno večer sam se napio toliko da se i ne sjećam te večeri. Navodno da sam psovao i vrijeđao nju i njenu ćerku. Da bi mi ona pozvala policiju. Njih nisam tukao, već navodno vrijeđao, a policiju sam navodno napao i zbog toga sam sad osuđen na 1 godinu i 6 mjeseci. To sam znači uradio samo jednom tu večer dok ona svakodnevno vrijeđa, psuje meni, pa čak i djeci, za nju je i moja ćerka kurva od 7 godina. Čutim i trpim sve ove godine. Centar je izgleda tek sad uvidio situaciju, kasno kad sam ja osuđen i odvojen od moje djece koja moraju da ostanu pored ovakve majke, samo zato što nema mjesta u domu. Meni je samo ostala nada da će mi Bog dati snage da ovo sve izdržim i kad izađem da vratim moju djecu i da ostatak života provedem sa njima ako Bog da. Kontaktiranje gospodina Fuada Kasumovića nije više opcija. Maknite se od ljudi praveći nije opcija kontaktiranje bilo koga, sine. Lažne priče. Maknite se s Kupresa, maknite se od Emira i njegove djece, jer nije to pošteno. To je ono što ja pričam. Uporno se trudite da napravite priču oko koje ćete se vrtiti. Ama čovječe, pronađeš obitelj ili staru osobu i svaki si dan kod nje. I svaki dan stavljaš klip.
To je ludilo. To je ludilo. To je sramota. To nema više nigdje. To ne postoji. Mogao bih ja vama pričati danima. Mogao bih pričati i dokazivati. Evo, ako se želi uključiti netko od youtubera koji rade reakcije, koji streamuju, pa normalno da ćemo molim vas, uključite od Ramulja ovo gdje žele da se ta kuća kupi. I recite svi, ako sam ja krivo pričao, ako ja pogrešno pričam, slobodno me pljunite i slobodno recite, zatvorit ću svoj kanal. Ako je ta kuća... I mene isto, kad se ovaj live završi, niko neće biti hajdan, niko neće biti sakriven, niko neće biti manipulisan. Ako bilo šta pogrešno vidiš u ovom svemu što mi radimo, sročiš fino i bit će ti odgovoreno. Pinaću ti komentar. Ispravna za oca i 4 djece, ja ću sutra zatvorit kanal. Nikakav problem nema. Samo mi recite. I što se tiče Kupresa, spomenuo bih ovaj put kratko. Milorada, sram te bilo. Sram te bilo, Milorade. Sram te bilo. Na koji način razgovaraš ti sa jednom mladom osobom? Sram, stidi se svojih godina. I šta si se i u što upetio? Stidi se. Toliko od mene danas. Zaista sam revoltiran i ovo je zaista užasno na koji način se više sve pokušava izvući novac od ljudi iz svijeta, samo da se ne radi. Samo da se ne radi. Hvala vam što ste uz nas, hvala vam što nas podržavate, hvala vam na svakoj sekundi, minuti, na vašem vremenu što provedete uz nas. Ako nisam u pravu, recite, ako sam u pravu, poduzmite nešto, da spasimo, ako se već radi to, da se ne radi na bolestan način kako se radi u nas. Sve najbolje i vidimo se. Dobro. Završio je i gospodin Mladen. Šta smo dalje pripremili? Lutvo nije, Amir sad tu pišmu kad dođe. Evo Lutvo, uskoro ćemo samo da vidimo još ovo sad. Samo malo, ovo je kanal otvoren. Moramo od Zeusa pogledat, nego samo da vidimo ovo, jel ima ovdje šta? Bosanski Hulk, Hamdija i Zudina Ramulj, sreli smo se i stekli nove prijatelje. Ovo me interesuje, šta je ovo? Nemoj se skirat Lutvo, čućemo se, jer i mene interesuje šta ti je rekao. Salam, pozdrav ljudi moji, danas smo ja i djeca i muž odlučili negdje da prohodamo. Pa smo odlučili da odemo malo do Fisa Viteza, vidite moju Ilmu, voli snimat. Evo. Kuhajmo sa Mevlom, evo da se pretplatim da lajkam. Selam, pozdrav, a ti Ilma? Nećemo lažno reportat, nego ćemo se pretplatiti i lajkat. Nećemo lažno reportat da gasimo ljude, da pasošćinu, nego ćemo lajkati i pretplatit se. Nema tu ništa. Aha, dobro, hajde da vidim. Ima ovdje na kraju kad ona iz Udina nešto pa da vidi. Hajde da to prebacimo odmah kad se oni druže. Interesuje me baš kako to izgleda. Restoran, sreli smo Hulka i njegovu ženu. U stvari to nije bilo slučajno, mi smo jutro gledali njihovu priču o gospodinu Emiru, njegovoj djeci. Mi smo došli, moja ljubica je prepustila. Jel neko zna ove osobe, jesu ovo iz Bosne i Hercegovine osobe ili su dijaspora? Svoju nagradu koju je dobila od mene, prepustila humanitarne svrhe, ja ću je prenijeti gospodinu Hulku i naravno daću neki doprinos i od mene. Samo da vas pozdravimo svi skupa. Pozdrav, zaplatite se na moj kanal. Ja sam već... Vidi ovog Hanifa vam što liči na mene kad sam bio mlađi. Vidi ga. Ja sam već rekla, mi smo sreli našu Izudinu i njeznog muža Hamdiju, njihova čerkica isto s nama, on su u restoranu tamo sa mojom djecom, mojim mužem. Ja sam zamolila Izudinu da nešto kaže za moj kanal. Meni je zaista čast što mogu da je ugostim na svom kanalu, ja se ne bavim snimanjem drugih osoba, ali zaista evo drago mi je što sam njih srela i hoću samo da vas ona pozdravi ovako sa mog kanala da nam nešto kaže. Izudina, šta ima kod tebe? Ništa Mevla, evo želim da ti se zahvalim na današnjem dolasku, hvala ti što smo... Pa gospodinu Hulku je moguć izraz ako si dijaspora koja nije došla nekim čudom. Nekom putanjom života nisi naletio na naše klipove, pa je onda to moguće. A ako si ovdje lokalni, onda mi je jasno koja je spasoština jer nema šanse da nisi. I gosti danas su ovdje, iako je moj vitez, ali ti si nas pozvala. Želim da ti kažem da ti želim puno uspjeha u životu, mlada si majka i samo naprijed goni. Nikakvu prepreku ne stvaraj ispred sebe, tu je život pred sobom, pred tvojim mužom, pred tvojom djecom. Da mi recite, ja vem, ti. Da mi recite.
Jel ima razlike? I budi koji do sad jedna opuštena, skromna majka i dobra domaćica. Znaš šta, ja ću se truditi da to bude tako, jer zaista moj život je bio težak, već sam to rekla. I nema kamena posticaja, nego samo spoticanja, nego samo posticaj da idem gore i da idem gore. Kad se sjetiš od svega što si prošao, na primjer evo ti, i sad jedan negativan komentar da te vrati tamo, neđe gdje si bila prije, ma nijećeš ni puto. Znaš onaj korak... Čero, da je to Bog dom jedan negativan komentar, da je Bog dom jedan, to svako živi ima, da je Bog dom samo to, Čero. Naprijed nazad, dva u mene, samo naprijed, nema... Mensur Selmavić, 1 eur, eselamu alaikum, pozdrav za Itudinu, alaikum muselam ve rahmetullah ve berekatuhu, brate naš. Više nazad. Tako je. Što sam htjela iz Udina, da htjela sam te pitati, vi ste danas ovdje povodom vaše akcije. Tako je, danas smo maililo povodom akcije, evo u stvari čitali smo dana nekako. Dopusti curu da pita šta je htjela, Blan. Krijećemo se, vidite, su Zenica, skupljamo donacije za Emira. Prevelik zalogaj sam zauzela za sebe, ali mi nikakav problem nije. Ja sam ta koja volim srećnu djecu vidjeti. Rekla sam već, prioriteti su mi uvijek djeca. Da li bila moja ili tuđa, ja više volim sve sretne ljude vidjeti pored sebe. I doista mi se ljudi odezvalo. Ja kad nešto krenem, ja to i završim, ja ne odustajem dok ovu akciju ne završim. Kad sam vidjela djevojčicu jutros, ja sam jutros jedla i moj svekar, ja i moj Armin gledali smo tu epizodu, tu emisiju. I kažem ja mome Arminu, hajmo mi rekao tamo i već sam rekla nagradu od gospođe Ljubice, ja ću proslijediti ovoj porodici. Već ste mi pisali u mojim komentarima da proslijedim za djevojčicu Laru i to ću učiniti ako Boga. Mensur Selmović, srdačni pozdrav za male Hadžiće, jel ti došla brza pošta neki dan? Jes, došla je brza pošta, jesi ti onaj što je vozio? Neki mali doprinosi od sebe, jer naše je samo ono što damo i naše malo može nekom da znači puno. Kad bi svi odvojili evo po Marku, koliko nas je sad na parkingu skupili. Ali doista, evo moram da ti kažem, nisam se nadala ovakvom odzivu. Ja znam da je tu 20.000 nije malo danas. Nešto smo uspjeli za dan jedan da skupimo, znači za mene je tu ogromno. Znači ovo što sam danas zauzela će veliki komad. Tu su se stanovnici Klopča isto, svi su se angažovali, Zenica isto, pa nadam se ako bude da ćemo ustrajati. Ja sam mislila da je to mjesto ovdje negdje blizu vas. Imala sam želju, Allaha mi da zagrlim onu djevojčicu. Kad sam vidjela kad joj se spomene mama kako da plaće. Učinim se, ja sam ta žena koja vidi to. Sve je to lijepo i meni dođe zagrlim onu curicu, međutim ne dođe mi da iz Udina sebi radi toga uzme 200 maraka što sam ja zagrlio curicu. To mi samo smeta, a ovo sve u redu, Čero. Siroće ili jetima, ma ja bi njega povela sebi, Allaha mi, s mojom djecom. Lara je dosta vezana za oca i kažem, falio je majčin zagrljaj. Osjeti se tu po djevojčici kada joj priđeš. Ja joj ne mogu nadoknaditi majku, ali mogu joj nadoknaditi tako. Njoj fali majčin zagrljaj, a Ibrahimu Smajiću fali 1076 maraka i jebi ga. I onda kad je čovjek... Svakom nešto fali! Mensur Selmović 5 eura, nisam Bože sačuvaj, samo slučajno vidio paket, ljubi brati da si mi živ zdrav. Pa to su ove slušalce bile. Čitav svijet uzna se, onda to ide se puno bolje. Ali vidi šta oni traže, oni traže sve ono što ima normalan svijet. Tako je. Znači to nije nikakav luksus. Ne. Naša današnja djeca šta traže, oni ništa ne traže. Tu sam već u svom videu rekla, njezine suze puno znači, više govori o svaku riječ koju kaže. Moja Žudina ima oči pune suza, ja ovim putem želim da joj se zahvalim što je bila u mome videu, što je malo govorila gospodinu Emiru. Evo svi moji pratioci koji budete čuli ovu priču, uključite se u ovu akciju jer zaista jedna naša marka može da nam pomogne. Tako je, naravno ja sam već čekam, evo, ne mora to biti preko mene. Može, jedna naša marka puta 500 može da nam pomogne u Valentino torbi da je imamo. Oni preko Emira, to nikakav ništa spontano, ja imam svoje ljude koji idu preko mene, Emir ima svoje i kada skupimo to, bit će to tip top. Bitno je samo da se kupi. Tako je, ova je sedmica ide video da vidimo koliko smo šta skupili, nastavljamo dalje. 1-2-2-4-4-4. Ja ću vama snimiti malo i fis i sniženja po fisu. Moja Žudina evo našla se sa mnom, hvala Bog, pa neka i rekla sam joj da ćemo ostati drugarice. Ako Bog da žena zdravi. Meni se je svidjelo kakva je žena i kako, tamo negativne komentare rekla sam da zanemari ona, a i ja ću Boga. Nema negativni mailo, idemo naprijed. Nema. Jel sad bolje? Jeboj, sad je previše. Evo sada krenuli smo kući, idemo sa našom djecom malo još negdje jest. Hvala vam što me pratite, naravno lajkujte video, ja mislim da vam se sviđa današnji video. Evo slučajno smo sreli naše, ja volim Hamdiju iz Dinu, mi smo njih sreli, baš mi je drago i došli smo iz namjeri da pomognemo čovjeku Emiru, baš mi je drago, jer naša malo znači nekome puno. I ja sam, kao što sam već rekla milion puta, hvala mojoj Ljubici, kao da je ona pomogla i ja neki svoj mali doprinos i da naš Emir na kraju dobije svoj dom. Dobro, ali to i dalje ne vraća Ibrahimu Smajiću 1076 maraka. Da vidimo remek djelo našeg Zeusa. Veliki pozdrav za sve ljude koji su odlučili da kliknu na ovaj video.
Ovaj video je striktno namijenjen publici šumskih kuhara, to jest vama koji podržavate, veličate i donirate šumske kuhare. Danas neću štedjeti riječi. Pričamo o prevari koja se odvija na očigled svih nas, o šumskim kuharima koji ne samo da potkradaju, uveličavaju, glume, već i manipulišu emocijama i koriste vašu naivnost za lični profit. Ovo nije samo njihova odgovornost. Publika koja ih podržava snosi podjednaku krivicu. Da, dobro ste čuli. Vi koji im donirate i aplaudirate njihovim humanitarnim i spektakularnim projektima, i vi ste dio ove spletke i ovih niskointeligentnih nastupa. Jo. Čer sam ja star mnogo. Pa nisi, dedo. Oj, dedo! Opet ću ponoviti. Publika koja podržava se stapa i poistovjećuje sa ramuljima. Dakle, svi vi koji nalazimo u komentarima ispod njihovih videa, mi na vas gledamo isto. Ovo su tajni operativci Tabiha koji su zaduženi da znaju svaki edit software na pamet na svijetu kada se pojavi ovakva situacija da mogu aktivirati se. Kao i na ramulje, nema tu razlike. Samo neka vas bude sram i stid šta i koga podržavate. Nakon talasanja, to jest traženja kontenta koji će podići gledanost na njihovom kanalu ili bar vratiti približnu gledanost kao što je bilo sa pokojnom bakom Marom, mogli smo vidjeti razne sramote, videe koji su nastali iz niskog kreativnog izvora, a obzirom na njihov intelektualni kapacitet nismo ni očekivali nešto više od toga. Dakle, ovi kadrovi nam govore da se može malo čovjek i osramotiti, samo neka je dobra gledanost. Gledanost koja donosi solidan profit, koja sramota za sve nas, a pogotovo za vas koji to podržavate. Zbog vas koji ignorišete sve dokaze koji vam se nude, vi i dalje slijepo vjerujete niskorazrednim, neškolovanim humanitarcima. Da li razmišljate svojom glavom ili ste samo bagra koja zna napisati tek jednu prosto proširenu rečenicu? Ramulji se zbog vas vraćaju. Aska Kenanović, draga iz Udina, inteligentna si i puna razuma i pozitivne energije. Ponovo na humanitarne akcije, ponovo udaraju na sentiment, znajući da je naš napaćeni narod slab na ove stvari, te da će to pokrenuti lavinu i dignuti njima YouTube preglede, a isto tako i povećati donacije, gdje će biti dvostruka dobrobit za njih. Zašto ne? Kako je prije išlo, zašto ne bi i sada? Jednom kada osjetiš blagostanja nećeš se lako vratiti na neimaštinu, pa makar to bila i krađa humanitarnih donacija. Ako su ramulji tako dobri kao što ih svi vi veličate i kujete u nebesa, objasnite mi zašto ramulji ne pomognu svojim roditeljima? Zašto je iz Udina dozvolila da drugi ljudi moraju nositi donacije i pomagati njezinim roditeljima? Nema logike, jel tako? E pa ima logike, ali nema profita. Tu je taj problem. Čitam ove glupe komentare i ne mogu da vjerujem. Toliko je dokaza. Draga iz Udina, svima nama je poznata ona narodna izreka: nije meni muka što ja nemam, već mi je muka što drugi imaju. Vama puno zdravlja i sreće, uspjeha, Žekim. Žekim i ja da saznam gdje je 1076 maraka što fali Ibrahimu Smajiću, pa da vidimo onda za dalje kome još fali, a nema to veze s tim da neko ima ili nema. Za vama pred nosom, a vi odbijate da povjerujete i slijepo vjerujete ramuljima. Gdje je razum? Gdje vam je pamet? Imate li mozga? Osvrnimo se na videe o samohranom ocu koji ima 4 djece i živi u izuzetno teškim uslovima. Ali to su idealni uslovi za šumske kuhare da udare ponovo na balkanski sentiment. Ne znam, eto, ako je ko njima ovakve uslove dao, onda nek su i oni ponudili te uslove nekom. Kroz ove dobro su naučili kako se to tužne kadrove. Pogledajmo kako iz Udina pokreće priču o majci i uporno pokušava svojim tužnim glasićem, koristeći mentalne okidače za djecu, pokrenuti i izazvati plač kod djece. Nedostaje li ti majka? Pa normalno, spomnjaćeš i čitav život, to je majka koja te rodila, ali bez obzira imaš oca i braću. Da bi se stvorili dramatični i tužni kadrovi, jer niko nije imun na sirotu dječicu koja se ostala bez majke, a koju otac. Što će iz Udina djetu ovom Jel tvojoj djeci bilo lijepo što ste snimali? Što ti ponavljaš? Što će ovom djetu da plače i sad da krene u školu i da svi u razredu znaju da je njoj trebalo pomoći? Što će joj to u životu? Pravi još većom sirotinjom. I ne samo to, ovdje iz Udina koristi djecu kao alat da probudi što veću empatiju u ljudima, da bi bio što veći odziv kad su donacije u pitanju.
zamolite Laro i Emire, sve dobre ljude, znači da nam pomogu, da se udružimo i da budemo, rekla si mi da bi imala želju da imaš svoj dom. Da li ćeš li, molim te Lara, evo kao djevojčica, da zamoliš naše gledalce i prati? Pa Marku da skupimo ti 20.000, znači 3.600 imamo, znači zasigurno, a da ostalo dalje skupljamo, znači ne fali nam još puno. Vidi koliki je svijet, cijela Bosna, cijela Evropa, cijela Amerika, da se udružimo, ma šta je to za malu Laru, njezinu braću da ostvarimo? Vidi se da su dobro uigrani i ispraksani kada su humanitarne akcije u pitanju, ali oni nisu problem ovdje. Kao što sam rekao na početku, ovdje su problem ljudi koji ovo sve podržavaju i slijepo im vjeruju, a ignorišu. O dobro, sreća, o ti ljudi što Nazor podržavaju, ne pitaju se ništa, pita se MUP. Znači sve dokaze koji im se nude, vi ste problem, vi ovo podržavate, vi ovo gurate naprijed, neka vas se stidi sram. Ova priča je tužna sama po sebi, sve je jasno u ovim kadrovima, ali nikako da mi se stvori empatija do Emira. Jedino dječicu ovdje žalim, oni zaslužuju bolje. Emir je imao šansu da im stvori nešto bolje, pa nije. Stanje je isto nakon 10 mjeseci, od kako ih je Kečina snimao, osim da su došli do Intexovog. Znači ništa od prijava kad rade i dalje bez smetnji. Saznali smo da nema no action has been taken in the police station Vitez. Sad ćemo vidjeti imali action taken u federalnom MUP-u. Za dijasporca je bilo action taken. Sad ćemo vidjeti imali tam. Pa moramo raditi na pročišćavanju i napredovanju. Ne moramo raditi na nazadovanju. Bazena. Zar je to najveći prioritet? Zar ovoj kući nema većih prioriteta? Napišite mi slobodno vaše mišljenje u komentare. Doznali smo i to da je Emir u skorijoj prošlosti bio i alkoholičar. Dakle, on sam je to priznao. Uvijek ima više tijelo. Što je vjerovatno i razlog tome da je doveo sebe i svoju obitelj do ove situacije. Nemam problem sa alkoholom i sam često popijem, ali tek kad namirim sve ono što je potrebno mojoj. Ako popiješ sam često, pazi, nemoj izlet koga će ubiti, jer radi alkohola se to dešava samo, kaže dijaspora. Obitelji. Dakle, alkohol je luksuz i bazen je luksuz ako se osvrnemo na uslove u kojima djeca i ovaj čovjek žive. Emir je na svom Facebook profilu pisao loše za svoju suprugu, nazivao je prostitutkom, objavljivao je linkove pjesama prije i neposredno poslije njezine smrti. Dakle, ovi uslovi koji su ih zadesili i u kojima žive su apsolutno nebitni. Bitno je da se muzika vrti. Znači, muzika se vrtila prije njezine smrti. O socijalne pomoći! Jaša! I odmah poslije njezine smrti. Sve ovo nam puno govori o cjelokupnoj situaciji. Samo treba uključiti razum. Kečina Kec je snimao također ovu porodicu dok je još bila živa nevjenčana supruga Emira i javno je bio objavljen broj telefona od Emira. Tu se postavlja jedno pitanje. Zašto nakon 10 mjeseci se nije ništa promijenilo u kući kod Emira? Otkako je Kečina snimio ovaj video i evo sada gledamo u kadrovima od Ramulja, vidimo apsolutno istu situaciju bez promjene. Jel moguće da niko nije htio pomoći ovoj porodici? Jel moguće da se čak ni preko Kečine nije doniralo ni 50 konvertibilnih maraka? Pa da je moral ham da jedan čisti ispravan da se da. Samo jedan, eto da bude kako treba. Kad se kupi polovna bar WC školjka. Naravno da nije moguće. Bilo je tu donacija, siguran sam, ali sam Bog zna gdje su se ta sredstva usmjerila. Ja osobno sam mišljenja da Emir ne želi ljepšu kuću za sebe i svoju djecu, jer kada bi imali lijepu kuću, onda se nema šta prikazati, nema se s čim udariti na osjećaje potencijalnih donatora, a glavni pokazatelji su nam tu, kao na primjer WC školjka, koja nema dasku, već 10 mjeseci, a vjerovatno i više. Znači da je htio, našao bi tu dasku ili WC školjku na otpadu, besplatno. 18 maraka nova daska. Postavio bi je svojoj djeci da normalno koriste WC. Dakle, drugi ciljevi su u igri. Ne bi me čak iznenadilo ni to da su Ramulji neke stvari iscenirali, da se prikaže situacija gorom nego što jest. Kečina se također otkučio od ove porodice. Jednom je snimio i odmakio se. A svi znamo da on kad nađe dobar plijen da ne odustaje lako od te osobe ili porodice. Tu se prave videi, po par desetina videa se napravi ako je plijen dobar i ako izaziva u ljudima emociju i stižu donacije. Zašto se Kečina odmakio od Emira, to ne znamo. Nešto ima tu još što nije istraženo do kraja. Ali znamo da sada nakon 10 mjeseci su Ramulji uskočili i pokušavaju ponovo pokrenuti tu priču
priču, a boga mi i donacije. U roku od 3 dana su pronašli kuću za Emira i njegovu porodicu. I sada potenciraju kupovinu kuće i to se tako forsira da se što brže to odradi, da se ne bi pojavilo što više reakcija koje bi to mogle spriječiti. Kuću za koju kaže... Ne merete to biti iz Udina fora jer reakcija ide nakon 2 sata odmah. Ja sam stalno kod kuće svezan i čuko, nemam drugog posla, ne gledam šta vi radite, lopovi. Da je adekvatna za njih 5 članova, ne bih puno komentirao, ali odakle Ramuljima pravo da oni ocjenjuju da li je ovo adekvatna kuća za Emira. Zašto je Izudina ovako uzbuđena u vezi kupovine ove kuće? Zašto su toliko požurili? Zašto toliko forsiraju da se kupi ova kuća? Koja po mom mišljenju i nije adekvatna za ovu porodicu, pogotovo 4 djece je u pitanju. Da nije možda tal neki između Emira i možda čak između Ramulja i prodavača ove kuće, vrijeme će pokazati, ali nešto tu jako... Nije to naše da znamo, to bi samo postavljali loši ljudi koji prepreke drugim ljudima postavljaju i žele im zlo. Nije to naše da znamo. Šta ste iskiraš oko nebitnih pitanja i stvari? Aj molim te. Smrdi. Čuje li ima deal? Jesi li ti policija? Jesi li te sad? Jesi li te to želarstva? Jesi li te institucija? Ako imaš kakih saznanja, uzmi dokumente i prijadi na mala. Na mala. Djece je 4, a 2 sobe su za spavanje. Zaslužuju... Evo Lutva, palim telefon ako hoćeš, zovi sad ili da te nazovem pa reci šta imaš. Evo, gotovo je, kraj je. Ta djeca i puno više. Možda i Emir nije tako slab čovjek, možda i on zaslužuje, ali stvari koje smo malo prije naveli nismo mogli ignorisati. Vi procijenite ko je odgovoran za ovako stanje u kojem oni žive. Treba kuću sagraditi, treba pomoći, ali ne preko ljudi koji su već pokazali da nisu čisti. Ne preko ljudi koji se nisu mogli oduprijeti želji za novcem, da nešto uzmu iza sebe. Ne preko ljudi koji su nepismeni i nisu mogli ni sebi pomoći dok ih nije neko drugi podigao. Ne preko ljudi koji sjeku šumu javno samo da bi napravili video materijal. Ne preko ljudi koji su bukvalno odjebali svoje roditelje. Za humanitarni rad moraš imati čist dosje i mora ići sve transparentno. Svaka marka koja dođe mora ići javno, da se vidi jasno ko je to poslao i kome je uručeno. Ramulji su dobili donaciju od 4100 konvertibilnih maraka, gdje je donator od tih para 250 odvojio za djecu i 250 dao Handiji i Izudini da se počaste sa ručkom. Pa ako ste takvi humanitarci kakvim se predstavljate, zašto niste i ti svojih 250 maraka od svog ručka poklonili Emiru? Jer te pare niste zaradili. Evo to, što nisi dodatno dobra pa rekla ne treba mene častiti, evo od mene i to. Što to nisi? Kad već imaš ti torbu od 500 maraka, znači ti imaš sve, ne treba ti. Šta će ti da se častiš? Dakle, došle su vam sa lahke strane, a pored toga na osnovu Emira ste napravili priču. Dakle, YouTube vam već generiše novac na osnovu Emira. Dakle, komotno ste se mogli odreći tog svog dijela i pokloniti Emiru. Ali ne, vi ste taj novac zadržali za sebe, a iskreno ništa drugo od vas nismo ni očekivali. I polako se približavamo kraju ovog videa pa da sumiramo. Ramulji su ljudi koji vješto manipulišu koristeći tuđe patnje kako bi dirnuli vaša srca i ispraznili vaše novčanike. Dok vi pomažete, oni uživaju u luksuzu i pokazuju to javno i kroz to vam se posmjehuju naravno, a skrivaju sve to iza maske humanosti. Oni nisu vaši heroji, oni su prevaranti u maskama dobrotvora i svakim eurom koji donirate vi ubijate pravu humanost i zamagljujete stvarnost i one kojima je pomoć stvarno potrebna. Publika, to jest vi koji ih pratite i donirate, da li ste svjesni da ste i vi dio ovog pokvarenog sistema? Vaša podrška im daje legitimitet da nastave krasti. Ali zašto? Zato što... Ili niste svjesni što čini situaciju ok, jer ne znate šta se dešava, ili ste tolike pasuoštine pa mislite da će se tako živjeti. To ne znate razlikovati iskrenu pomoć od lažne predstave. Vaš nivo pismenosti i kritičkog razmišljanja je na alarmantno niskom nivou. Umjesto da se zapitate gdje vaš novac ide, vi komentarišete, bravo kraljevi, samo tako nastavite. Da li znate šta... Znači nema šanse da ti si svjestan šta se dešava i dalje si ta pasošćina da namjerno šalješ, jer ako si dobar čovjek onda ima pomozi ba kamaru slučajeva, uđeš, pošalješ, budeš dobar čovjek, lijepo se osjećaš. A ovo ovdje ako radiš namjerno,
Sam se ti sa sobom skontaj šta ti je to i što tu radiš. Pa vidi jel to. Nastavak ovoga znači još više krađe i još veće poniženje za sve nas. Vrijeme je da se probudimo, da prestanemo podržavati ljude koji se bogate na tuđim suzama. Ljude koji se bogate, a istovremeno nam se svima podsmjehuju. Ako želite zaista nekome pomoći, postoji 1000 provjerenih načina da se to učini. Nemojte bacati novac na šumske... Znaš koliko je javnih kuhinja što narod nema šta jest pa svaki dan treba sredstava. Odeš uplatiš tu i budeš dobar čovjek. A ovdje kad uplatiš budeš samo pasoština koja ništa postići ne mere. Kuhare koji vas koriste kao alat za vlastitu korist. A vi, šumski kuhari iz Udina i Handija, zapamtite, istina uvijek izađe na vidjelo. Zeus Balkan, kao i mnogi drugi, su tu da pokažu istinu i da raskrinkaju sve vaše igrice i da edukuju ljude kako da vas prepoznaju. Ovdje smo da stanemo na kraj ovoj sramoti. Uključi razum i pretplati se. Dobro. Sad da vidimo gospodina Lutvu. Karl. Ti Viber Karl. Zovem te Lutvo. Samo ako me bude čuo. Halo? Halo? Da. Malo će biti zajebano. Čekaj. Zovem te ponovo. Ajde. Ujebem ti kako se prekine. De prekini. Ovdje. Samo malo, ne mogu ovako duplo da pričam, moram preko ovoga. Reci sad. Dobro večer, kako je? Dobro večer. Ali smanji samo ti moj live. Jer ne mogu duplo se čujem. Smanjio sam ja skroz tvoj TV, skroz smanjio. Pa kako sam da duplo? Hajde, nema veze. Reci. Šta ti je pričao, Hando? Ajde probam da ugasim mikrofon na telefonu. Sad. 1122. Aj, nema veze, čujem se opet. Reci. Dobro, ja tebe slabije čujem, ali dobro je. Ajde, malo ću prinijeti telefon. Dobro. Pa vidi, pozdravljam sve tvoje pratioce i pretplatnike i svi koji su u live-u. Bez obzira, ali jer vidiš da su mi oči plačne. Vidio sam sve, pratio sam kod Adoksa. Toliko sam, znači, uzrojan i zavladale su me neke emocije da sam popio, znači, 3 one tablete Leksaurina po 10 mg da se smirim, da ne bi ušao u hitnu. Dobro. Ovo što sam danas vidio, ako ste primijetili u snimku da sam plakao, izvinjavam se gledaocima i tvojim pratiocima i svi koji su gledali onaj snimak. Nisam, toliko sam bio, znači, uznemiren i uzbuđen da nisam dobro snimio, znači nisam dobro postavio telefon. Tako da nije baš snimak ono kako treba. Vidjeli smo šta smo trebali. Ali ipak se vidi i razumije o čemu se radi. Ja sam bio kod te porodice prekjučer, znači kod toga Emira. Išao mu, Maksu zapeo iz Sarajeva, išao mu u Zenicu i donirao sam neke pare. Dobro. I rekao sam, predstavio sam se ko sam i da ja radim isključivo, znači, kao u humanitarne svrhe, pomažem narodu, ali ne ništa od drugoga i preko mene, nego lično od svoga novca, koliko kome mogu da pomognem i koliko mislim da trebam. Pa sam mu rekao, znaš šta, u mene je ipak
ono ljudi što me prati i ono ljudi što me zna, ipak djelujem pošteno i iskren sam čovjek i pošten i što god ne bi želio sebi, ne bi drugome. To kogod je razuman i spačan vidi. Molim? Kogod je razuman i spačan to vidi, ne moraš mu ni objašnjavati. Ja, ali ne znam, skroz te slabo čujem opet kad stavi mikrofon, kako tebe ozvonjava. Ne znam šta je to, uglavnom, aj bitno da se ti čuješ, pričaj nam šta je Hamdaga pričao. Dobro, hoću ovako, pa doću do Hamdage. Aha, dobro, haj. Kad sam stvarno došao u tu kuću, nije bio Emir, izašao je sad gdje je bio sa onom čerkicom, sin je ga nazvao i rekao, evo došao je neki čovjek, hoće da porazgovara s tobom, on je došao u roku 2-3 minuta. Kuća je, ja sam izgubio se, nisam mogao da vjerujem da tu može da živi čovjek sa 4 djece u nekoj kući. Ja. On je čovjek sposoban. Znači i radi, nije majstor, ali razumije se u majstorluk. Da on boravkom u toj kući, kako sam čuo, 15 godina živi u toj kući. Da on nije u stanju plafon zamalterisati, a plafon je znači stari, onaj trstika, znaju to stariji ljudi koji su to radili, da on nije bio u stanju to zamalterisati, da nije ništa živo, da nije u stanju znači na vratima pola kvadrata ili kvadrat stakla na prozoru na vratima postaviti, nego udario onu šperu, u stvari pozadi ono što se stavlja na ormar, ona. I to, i kad sam vidio stvarno, krenule su mi suze kad sam ušao u kuću, jer sam ušao prije njega, a tu su mu bila djeca. Ne mogu da zamislim da čovjek stvarno, znači odozdo, bio sam bos, ali odozdo tolika hladnoća bije da to nije normalno. Došao je Emir i ja tako sa njime pričam i kažem ja njemu, ja sam taj i želim da ti pomognem i ja radim humanitarnu, pomažem ljudima. Ja? Ali šta on kaže? Bi stio da, pošto imam dobrije prijatelja, a i ja ti mogu dosti pomoći, stio bi da snimim s tobom razgovor i da snimim kuću. Što je on rekao, ne. Rekao, čoveče, ti ponašaš se gore nego ta curica. Ti si dao da iz Udina nosa tvoje pare u torbi i da te pare idu, ko uplati ide na njihov račun. Ja. Imaš li ti tvoj račun? Imaš li ti išta? Pa kaže, ne želim, kaže, da idu, da se pare rasipaju. Neka kod iz Udine pare i nek idu na nježin račun. Pa baš tam se rasipaju. Pa čoveče, kako to da neko nosa tvoje pare? Pa kako će bolje čuvati iz Udina tvoje pare nek ti? Nek banka. Nek drugu. Narod drugačije će te smatrati, znači da nisi pouzdan čovjek, da ljudi šalju na tvoj račun ili da ti donose pare. Kad je taj čovjek posluti iz Srbije 4100 maraka, iz Udina je uzela 500 maraka samo znači što je tebi to donijela. Hajde, ja nisam čuo da je taj čovjek rekao 250 maraka da danu djeci, 250 njima. Ali kad je iz Udina toliko humana, zašto iz Udina nije ti je 250 maraka dala tvojoj djeci? Je li iz Udina donijela ovdje čokoladicu da dane toj curici? Nije ništa. I opet ti niko bolji od iz Udine. Jer ti znadeš
da je Izudina i Hamdija kažnjeni od lopovluka što su krali donacije za humanitarne svrhe što su krali od naroda, kažnjeni 8600 maraka od porezne inspekcije. Jer ti znadiš, ja sam ih lično ufatio za 10 dana su ukrali 1700 maraka, ja sam im prvi rekao u lice da su lopovi, da su ukrali 1700 maraka i dokazao im. Pokazao im na mobitelu kako su ukrali. Što Hamdija kaže, moja se Izudina zabrojala. Ja. Ok, zabrojala se. A zašto to, gospodine? Ona nije sutradan donijela, ako je se zabrojala, donijela te pare Smajiću. Pa tamo ona kuća što su nekome kupovali, pa zaklnuli čovjeka za... Kako će donije kad je potrošila? 800 i nešto maraka. Pa onu jednu donaciju što su radili, čovjeku skupili 16.800, Izudina mu donijela 12. Pa kad su kupovali kuću, ona žena sa 5 djece, ona... Ja znam, ona s trenom kosom. Ja, što je išla kod bake Mare, što je nagovorio onaj Šveđanin. Ja? Ja, Debeli onaj, debeli. Debeli. Ne debeli, nego što je onaj Melisa. Aj, nebitno, aj, ne znam na što misliš. Melisa, ja, što su Ramulji počeli da joj kupuju kuću, pa kao nije dobro išlo, znaš, jer ova je žena vidjela da oni joj kradu pare. Meliha misliš, ja. Meliha. Ja. Pa na kraju šta su slagali da ona kupuje alkohol i nježnom čovjeku i da nježin čovjek kocka i tako to, da bi oni tu napravili frku kao stop prevara. I tako da ta kuća nije isplaćena toj Melihi. Pa tamo još koje kakve razne marifetluke. Ja kažem njemu, ok čoveče, ja imam karakter, ja sam pošten čovjek i ako treba toliko me povukla emocija, ako treba da ti je napravim sam ili da ti kupim sam. Ali zašto toliko ti vjeruješ Ramuljima? Jer znadeš ti, bolan, jesi li ti upućen šta ti ljudi radi? Kaže, ništa, nema snimanja, ništa rekao je Hamdija, znači da niko, ništa, nema snimanja, nema ovo, ne ono. Rekao, znaš šta, ajde, rekao, volio bi da odem, da vidim tu kuću što je Izudina, što si išao ti Izudina i ta mala ćerkica da vidite tu kuću. Volio bi, rekao, da vidim je, da snimim. Pa kaže, neću, kaže, nikako da snimaš. Interesantno. Interesantno. Ajde, ja krenem, neće da snima čovjek, neće, ajde, okej. Krenem i dokola, žalno ne opet dječice, i ja izvadim, nije nešto puno para, izvadim ipak i danem, doniram. Mislim, donirao sam, što kažu 1000 puta više nek Izudina i Hamdija skupa. I rekao, slušaj, ovo ti je sad za prvo, ali ipak si me, rekao, razočarao, ponašao se kod dijete, još ću ti, rekao, donirati, dok malo upoznam malo bolje stanje. Kaže, ma nema šta upoznavati, tako to, kaže, eto tako, vidio si stanje kuće, jesam vidio, ali rekao, ipak bolje kad snimim, kad narod objasnim, rekao, imam dosti prijatelja, drugu mogućnost da ti dosti pomognem i to. Ma ne treba, kaže, jer zauzeo se, kaže, Hamdija, zauzeo se, kaže,
iz Udina i Hamdija i zauzeo se, kaže, predsjednik mjesne zajednice ovdje u Klopču, tako da ne treba. Pa dobro rekao, ali ipak je bolje brže i što? Kaže, brzo će se to riješiti. I dobro, hajde. Međutim, on je odmah nazvao Hamdiju i rekao da sam ja dolazio kod njega. Čim sam ja ošao. Tako da ako si gledao kad iz Udina večeras broji one pare. Ja, gledao sam da spominje tog nekog čovjeka što je dolazio. To si ti. To ti. Jeste. I što je nešto donirao tu i tako. To sam ja. I ja dođem ovdje i napravim ako si gledao snimak Emiru molba za kuću i tako to i pričao sam stvarno žao mi djece i sve i molim sve i gledaoce i pratioce i sve ljude dobre volje da što brže toj djece obezbijedimo krov nad glavom jer su u teškoj situaciji, ali molim da ne ide ništa preko Izudine i Hamdije jer su to provjereni lopovi koji su znači kažnjeni. Nemamo šta da pričamo. Kažnjen 8600 maraka zbog lopovluka humanitarnim parama. I tako to, i šta ja znam, dobio sam dobre komentare, dobio sam više loših komentara gdje su mi mnogi psovali i majku i tu i tamo i vamo, znaš ono sve to zanemali. Ja. Međutim, danas mi se čovjek javlja i kaže, gospodine Lutva, provjeravao sam ko si i šta si i tvrdio sam i po tvojim snimcima i ulazio sam čak na Google i gledao sam neke stvari i ne mogu da vjerujem da postoje tako pošteni ljudi. Tako čovjek priča sad, Bože moj. Kaže, kad sam vidio ono da ste našli, kaže, kofer para 550.000 da ste vratili ženi, da niste uzeli ni marku, da ste samo uzeli kofer za usluge, ne mogu da vjerujem to. Pa makar imali ste pravo da uzmete procenat, to i po zakonu i po svemu imao si pravo da uzmeš procenat. Rekao, gospodine, meni je žena davala procenat, ali ne mogu kazati ništa, znači ona je meni davala procenat, ali ja nisam htio uzeti procenat jer sam dao izjavu da neću uzeti ni marki. Dobro, ne shvata on to i kad bi mu objašnjavao. Pa ne shvata taj čovjek to, džaba se mu objašnjavao. I tako to, ali on kaže meni, vidim da si jako pošten, pa bi te molio da odiš i da snimiš tu kuću u kojoj živi ta porodica i ta kuća koja se treba da kupi. Znači, ja hoću da doniram 5000 maraka i da hoću da znam gdje mi idu pare. Normalno. Jako mi je žao te djece. Ja sam vidio onaj snimak od Ramulja, ali mi izgleda da tu nije nešto čista posla. Jer onaj čovjek ne želi da mu se da on dobija pare, nego da neko drugi nosa njegove pare. Pa bi te molio, ako ti nije teško, vidim da si čovjek odriječi od karaktera, volio bi, kaže, da odiš, da snimiš i gdje stanuje i kuću okolo i sve. Vidio sam unutar ono sve, ali bi volio tvoj snimak, ne od ovije Ramulja, kaže, i da odeš da snimiš komplet kuću gore što se kupuje, da snimiš i okolo i svukud. Rekao, nema problema, prijatelju, vi će on meni, ja ću tebi, kaže, platiti, poslati za dnevnicu i za gorivo i to. Ne, rekao, gospodine, vi ste mene sad uvrijedili. Kaže, kako, rekao, ja ne radim kao Ramulji,
ja radim od srca, ja ću iz ovije stopa sad upaliti auto i otići snimak napraviti, znači i ove kuće dole gdje žive i ove gore što treba da se kupi. A ne znaš ko je taj čovjek što te nazva? Ne znam, znači čovjek mi je poslao čisto poruku. I ja sjedem u kola i odem. I kad sam došao gore, već kad sam bio u tunelima gore, izašao iz tunela, gore autoputem, rekao idem autoputem što brže. Kad sam došao gore, nazovem Emira, ovoga, tako predstavim se ko je, rekao Emire, čovjek me nazvao, u stvari poslao mi poruku, zamolio me da dođem kod tebe da snimim stanje ove kuće gdje živiš i da snimim stanje gore one kuće koju treba da kupite, hoće vam čovjek da donira 5000 maraka, ali hoće da zna čovjek gdje idu pare. Ja? Neće čovjek da baca pare. Hoće da zna gdje su. Kaže on meni, ja sam u bolnici. Dobro, ti su u bolnici. Ali mogu li ja, eto ne moram ti ulaziti u kuću. Mogu li ja da snimim okolo kuću gdje stanuješ i da odem gore gdje se nalazi ta kuća, hoćeš mi objasniti da odem gore da snimim tu kuću što treba da se kupi. Kaže ne možeš. Što? Kaže ne možeš jer je rekao Hamdija da to niko ne smije ni snimati, ni ništa, niti ja više ni sa kome komunicirati, tako nemoj da ideš, kaže, da snimaš ni ovu kuću gdje živim, ni da snimaš gore onu kuću. Rekao gospodine, halal bilo to što sam donirao sam, ali od mene više, sa mnom si završio, kad bi ti trebalo za lijekova, ne dam ti više feninga. I sa mnom si završio. Tako da sam prekinuo. Ja. Dolazim ja gore i idem gore i tako raspitujem se. Znači, od ozdo redom sam se počeo raspitivati, ljudi tako pričaju. On je više puta bio u zatvoru i tako to i bio problematičan i svašta i tu pokojnu ženu maltretirao i šta ja znam sve to i šta, znaš, pričaju ljudi. Ja. Tako da sam išao, malte negdje sam god koga vidio na ulici, stao sam i malo se raspitivao sa njime. Išao sam gore na domu, onda više njegove kuće ima dom, rade fasadu. I stanem tu, rade majstori, stanem tu i tako sa njima se pozdravim, ispitam i zamolim, reko molim vas ima li ko odavde iz Klopča. Kad jedan majstor viče ja sam odavde. Reko možeš li me objasniti, molim te dole Emir u ovoj kući, sa skele se vidi ta kuća. Reko u ovoj kući što radi, u ovoj kući što stani Emir i što je pokrenuta ova akcija, ovi ramulji da im se kupi kuća, možeš li mi objasniti gdje se nalazi ta kuća što treba da se kupi? Kaže Jarane, to ti je gore na vrh Klopča. A ja imam, znači, prijatelja. Od moje žene, sin se oženio, znači, prijatelja moje žene, ove što živim sa njom, nema 50 metara, znači, ta je kuća od njihove kuće. Ja? Samo što i dijeli krivina, evako. I haj dobro, nisam ja dobar sa tim prijateljem, nisam tu ni zastajao kod prijatelja, išao sam gore dalje, međutim prepoznao sam tu kuću i stao sam tu s autom i ušao sam tamo. Znači, kad sam vidio, zaboljelo me. Vjerujte da je me zaboljelo.
kad sam prilazio, što je iz Udina spustila onu kameru kad je pokazivala, evo vidiš Emire, imaš ovdje štalu ako nabaviš stoke, a ona samo dole oborila ekran, kameru, da se vidi samo dole malo daske, da se ne vidi gore ono što je srušeno. Ja? Ja, i tako to i ono što govori onu kuhinjicu, tu nema Jarane, ne znam da se more staviti kauč i šporet. Dobro, ja za vrata zaključano, dole kuću, za vrata zaključano. Dobro, hajde, idem okolo da vidim šta je. Jarane, kad sam prošao sa one strane kuće, tamo, ja se izgubio. Vjerujte, slušali ste na snimku da sam plakao. Gledali smo sve, da nam sad šta je bilo kad je Hamdija nazvao. Sačekaj, ba ne mogu, hoću ovako redom. Ako ne žuriš. Malo žurim, pa zato i govorim. I ja sad sam vidio onu pukotinu, razumiš me? I ja sam pošao dole u podrum. Da vidim podrum, vidim zaraslo sve dole na starinska vrata i to. I sad ja sam, kako sam silazio iza stepence, ja sam se naslonuo na onu pukotinu zida. Ja. Nož, ja. Međutim, Jarane, odozgo kad je usulo, odozgo onaj maltar, odozgo po meni, jebote, malo nisam poginuo. Poždilo odozgo po glavi, po jakni, po ramenima, sve. I sad, jeste, na snimku se vidi kako ja ono što je visilo rukom, da me ne bi ga udarilo nož. Ja, vrata su bila priškrinuta, znači nisu bila zaključana. I normalno otvorio vrata, snimio od ozdo su grede, maltene one su istrule, propale. Što sam se tu još više razočarao i doli sam onda košao doli ispod, vidjeli ste snimio ispod, snimao ovdje gdje se imao sve i izađem napolje kad gore jedna žena sa sinom nešto radi, ja nju, čuli ste, zovnem i tako to, i ona kaže, molim vas, nemojte me snimati na kameru i tako to, i pričao sam sa njom tako nešto. I tako vidjeli ste sve, dolazim ovdje i objavljujem video, međutim, nakon 20 minuta zove me gazda kuće. Imaš roka 10 minuta da obrišeš video. Ja kažem njemu, imaš 10 minuta da obrišeš video, inače ću te tužiti. A? Golemo, aj dalje. Rekao, Jarane, neću ga obrisati tamam kad bi 100 godina zaradio robije. Otkud tebi pravo da ti ulaziš u moje privatno vlasništvo? Otkud tebi pravo ti meni, kaže, odvaljuješ, kaže, fasadu sa kuće? Otkud tebi pravo, ti si meni provalio u podrum? Rekao, Jarane, samo ti je ispravno to što kažeš, otkud meni pravo što ulazim u tvoje privatno vlasništvo. A ima snimak lijepo da ja ne odvaljujem tebi vrata na podrumu, nego su bila vrata oškrinuta, ja sam samo onako i malo otvorio i dolu snimio. Ali ako sam ja stio da razvaljujem tvoju kuću, što to ja nisam razvalio gore vrata da uđem u kuću, što nisam razvalio vrata da uđem u kuhinju? Ja sam pipnuo rukom, zaključano nisam dirao. S ove strane kad sam pogledao sve ispucalo i dole vidim vrata zarasla, stara, oškrinuta, ja sam dole sišao. Međutim, kad sam silazio iza stepenice i sve ispuklo, ja onako mahinalno, znači sam se naslonuo na onu pukotinu i kako sam se naslonuo, mene odozgo onaj maltar poklopio. I ja jesam rukom kasnije ono što je visilo odbio da ne bi mene ubilo. Znate? I kaže, ja ću tebe tužiti, ti si, kaže, ušao. Što nisi zvao mene?
Rekao, gospodine, kako ću zvati tebe kad ne znam ko si, ali ću te tu, ja pitao sam, rekao, komšiluk, ko si, šta si, međutim komšiluk neće da kaže ni ko si ni šta si. Svi odbijaju mašu glavom. Međutim, ova žena jedna što je pričala sa mnom nije na kameri, ona je rekla da nisi ti jedini vlasnik, da tu imaju 3 vlasnika. Jeste, kaže, nas smo 3 vlasnika, ali ja, ako hoću da zapalim tu kuću, oba 2 vlasnika nemaju riječi da kažu. Ok, ja jesam bez tvog odobrenja ušao u tvoj posjed, što nisam trebao, ali ne možeš me optužiti da sam ja tebi razvalio vrata na podrumu kad su vrata bila otvorena. Dovećemo i policiju, dovećemo sve i nek vide ljudi jesam li odvalio, provalio. Drugo, ja bi tebi provalio gore u kuću da sam stio da provaljujem. A to što kažeš da sam ja tebi rukama odvaljivu fasadu, lažeš, brate, ima snimak, ja sam se naslonuo tamo na onu pukotinu. I odozgo mene kad je poklopila onaj malta po glavi i po ramenima, ja jesam rukom ono što je sve visilo, vidi se na snimku, znači da sam ono rukom ajde da kažemo otklanju, a to on kaže odvaljivu. Rekao, nema problema, kaže on meni, ja sutra idem u policiju da te prijavim. Nema problema, ideš u policiju, idem i ja, gospodine, u policiju. Šta to se Hanifa toliko smije ili plače? Čatu se smije. Čatu se smije. Pa jel se smije tamo drugom ili meni? Drugima ovim što pišu, ne smije za tebi. Aha. Ja već sad želim vam se iskreno da izvinem zbog onoga incidenta što je bilo. Što da se izvineš, Bolano, opet da dođeš da pokažemo Jasmini Gute. Čuj da se izvineš. A jesi gledao što sam napravio sinoć video moj Hamdo ko mrtvaca futrola? Gledali smo u live-u. Daj nam reci šta ti je rekao Hamdo večeras. Ja, evo sad ću ubrzo. I sad ja kažem, nema problema gospodine, viče on, ja ću sutra u policiju da te tužim. Rekao, gospodine, nema problema, i ja dolazim u policiju sutra, donosim snimak i da vidimo jesam li ja provalio ili nisam, jesam li ja tvoju fasadu do te stare kuće odguljivo silom, ili sam jednostavno ono što je mene poklopilo i ono što je visilo, ja sam samo da ne bi palo ponovo na meni, samo rukom ono... Pa jo, normalno, nećeš rizikovati. Ja. I kaže, ja ću tebe tužiti za Ma nek tuži on čaču svoj. A? Ma nek tuži čaču svoj. Nema problema. Ja sam rekao, nema problema gospodine. Ja ako treba, ja ću tebi napraviti novu kuću. Ako to sud dokaže i mene presude, ja jesam pogrešio što sam bez tvog odobrenja ušao u tvoj posjed, ali ne zaboravi gospodine da sam i ja donator bio u kupovini te kuće, da ja imam pravo da znadem gdje ulažem pare. A vi, nema problema, mi ćemo se naći sutra ako treba u policiji, ja ću doći u policiju da prijavim, i ako ti ne dođeš, ja ću doći. I tako počeo on meni, znaš, ja sam dobio za nju 35.000 maraka, ali eto ja sam njima dao za 20.000, rekao, ok, Jarane, ti imaš pravo da tražiš 1 milijardu, ako će neko dati, ali ono ne vredi, Jarane, u onu kuću treba da bi se u njoj moglo živjeti, da je ona stabilna, uložiti još 20.000 maraka. Jer ova kuća,
ona nema uopšte temelja. Znači, uopšte nema temelja drugu. Ona je pravljena, ti se Amire mlad, ne znaš što prije rata, što su se pravili, znači ljudi pravili ručno one cigle, one znači odilovače i miješa se tu slama i kalupi. To kao, eto neko kaže čerpičare, nisu to čerpičare, su one drvene pa se ubacuje blato u njih. I uopšte znači nema ni grama betona na ćoškovima, ni nigde, tako ja sam obišao sve 4 strane kuće. Rekao, gospodine, ok, ti imaš pravo da cijeniš svoje, ali mene je toliko pogodilo i toliko uznemirilo da je iz Udina dotična gospođa i taj dotični Hamdo samo snimili prednju stranu kuće i tamo u kući. A što to nisu, kao što sam ja sad snimio sve okolo i ljudima objasnio, da ljudi znaju u što daju pare. Normalno. Kaže, pa vredi, kaže, ta zemlja toliko samo, ili vredi dozvole, građevinska dozvola vredi tije para. Gospodine, ali ova kuća, ona uopšte nije uslovna za život. I zašto je ta žena otišla što je bila u toj kući? Što je donacija renovirala tu kuću? Što je otišla iz nje ako je tako dobra i ako je tako bezbedna? Pa vidjela žena šta se dešava? Pa halo, znači vidi jednu stvar što je mene zaboljelo. Stavit će onu dječicu onu kuću. Amire, brate, ja kad sam bio dole u podrumu, gledao si snimak, ja se izgubio. Znači onda nije bezbjedno da se hoda uopšte oko kuće i po kući. Kako mora upast svakog momenta? I ja kažem njemu, kaže, moje pravo da cijenim koliko, ok prijatelju, sve je to u redu, ali trebaš da objasniš narodu. Da objasniš. Vi kažete blizu škola. Kako bolan blizu škola? Jeste vidjeli gdje je dol daleko škola, osnovna škola? Makadam. Ok, sve to. Ali čoveče, ona kuća je u strane. Znači, ona kuća svakog trenutka more sva da se sruši ko kula od karata. Ubije koga? Ma da pobije komplet onu dječicu, ba. I kaže, ja njima dajem dole, ispod još zemlji. Ok, jarane, nigdje se ne spominje ovdje da ti daješ mrimu ono što je zaraslo i oko kuće zemlje. To se ne spominje. Nego iz Udina samo onda brblja. Ali, nema problema, nađemo se sutra pred policijom. Jeste čuli šta Hamdo priča? Šta Hamdo brblja? Međutim, Hamdo je mene nazvu, ja sam ga nazivao jednom, 2 put, bio si kod Adoksa u live-u. Jesi vidio šta priča? Šta priča čovjek? Taj zabija jebote one mašine što zabijaju one cijevi kad se rade brane i hidrolika. Za njih te mašine su za Hamde 0. On zabija u beton, od jednog udarca zabija u beton ljude. I jesi čuo šta kaže? Je li rekao kod Adoksa u live-u, pred koliko je bilo, 700 ljudi, da će me čekati sutra pred policijom, da će doći da me čeka pred policijom. I sad ja sam rekao, ok, pa mi je poslao poruku na Viber, da me čeka u Lašvi, da me čeka na autoputu. Ja sam pročitao poruke i nazovem ga. Nazovem ga telefonom, blokira me. Ja opet nazovem, blokira me. Kad zove me, Benjo je njegov sin. I ja se javim, ništa.
halo, ništa prekide. Dobro, hajde, znao sam odmah da je, znači, njegov mali da me pokušava da, nervira. Ja opet ušao kod Adoksa u live, kad telefon. Hamdo. I tako. Jaran je svidio koja je tu. Čovjek bi rekao, ne da će ti prići, nego će te pojesti očima čim te vidi. Ja. Međutim, Jarane, ja sa njime kad sam počeo da pričam, isto kao kad ugriješ, znači, željezo i odmah ga baciš u vodu. Duša slatka. Ma nema, Jarane, ja za njega najbolji čovjek. Pa što ti treba to lutvo, ili da ideš u zatvor, ili da idem u zatvor? Pa što ti treba, ti čovjek si pošten, emotivan, imaš dobro, imaš pare, imaš auta, imaš sve. Što ti treba ovo, Balan? Što te ljudi navraćaju na ovo? Što te ovi navraćaju? Slušaj, Hamdija, mene niko ne navraća. Ni na što, ja nisam dijete. Ali ja ne volim nepravdu, to si primijetio kod mene od prvih dana, znači jesmo li se bili sjaranili kad sam nosio pelene s tobom onome u kruščicu. I jesmo bili dobri, sve dok nije u tebe žena izbrbljala to o punici. Pa smo bili zaratovali. Pa na kraju, kad sam vidio da je nježna tvoja punica to uradila, to što je uradila, što je sad u zatvoru, jer sam se javno izvinuo tvojoj ženi. I sve to, pomirili se. I onaj dedo, što je iz Udina, bila kod njega, onaj Zijad, onaj dedo, vamo, za one deke, kad je molio šta bi najviše volio dedo, kad je čovjek rekao, volio bi najviše da mi se deke donesu, uzima me. Ja sam istog trenutka nazvao iz Udina, de molim te daj mi broj ovoga dede Zijada, da mu nesem, ja donio iz Amerike one velike, debele, one ambasador deke, znači za bračni, znači velike, znaš. Ja. One su ti debljine ko ove 3. Rekao da onesem ovome dedi i hoću, rekao da mu kupim podmire. Kaže ona meni, Lutvo, ja sam sada u školi, kad dođem iz škole ja ću ti dati broj telefona i to. Dobro, rekao, nema problema. Čekaj, nazove me nju, ona mene blokira. I ništa. Kad ja vidim nakon nekoliko dana, ona ti, tome dedi, taj odavde iz Sarajeva čovjek poslao im 500 maraka, uzmite sebi 100 maraka, 400 maraka, kupite dedi deke i tako podmiri. Ja sam napravio reakciju i pretprošli četvrtak po onome Ljapuži, znači kad sam bio sam kod onoga vampira u nedjelju, pa sam bio u ponedjeljak, pa sam bio u četvrtak i kad je bilo onaj snijeg kad se topio, ona Lapuža kume, ona je zabacila trag, ona je kupila tamo negdje, bila tamo negdje kod one čevabdžinice i Bajra, pa eto kao navodno nije mogla da nađe nigdje te jabuke kisele, je obišla cijelu Zenicu, a tu ti pijaca Jarane tonama da kupiš kiseli jabuka. Međutim vidim ja onda na snimku da je ona kod Kineza onda na stadionu kupila te deke. I odem ja tudi kod Kineza, iste te deke lijepo i slikam, ako si gledao snimak, one su ti 28 maraka jedna. 2 deke, 56 maraka. I one jabuke i ono što je kupila, možeš zamisliti, čovjek ima šećer, ona njemu kupuje one sokiće, jabuke i keksiće. Šta ona kupuje. Ok, sve je to u redu, ja sam to sve sabrao, znači ona je to sve i deke i to, znači 2 deke, 56 maraka i ono voća i ono podmire, znači tu je negdje 80 maraka. Ona je dedi dala, znači vidiš,
ona je dedi dala 220 maraka i ono koštalo 80, to je 300 maraka. Od dede je mahnula 100 maraka i mahnula i ovi što su joj dali 100 maraka. To je 200 maraka. Ja sam tu napravio reakciju i odem kod toga dede i dao sam mu halal bilo da se čovjek, ja sam rekao dedo, ti si čovjek, on kaže ja ne mogu, ima komšinica njemu što posebno sprema hranu, ne mere biber, ne mere ovo ono. Rekao, znaš šta dedo, eno ako si gledao snimak, evo tebi pare, pa ti podaj toj komšinicu, ona najbolje zna šta ti smiješ jesti, šta ne smiješ, da ti ja idem sad kupovati tamo nešto što ti ne jedeš, baci, šta ja znanem, evo tebi rekao pare, nisam uzinad ovijem, da kažem, mojim dušmanima da vide koliko sam dao, ali sam mu dao da čovjek ima da provede lijepu novu godinu. I tako sve i objavio sam to da bi ja odmah dobio kritike od Izudine i tako to i eto. I ovaj je počeo, znaš, ma mlijeko, znaš što je mlijeko? Mlječano. Kaže on meni ja tebe kad bi, znaš, u onome bijesu prepriječio ti, kaže, auto na putu, rekao, slušaj, Hamdo, u tebe je Passat, jel da? A ja imam 4 auta. A eto me sutra u policiju, dolazim sa Mazdom CX-7. To ti je za tog Passata penjak. Hajde, eto, ti meni prijetiš, ja dolazim. Hajde, ili prepriječi auto, ili bila šta. Gazim te ko mrava. Eto. Je li znadeš kako izgleda CX-7 Mazda? Ne putničko auto, nego džip. Ja? Ja gazim te ko, znači prijeću preko tebe ko tenjak. Ali ne da ću prijeći preko tebe samo da te oštetim. Gazim te preko pol tvojih vrata. Ali zapamti, ova poruka tvoja ostaje na mobitelu. Šta si napisao na Viberu? Drugu, šta si rekao kod Adoksa u live-u pred 700 ljudi? Znaj, ja dolazim sutra u policiju. Dolazim u policiju imaju 2 policije, znači ima tamo centar i ima pomozi mi reći ova druga tamo, ja mislim da pripada baš ja mislim da pripada taj dio grada i tamo taj dio gdje je ta kuća da pripada toj policijskoj stanici. Crkvice, policijska stanica Crkvice. Ja? Idem u centar policije, u policiju centar. I rekao, Bujrum, gdje god hoćeš da se nađemo, ja dolazim, znaj. A Bujrum, ili me čeka ili te čekam. Ti si rekao u 9, ja sam u 9 u policiji, a gdje hoćeš? Ili hoćeš u Crkvice ili u centar? Kaže on, ma daj ba lupo, što ti to treba? Pa što treba da ideš ili ti ili ja u zatvor? Što treba ovo? Što treba? Kad imaš tako dobar život, imaš dobre uvjete, što se baviš tijem? Rekao, Hamdo, ti znadeš mene da ja ne volim lopovluk i ne volim nepravdu. I nemoj meni, Hamdo, govoriti da ne smijem. Zapamti to jednom. Kad sam ti došao pred vrata, nisam došao ti pred vrata što si mi ti rekao da ne smijem, nego što mi je rekao univerzalni. A drugu, jesi ti čuo da sam ja za 7 dana 4 puta bio u Kotorskom kod univerzalnog?
A daj baš šta pričaš, tako. Zadnji, rekao, jel mu bježe pretprošle nedelje ja bio kod tebe? Amire? Ja. Rekao, pretprošle nedelje sam bio u policiji, a on je meni rekao da, u subotu u lajvu da ne smije više Lutvo doći pred njegova vrata. Ja sam mu rekao u lajvu, dolazim ti sutra. Ja sam došao njemu, nisam pred vrata, nego došao na ulicu i zvao sam ga i rekao mu, evo me, hajde frajere, izađi napolje. I ošao u policiju i tako sve ispričao. Policija je pošla gore prema njemu i nazvao policiju. Mi smo se mimoišli na semaforu. Ja sam bio u policiji, došla je patrola od ozgor. Ja sam ispričao svoje, ovi su počeli da pričaju. On je napravio snimak kako njemu odgovara. Rekao ne može. Evo vam original snimak kako ulazim u Klokotnicu, kako dolazim gore, kako od ozgo dolazim do Vasa. Pregledajte ovaj snimak. Tako da je onaj komandir smjene rekao, podhitno sad ću ja poslati patrolu da ga opomeni, da te više ne smije uzeti u usta. Ja sam rekao, gospodine, ja njega neću uzeti u usta, nisam ga uzimao u usta dok on mene nije. Ali molim vas, te jednom recite tome čoveku, opomenite ga, ja sam čovek, meni kad kažeš da ne smiješ, tu je presuda. Dobro, kaže, sad ću ja poslati patrolu odmah. Ali te molim, nemoj da ideš više kod Smajla Kovačevića. Neću ja, gospodine, ići kod Smajla Kovačevića, ali i stvarno treba da krene patrola gore kod njega. Kad jedan policajac, znači bilo je tu 4 policajca, vođa smjene, komandir štalije i još 2 čovjeka koji su trebali da plate kazne. Kad ona jedan viče, kako tako, kad ti neko kaže ne smiješ, rekao, slušaj gospodine, ja sam preživio taki šok, ja sam kupio dijelove tijela od ćerke i ima tu 3 šoka, tako mi je doktori objasnili. U mene je žena plakala, izbacila iz sebe taj šok. Dok ja sam skupljio dijelove tijela, ali nisam suze pustio. Što bi mi je bilo lakše i bolje da sam se isplakao. I to je ostalo u meni i to se zakovalo i nema mi lijeka od toga, posebno kad mi se kaže ne smiješ. Kad on viče meni, taj policajac, a šta, ja tebi sad kažem ne smiješ skočiti u Bosnu. Jel mi kažeš ozbiljno ili se šališ? Kaže ozbiljno. Jebem te u dupe. Ako sam rekao u sred policije, jebem te u dupe, hajde predavno pokaži gdje je Bosna, sad ću skočiti u Bosnu. Da ti gledaš, je li to ozbiljno ili zajebancija? Ona je na njega, komandir policije, stvarno čovjek je realan, zagalamio, mislim, jednostavno mali je se sklonuo negdje u WC, ošao je negdje uglavnom, da ne bude tu. Nema ga. Da ne bude tu. Ja, ovaj čovjek je stvarno, oni su se svi zgledali, oni ljudi što su došle plate kaznu i sve to, i tako to. Rekao, viču on opet mene, nemoj, kaže, molim te da ideš gore kod Smajla. Rekao, neće ako Smajla, i Smajl mene ako ne uzma u usta, neću ni ja njega uzmat u usta, završena priča. Ja hoću, rekao, da odem, veliki mi je jaran, Amir Hadžić, rekao, gdje se on nalazi? Pa kaže, tu je on, neće da mu ono kažu direktno, kaže, tu je on negdje blizu, izađi pa pitaj. Dobro, hajde, tako vidio se, ja se vratio u kafanu, ljudi me prepoznali, tako i to, aj sve na brzake, to. Međutim, vidio se, mi dolazimo u live, kod tebe ja dolazim live, o mene, gluposti. Potjera, Lutvu ganjaju po Klokotnici. I gledaj, sad, meni, ja tolike imam kritike, što sam ja napravio onu glupost, kod tebi, stvarno sam napravio glupost. Ali neće to, Lutvo, da me saslušaj oko toga, neće to nikad preći u priču u koju želi Jasmina manipulatorica to da pređe.
nego će ona kihat za svoje manipulacije i opet da dođeš da joj oba gutu pokažemo. Vidi, problem je u tome, brate Amire, ja zovem Jadok sa bratom, eto i tebe. Problem je u tome što je onaj krezo, narkoman, Jasmin Rizvanović, proslijedio mojim ćerkama u Americi taj snimak. Razumiš me? Ja. I drugo, što mi narod piše komentare take ružne da ne možeš zamisliti. Šta god ja da reknem o sebi, ja dobijam komentare, ti si pokazao pravo lice kod Amira, sram te isti bilo, da sam ja pred tvojom ženom, pred tvojom djecom to uradio, ja kažem ljudi. Vidi, da ti kažem jednu stvar. Nakon 3 godine i 1000 puta da neko ponovi to, ja ću 3001 put ponoviti da je to bilo za Jasminu ko što i jest. Evo, toliko energije imam. Vidi, ja kažem isto. Ja sam napravio snimak Lutvin Hamdo ko mrtvačka futrola. Upravo što je Izudina rekla, kao navodno ona viđala moga rundu i kao eto mrtvačka futrola. Ja pitam Hamdu večeras, Hamdo, de ti meni reci, ti si preksinoć pravio sa Izudinom live i mene ste ismijavali kod Amira. Jesi li ti primijetio da sam ja to i to uradio ili je samo malo onako prstom zakačio trenerke i samo malo se vidjelo gore? Moraš nadodat, vidi. Svaki put kad nekom odgovaraš na taj komentar, dodaj mu dio istine koji mu ne godi. Da je to bilo za Jasminu što poziva maloljetnike na seksualne usluge. Pa nek se ona pita što je to radilo, brate moj. Pa dosta sam ja pravio stvari o Jasmini i čak sam tamo sam napravio nešto da taj Nježin ne je imao to što sam ja pokazao jer sam ga zvao da pokaže, a Jasmina ako nisi zadovoljna sa tijem bikom, dođi da ti danem gutu. Vidi, ako Jasmina ne može podnijeti to, nek se služi cakama kako imaju je lakše. Ali ostaje činjenica da je guta za nju, pošto nju interesuju gute, jebi ga, šta ćeš? Ja, ali ne volim što mene zovu guta. Ništa, zovi i ti njih Jasmina. Jebi ga, Jasmina pedofilkinja malo, pa vid dokle će to. Nego mene ljudi zovu Lutvo Guta, ne Jasmina, nema više Jasmina i ovi mene, oni mene znači su distancirali se, ja od nje, oni od mene. Ne mere se distancirati od čovjeka, a i dalje spominjat foru. Znači nije se distancirao, nego Jasmina i dalje hoće Gutu. Pa jebi ga, ona je, vidi jednu stvar. Ona je se i razboljela radi gute. Pa povraća žena, strah je. Pa ja kažem ljudi, ona nije povraćala, ošla u kupatilo da povraća zbog straha. Ja sam pitao neurologa, pitao sam doktore, jer može se povraćati od straha. Kaže ne. Možeš od straha da dobiješ stres, da dobiješ pritisak, da dobiješ da se izgubiš od straha, da se usereš, upišaš, a da povraćaš ne možeš. A rekao, eto vidi, tako je se tako desilo. Ne, kaže, ona je moguće da je se ona prepala pa je zajmilo ili da izvinete da sere ili da piša. Pa pripala se. A ona je možda se prepala moje gute. Pa vidi, 3 noći ranije prije te gute ti to možda nisi vidio. Međutim, ona je tebi obratila se u jednom live-u i rekla ti: de Lutvo, nabavi i ti Viagru pa poderi svoju ženu kako treba. Meni nikako ne ide Lutvo u glavu kako žena koja je željna Viagre i dobrog deranja može biti ista žena koja se uplaši od čovjeka koji se parkira na put. Malo mi to nisu 2 iste žene. Oni su pomrle od straha. A jebi ga. A jesi vidio, on išao da zaštiti sina, a ona se prestravila radi
njega ko bi vas znao ona šta je on, a čula je šta sam ja. I sad će cijevnuti guta i pobiti i sina i čoveka, ostade i udovica i bez sina. Sve je, samo nije što jest. A ako joj treba guta, brate, rekao sam ja jednom u komentaru, Jasmina, ako ti treba guta, javi mi se, doće tebi lutvo i daće ti gutu. Na što je ona jednostavno zanijemila, nije imala odgovora. Nemam više, tu vidim komentar, Luto, vrati se u Klopče, nemam više šta, znači Klopče je završeno, sutra ću ići u policiju, da se s ovim tijem gazdom što je me zvao je me 3 puta, ja sam rekao da ću doći. A šta ima sad s ovom prijetnjom, znači možeš otići prijaviti Hamdiju, nećete izudarati? Hamdija? Ja. Što je prijetio? Hamdija je sad meni brat. On mene sad zove bratom. Znači nema potrebe za zaštitom. Ma ne treba meni niko, Amire. Znači meni ne treba niko. I sutra da je Hamdija došao i da si ti bio i bilo još neko, ja ne mogu živjeti, došao Lutvo, doveo pratioce, prepao se meni. Nije doveo, nego došli oni za njim, nisu ga ni pitali. Ama Lutvo ide, kad se gine, Lutvo ide sam, nikoga ne vodi u belaj i u smrt ili u zatvor. Lutvo ide sam. I šta je Hamdo još rekao? Amire, još ovo da ispričam i kraj, već evo ga, 12 i 20. Kad je bio rat, u mene najbolji komšija, najbolji moj jaran, znači išli smo od 1. do 8. razreda u školu. Dobro. I bili smo zajedno u rovu. I bila došla večera. I sad on viče meni, idi ti, ja vičem, idi ti. I ode on da večera i kako je se vraću, njega je potrefio snajper u pol čela. I on je pao meni u krilo. Mene, znači isto, ko da mi je rođeni brat tad poginuo. Ja sam se zakleo i rekao sam, ili ću poginuti, ili ću naći toga snajperistu i ubiti. Ja sam sutradan rekao ovijem gore na liniji da hodaju, da ovoga snajperistu, znaš, da ih ne mere ufati na snajper, jer kad ti hodaš i ne mere on ufati, znaš, on samo mora da ufati metu kad stoji. A on ne može nikako da snajper ufati čovjeka kad hoda, jer ne možeš nikad predvidjeti njegovu, znaš, da prije opali pa da naleti na metak. I ja sam, znači, išao dole, bila je neka srpska selo Metaljka koju smo mi zapalili, a otude su nas sa Meljena, zove se Meljen, srpsko selo, odakle su nas tukli sa tenkovima i sa svemu. I ima sad, kad se ide od Metaljke tamo prema Meljenu, ima prosječen put, nije asfaltiran onako seljački, i gore iznad ima njiva posijana žitom, to je srpska njiva, i ima gore šuma. I ja sam se tu privukao, ja sam cijeli dan tu namještao se, pripremao, izgledao i ufatila me noć. I tu sam prenoćio. Sutredan frajer je sebi napravio stolicu, klupu, udario onu, jebem ga, račvu, da stavi snajper, kao postolje. I jarane da nišani gore naše rovove i da nas otuku. Ja sam se pripremio, to je odmah, znači odmah do šume, Rastova šuma je bila. Ja sam tu maskirao se, sredio se, sve super. Dolazi ti on ujutro i ovi se gore naši uštrkali. Viče on sam sebe
da jebe majku palijsku, malo smirste se tam vam drži, ne daj, on je sad sio na klupu, postavio snajper i sad on nišani, ali noš, trče mu snajper lijevo desno. Ja, Jarane, kad sam uzu, vjeruj, da sam cijeli šanžir istresu u njega. Znači cijeli šanžir. Odhuje. Odhuje, znači cijeli šanžer sam ja istresu u njega, priletim, zgrabim onaj snajper i pobjegnem tamo u Metaljku, to srpsko selo, goru one zidine. Jarane otode kad je počelo da oni udaraju. Ovi naši su se normalno posklanjali u rovove i tako to. I tad, prvi snajper koji je zarobljen i donijet na liniju, ja sam ga zarobio i donio. Ali sam ja rekao, halalim svoj život da osvetim svoga brata, komšiju, Seada Velića. Kogod me poznaje i kogod znade, Sead Velić iz Cerske, a ja sam Luto Mehmedović, znači isto iz Cerske, zajedno smo išli u školu od 4. do 8. razreda. To mi je bio, znači, ko moj rođeni brat. Da mu Allah dragi dženet podari. Ja kad nešto kažem i kad riješim, znači, u meni je, znači, umrla strah. U meni je umro strah, ja nemam straha. Znači, ja sam prošao kroz sve da nemam straha, da je u meni umro strah. Zato svima apelujem da me ljudi ne maltretiraju i ja se ne bojim samo Boga. Znači, tu samo može biti, znači, ili da pogine ili da poginem. Trećeg izlaza nema. Ja, Hamdo je to sad večeras shvatio kad sam mu sve to ispričao i on kaže meni, brate dragi, ti si jako emotivan, a možeš da uživaš ba. Ali de molim te, reci mi, ko je te navratio da ideš da snimaš kuću? Jel te navratio Adoks? Nemoj miješati Adoksa, Adoks nema sa tome ništa. Mene je čovjek nazvao, u stvari poslao mi poruku, zamolio me da odem da snimim tu kuću i ja sam obećao čovjeku da ću to odraditi, ja sam to odradio. Niko me nije navratio, sutra dolazim u policiju, ti dođi u policiju, tuži me, podnesi prijavu, radi šta hoćeš. Samo da kažem, izvini Lutvo, samo da kažem Samiru, manipulatoru iz čata, nije ovo pindilica, nego je ovo gutešina za Jasminu, pa ti nastavi, brate. Šta to neki piše, krao po liniji, šta sam krao po liniji? Provokator, goni ga u pičku maternu. Pa kaže da mu jebe mater, nek mi kaže tu liniju gdje sam krao po liniji. Da nisam krao po njegove pizde matere linije. I dobro, hajde, evo ga kume, 12:30, ako Bog da čujemo se i sve najbolje želim tebi i tvojim vjernim pratiocima. A ovim provokatorima nek dođu malo ili da im dođe malo da im materi pročepim odžak. Ništa, hvala tebi što si nam izdio sve detalje priče. Ovim provokatorima i hejterima da im pročepim materin odžak od pušnice gdje su se pekli 9 mjeseci. Furinu. Pekaru gdje su se pekli 9 mjeseci. I kako završi razgovor sa Hamdom? Kako je završilo? Ma super, mlijeko. Sve se dogovorili po miru. Ma nemamo se mi šta dogovarati, ja kažem Hamdo ti radi da buda ti mu milijarde, a samo radi pošteno. Nemoj lopovski. Ja tebi nisam zavidan Hamdo. Ti meni ne možeš i da kradeš, ne možeš me stići za tvoji 5 života. Ali budi, radi kako treba, niko te dirati neće. Niko, Boga mi. Što će ja te biti zavidan, radi pošteno, brate, imaš 5 djece, treba ih nahraniti, treba obući, treba sve, ali nemoj na lopovski način, brate. To ne valja, jebi ga.
Ipak, ljudi se prate, ba ne možeš ti danas ništa sakriti, halo. Ma kaki? Ne možeš. Evo, da ti kažem iskreno, Hando, od mene ne možeš sakriti ništa. Ništa. Jer ja, ne moraš ti meni kazati ni adresu, ništa. Ja ću riješiti ako treba 1 dan, 2, 5, 10, 15, mjesec dana dok ne nađem tu tvoju lopoviju. Ali kad radiš pošteno, ti dokažeš pošteno, nema ko šta da priča. Zatvoreno ti udruženje, tvoja iz Udina daje broj žiro računa od udruženja koje je zatvoreno. Jel to može? Ne može. I šta on kaže na to? Pa znaš ono... Pa znam, hajde reci mi, kako je? Ando, nemoj da se praviš budala da još više napraviš sebi probleme. Je li vam zatvoreno humanitarno udruženje? Nemojte spominjati humanitarno udruženje, napravit ćete samo sebi belaj. Tu ako imate svoj broj žiro računa privatni, ok, ali nemoj spominjati humanitarno udruženje, kad je humanitarno udruženje zatvoreno za humanitarne svrhe, samo možeš još gore sebe uvaliti u govna. I tako, Allah imanet, želim ti sve najbolje i tako da je sve ostalo kao da ništa nije bilo. Eto, dobro. Hvala što se javio i što si ispričao, ja sad odo. Sutra je sastanak i live, znači ovoga predsjednika mjesne zajednice Klopče, iz Udine i Hamdije i ovoga vlasnika kuće. Da se te pare što su skupljene i to sve da se odradi, to sad vidjet ćemo. Živi bili pa vidjeli, ajde želim sve najbolje i naspavaj se Kube. Izvini ako sam te ometao i to i pozdravljam sve vjerne tvoje pratioce i gledaoce i želim im sve od srca najbolje. Izvinite ako je šta bilo vulgarno. Ništa se nemoj sekirat. Hvala ti na priči, ignoriši hejtere i mirno spavaj. Moj Amire, kad bi ja imao živce ko ti, pa da se smiješ, da se prevrćeš sa stolici. Imaćeš polako, hajde, laku noć. Moj buraz, ja do sad, kako sam došao, ja sam plakao i pio tablete ovdje, Leksauri da dođem sebi, a ti se smiješ, prevrćeš se sa stolice osmija. Zato što sam ja gori od tih manipulatora, nego neću. Evo šalju ti svi srce u čatu i volete. Ti imaš živce neko sajle, one velike. U tebi su živci, znači, ko ruke od rovokopača. Hvala ti na komplimentu, Lutvo. I eto, čujemo se opet. Od srca sve što je najbolje i kad ćemo u Kotorsku. Kad si slobodan, ja mogu uvijek. Pa eto, vidjet ćemo koji dan. Evo jebe mater za 10 dana 2 put mi crka je klima. Eto, kad bude sve uredno, dođi po mene, idemo. Eto, važi. Eto, laka noć i uživaj. Ajde. To je bio uvaženi poštovani gospodin Lutvo sa svojim detaljima priče u kojima nema ništa izostavljeno, ništa da se ne zna, nego je sve do tančina iznešeno, al sve. Sad. Ovo možemo iksirat. Give me, browser, this, but let me just adjust. Let me just adjust, you know, about actually. Evo ovako. Andija Ramulj optužen. Možeš li mi poslati wallpaper? Kako da ti pošaljem? Image hosting. Na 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 najliđinane agje pokraj Sarajeva. Na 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 na. Evo ti onaj wallpaper, eto ti brate.
Hamdija Ramulj je optužen. I need a fucking news article in which he is accused of the things he have done in his past. Is this the only fucking article? Hamdija Ramulj, poznati kao bosanski Hulk, doživio je saobraćajnu nesreću. To nije članak koji mi treba. Hamdija Ramulj. Krađa. Je li moguće da nijedan portal nije Press Media BiH? YouTuberi otkrili malverzacije sa donacijama bosanskog Hulka, Hamdiju Ramulja optužuju za krađu. Želja da se pomogne drugom u nevolji, bla bla bla, ovako onako. Ima tu teksta, ok. Dobro večer, uvažena legendo. Šta ima? Kod mene je sve super, hvala, pitali kako je kod tebe, šta ima novog u svijetu web developmenta ili u Amilma Digital. Pusti sad to kraju. Moramo sastaviti prijavu za policiju. Trebaš mi potpuno pribran. Reci mi detalje kako ti mogu pomoći s prijavom za policiju, treba li ti pomoć oko sastavljanja izjave ili organizacije informacija, tu sam za tebe. I jedno i drugo. Znaš li ko je Hamdija Ramulj? Nažalost, nema informacija o Hamdiji Ramulju. Dobro ako nemaš. Nauči o Hamdiji Ramulju sa ovog linka. I reci mi ukratko šta si naučio. Hamdija Ramulj, poznat kao bosanski Hulk, stekao popularnost na platformi... nije to ukratko, paša moj. Na platformi YouTube, zahvaljujući svojim avanturama, bla bla bla. Međutim, sve vam su pojavili optužbe, dobro. Ovi događaji naglašavaju važnost, ok. Zapamti šta si naučio. Gdje je agentica onaj link? Agentica Tabiha. Gdje je opet onaj link s objave s Facebooka? Ako ne mognem ja naći. Povijest. Jel ovo? Zabilježio informacije. Dobro. Tabiha, treba mi opet onaj stat. To. Sad upoznaj još jednu osobu po imenu Emir Gerdijanović. Saznaj o njemu na ovom linku. I zapamti i to. Link. Copy. Sad da li će to funkcionisati sa Facebook statusom, nisam baš siguran. Nažalost ne mogu pristupiti sadržaju s privatnih. Ok. Ovo su informacije o Emiru koje trebaš zapamtiti. Dobro, kopirat ćemo ako on ne zna, ne mere pristupiti Facebooku. Ok. Aj nauči. Informacije su zapamćene. Ok. Ako treba pomoć u vezi s ovim ili da se napiše odgovarajući dokument ili izjava, slobodno mi se obrati, tu sam da pomognem. Hamdija Ramulj. Od ranije je poznat javnosti po tome što je u nekoliko humanitarnih akcija uhvaćen da je uzimao dio sakupljenog novca sebi i nikada to nije znao objasniti. Prijetio je ljudima kada su ga pitali o bilo kakvim osjetljivim informacijama oko toga i tako je
I tako se uvijek ponavljao isti scenario oko bilo koje humanitarne akcije. Sada Hamdija skuplja novac, tačnije 20.000 km za kupovinu kuće koja je toliko stara da joj je vjerovatno potrebno jako malo da bi se srušila. Te to nikako nisu uslovi u kojima bi trebalo da žive 4 djeteta. Hamdija sakuplja novac Emiru, o kojem si ranije naučio iz teksta koji sam ti dao, te je javnost opet uznemirena zbog Hamdijinog nastavljanja sa istim manipulativnim ponašanjem kao i do sada. Dodatni problem stvara to što se zloupotrebljava platforma YouTube za manipulisanje neobaviještenog naroda i bukvalno krađa njihovog novca namijenjenog za pomoć najugroženijim. To se naziva čašćavanjem kako bi se uljepšalo. Već sam prijavio Hamdiju u lokalnoj policijskoj stanici Vitez u BiH, ali niko ništa nije poduzeo. Sada želim da se obratim višem tijelu od lokalne policije, koje mi je već ranije izlazilo u susret sa pomoći kada je to bilo potrebno. Te u to tijelo trenutno vjerujem. Od tebe mi treba da uzmeš u obzir sve informacije koje si dobio u ovom razgovoru i da sastaviš detaljnu, opširnu i dobru prijavu ovog slučaja federalnom MUP-u Bosne i Hercegovine, kako bi se što brže shvatilo kroz prijavu šta se tačno dešava, da se ne bi trošilo bilo čije vrijeme, niti u prijavu dodavale nepotrebne informacije koje ne služe policiji. Enter.
završi. Finish it, motherfucker. Ili je to? Sad da ovo zafatim, jedan ti miš. Copy. Gmail. YouTube copyright. Aj, šta je ovo, majko medena? Hajde, dobro, ajde prvo da mail pošaljemo pa ćemo vidjeti šta je ovo. Prima. Kabinet. Nema veze koja su doba, federalni MUP radi 24/7. Kabinet FMUP i kabinet direktora. Ovo mi sve pobriši, zalijep mi ovo. Povećaj mi to. Poštovani, Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, sektor za borbu protiv kriminala, predmet prijava protiv Hamdije Ramulja zbog zloupotrebe humanitarnih donacija. Poštovani, obraćam vam se sa zahtjevom da preduzmete odgovarajuće korake u vezi s osobom Hamdijom Ramuljom koji je od ranije poznat javnosti i medijima zbog višestrukih optužbi o zloupotrebi humanitarnih sredstava. Ovaj zahtjev temelji se na informacijama koje ću u nastavku detaljno izložiti. Hamdija Ramulj, poznat kao Bosanski Hulk, već dugi niz godina organizuje humanitarne akcije putem platforme YouTube i drugih medijskih kanala. Međutim, njegov rad je u više navrata bio pod sumnjom zbog nepravilnosti i manipulacija s prikupljenim sredstvima. U nekoliko ranijih akcija Ramulj je bio uhvaćen kako prisvaja dio sakupljenog novca, što nikada nije adekvatno objasnio. Kada bi ga javnost ili donatori suočili s pitanjima o raspodjelu sredstava, on bi reagovao prijetnjama i izbjegavao davanje konkretnih odgovora. Trenutni slučaj uključuje prikupljanje novčanih sredstava u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka za kupovinu kuće za 4 djece i njihovog oca, Emira Gerdijanovića. Informacije o Gerdijanoviću jasno pokazuju da se radi o čovjeku koji prolazi kroz teške životne okolnosti, ali kuća za koju se prikuplja novac je prema javno dostupnim podacima u toliko lošem stanju da ne ispunjava osnovne uslove za život. Umjesto da pruži stvarnu pomoć o porodici, ova humanitarna akcija samo izaziva dodatne sumnje o transparentnosti i namjeri Hamdije Ramulja. Pored navedenog, postoji zabrinutost da se platforma YouTube koristi za manipulaciju, javnošću i prikupljanje donacija od neinformisanih građana. Novac koji donatori pružaju u dobroj vjeri kako bi pomogli najugroženijim kategorijama stanovništva završava kao predmet zloupotrebe. Ramulj ovakve transakcije naziva čašćavanjem, čime pokušava uljepšati i opravdati ovu praksu. Šteta po javno povjerenje u humanitarni rad je velika, a ovakve aktivnosti ozbiljno ugrožavaju integritet i vjerodostojnost svih organizacija i pojedinaca koji se iskreno trude pomoći. Također, ovakvo ponašanje dovodi u pitanje zakonitost i moralnost postupaka Ramulja, te stvara osnove za sumnju u krivična djela kao što su pronevjera, prevara i zloupotreba povjerenja. Već sam podnio prijavu protiv Hamdije Ramulja u lokalnoj policijskoj stanici Vitez u Bosni i Hercegovini, ali do sada nije bilo nikakvih konkretnih koraka niti rezultata. Stoga se sada obraćam vašem ministarstvu s vjerom u vašu profesionalnost i sposobnost da istražite ovaj slučaj i preduzmete potrebne mjere. Molim vas da uzmete u obzir sljedeće. Hitnu provjeru prikupljanja sredstava od strane Hamdije Ramulja i njihove namjene. Provjera autentičnosti humanitarnih akcija koje organizuju i transparentnosti u raspolaganju doniranim sredstvima. Istragu eventualnih povezanih prevara, prijetnji i manipulacija građanima. Očekujem vašu povratnu informaciju o poduzetim koracima te vam stoji na raspolaganju za dodatne informacije ili dostavljanje dokaza u vezi s ovim slučajem. Vjerujem da ćete profesionalno pristupiti ovoj prijavi i osigurati da pravda bude zadovoljena te da će se spriječiti daljnje zloupotrebe koje nanose štetu i pojedincima i zajednici u cjelini. Unaprijed zahvaljujem na vašem angažmanu i podršci. S poštovanjem. To bi bilo to. Pošalj. Poruka je poslana. Prikaži poruku. Eto. Ako sam bilo šta slagao sam javno, pa me možete javno kritikovati. Sad da vidimo ovo, ko je ovaj Čuko. Preved na English. Ne mere ovako, da mi to umore. We have received a request to remove your YouTube video due to copyright infringement. Hello. We have received a notice of copyright infringement listed below regarding one or more of your videos. We believe that your content is protected by principle of fair use, fair dealing or a similar exception to copyright protection. Please be advised that we are not currently planning to remove your videos. Evo džaba sprijavljivao kogod da si odmah da znaš. You determine the availability of videos on your channel and can delete them as you wish. Ja određujem o to što si prijavio, ja lično i samo ja, nikog ne moram pitat. Ja određujem hoću da to obrisat ili neću.
i džaba si zafatio 6, jer Arman Fezić vam se posrao na tu priliku, moš zafat 66, samo ovako dođe obavijest da ja odlučujem šta će biti sa klipovima. A ti zafati 66 kod mene na kanalu, to više ne radi, brate moj, prelijepi. Sad ćemo mi koji su. Samo malo. Keep in mind that copyright owner may contact you directly with a request to remove the disputed content or may take some other action. Znači, možeš ti mene kontaktirati od džaba, brate moj, pošto ova pasošćina je baš nešto protiv čega se ja borim. This email is not legal advice. If you want to know more about the options available to you, in this case, contact a qualified lawyer. To nećemo smetati čovjeka ako bude potreban. Confirmation of copyright infringement notification. Thank you for submitting your copyright removal request. We will review your request to ensure blah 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 in your request tamo vamo. Brate, dijasporac, ja sam jutros dobio poziv od YouTube-a, ja i još 99 ljudi na svijetu, da prisustvujemo produženoj edukaciji YouTube tima o tome šta će novo biti na YouTube-u, šta će se novo proizvoditi, programirati, kako će stvari na novo funkcionisati. I ja i još 99 ljudi iz svijeta. Ali eto, haj. Klipovi ovi što si prijavio. Šta si prijavio ti uopšte u pičku materiju? Prijavio sam gdje sam mogu. Aha, ne smije se vidjeti na YouTube da sam te policiji prijavio. A ja debila bolesnog majko. Kad je? Prije 8 sati. Pa ja nisam ovo ni vidio. Šta je drugo? Laži se nastavljaju pa moramo ispravljati. Aha, ne smije se znati ovo što sam ja tebi poispravljao, nego trebalo bi tvoja laž ostati samo da se zna. A, jebem u majku. Šta je treći? Reci ne rospijama i poderanim teroristima. Redom, brat, jede. Pa ne, on je stao na 6, pomislio je da će biti dovoljno 6 da se ugasi kanal, da mu se mogu rute ukočiti. Vidimo, 5. Terorista Samir Drakovac doživio je svoj... Pa što prijavljuješ kad jesi ovo ovdje i ja odlučujem hoću li to makijeti ili neću. I šta je 6? Da li je terorizam Samira Drakovca za Zenci? A evo te jest tebi krivo što ja tebi odgovaram na te tvoje neistine sa istinama. Ništa, brate. Aj ti sutra ponovo zafati pa da opet ne bude ništa od ovih prijava. Malo više probaj 10. Kad ne radiš 6, probaj 10. Malo jače potegni onako kad odeš u WC. Probaj 60 zafat pa da vidiš hoće li ugasiti se kanal ili će ovako isto doći mail da ja odlučujem hoće li biti u. Morate ljudi shvatiti da kakav god život vi živjeli do sad i u šta god vas uvjeravali, neće niko da teroriste podržava. Neće niko humanitarne lopove da podržava. Osim onih istih ko što su oni. To morate shvatiti. I sad nebitno je kroz kakve muke mi prolazimo. Nebitno je, apsolutno. Hvala na 999 lajkova. Nebitno je, apsolutno, kroz kakve muke mi prolazimo. I dalje svijet ne želi humanitarne lopove i ne želi teroriste. I to je to. I ne mere ova manipulacija nikako. Nikako ne mere. Eto. To bi bilo to. Valjda će biti ujutro onaj mail od federalnog MUP-a da je proslijeđeno u postupanje, pa da vidimo, eto, uvaženog poštovanog brata Ramu Isaka. Hvala na gledanju, hvala na 332 marke u super chatu, hvala na 1013 lajkova i hvala što ste bili tu. Laka noć i vidimo se sutra.